Так, мичахь вара, накъост собар де, ша хӀинца хьа ца каро, хӀокху чохь. ХӀара ву. Лаьтташ боттарал. Им дуй баа йиш йолуш, им доккха а дацара. И мотт, крючок тесина шаьш текхор буй хууш а, и нана хьехор шайн запрещённый ю аьлла, Къуръан чу аят доссина ша. И нано хьехор, и хӀума чӀогӀа лазар ду-кх церан цаьрца. Иза кӀанто чӀогӀа халахетта шен боху, чӀогӀа халахетар дина хӀокху чохь цунна. Цхьана дийнахь ладогӀалаш сега. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Валлахи, чӀогӀа дуккха нер тӀаьххьара хенаш чохь иштта даг тӀе сингаттам хӀоттаза, иштта гӀайгӀа хӀокху даг чу боссаза чӀогӀа дуккха нер. Цхьа ссылка хьакхуссу, цхьа гулам бу, керлина цхьа группа ю, чу вала, Абдулла, вистхила хӀокху чохь. Иштта цхьацца нах бара олла, чу волий хьожу со. Цхьа пхи-ялх стаг ву, админаш волчух тера ду уьш. Аллахьан динах, субхьанаху ва таӀала, пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сийлахь болуш болу сахьабатчах а, Ӏелим нахах а, иштта цхьа кхерда кхерч бийла буьйлуш цхьа нах бу, делахь. Масане хуьлу, масане керста ву, масане мушрик ву, масане Делан мостагӀа ву, хӀокху динца ийман дилла хийцавелла, хӀокху динан къонах хилла, пайде хилла дӀахӀоьттина олий. Цхьа жимма царна дог лаш алсам. Ткъа къамел до-кх ас, делахь, иштта хӀун ду теша, муьлха Ӏалашо хӀунца йина ю аша хӀара, хӀунда ду аша хӀара лелош дерг, хӀунда леладо аша аьлла. ДӀахаьттинчу хаттарна жоп луш бац уьш. Я хьо цхьа хӀума ала ваьлча, хьуна ала меттиг буьтуш а бац цара, пхоьазза ялхолгӀа микрофон дӀаяйи цара. Шайниг хьан дуьйцу, хьоьга ладогӀа цара, хаттар дечу хаттарна жоп дала цара. Иштта цхьа мелла а хьекъалан ира болуш эр ду-кх вай, жимма ешан болчух, цхьа дешан болчух тера бу и нах. Делахь а. КхидӀа хила, короче, всё в этом роде, типа, иштта нах бай, иштта чӀогӀа дог лозуш чоьхьаваьллийри. ХӀе, и стагана халахетар хӀунда дина аша кху чохь? Шу кийрахь дог дуй шу? Вымол долу, вымол долу. Ссылку закинь на чат. Хила чу дуй, цхьа шо хан ду. Хенаш ма яц, юьйцуш. А чохь хьан никархо ву, юкъахь чу гӀерташ, доцу хьекъалц. Юкъахь. Ма леле. Ма леле, харцонаш, Ӏаде, бӀаьргах хи даьлла-кх сан цуьнан водуш бакъала. Оццул, короче, къиза ма хила хаза. Вистхилийта хьан чу веанарг. Нийсо лела ма еза. Ну, суна-м бӀаьргахь хи дели, чӀогӀа халахетар дина, чӀогӀа дог лозуш чу веана волу кӀант, аша и дегабаам бина, чуьра кхоьссина аравайтина, шозза кхуза микрофон дӀа а оьшуш, дӀа хаттар динча, жоп ца луш цунна. Кхетий, аша лелош ерг нийсо яц кху чохь. И бусалба нах ма хьийзабе. Аша ма дац. А. Со хьалха дарий. ХӀинца вайца ву и кӀант. Вайца ву? Уже хьакхетта. Да, уже вай хьакхетта, вай ладугӀуш Ӏаш ву уже. Иман соьна. Бакъ луьйш ву йо. Забар йо хир ю. Ца я. А, су цецваьккхина. Дела, цуьнан говор яц, цуьнан говори, цуьнан акценти, цуьнан риторики хьаьжна. Цунна дика хан еза, чтобы вообще кӀезиг шанс ю кхин и санна волчун. Чтобы Да, да, да. Цхьаъ вистхуьлуш, гӀар-гӀар-гӀар аьлча, чу а цхьа да ца кхийти со. Оцу идеологи шукъера хьалваьлла, и санна волчун дукха хан еза боху дерсар. И то кӀезиг шанс ю кхин то. И аьлла, суна хетина вай хӀокху чохь волчу хьакхетта боху сан. Суна-м ца, ас, цунна дика критика йир ю бохуш, ас гӀуллакх хир дац, хьакхетта вала, ийман чу веана вала, тӀаккха вай ду цуьнга. Юха кхайкхий вистхилийта къинтӀера ваккхийша, хӀун боху аша? Иза дагадеана. Да, да. Цхьа обращение хӀума. Цхьа обращение е. И къинтӀера ца ваккха, и вай дӀадийша каш дац, м хаьа суна вайн массарна а кху чохь, и къинтӀера ца ваккха, цунна хала хетта. Цунна чӀогӀа хала хетта. Коллективное обращение чу дар те, тойзанаш? Репараци чу дар те бахьа, а донат шин. Да. Ца ши-кхо донат йийр ю, так, къинтӀера ваккха. Да, ца, маймал баттина ца лелахьара. Со хьанна ца кхетий, йо, тӀаккха, может быть, я слишком идеализирую людей, вай нохчийн къам аьлла боху аса. Ну, цхьа пуьччам ца буц со а вац, кхета со, аса а буту и пуьчча, ну, ца буту уьццал цхьа яд бек байина кхетий со, гӀазкхи ма тӀе наглую. Ма муха дуьйцу Дала бохахь, Делахь тийша ву, деккхий хабарш дийцина, цхьа 2 метр Ӏарбойн мотт бийцина дӀаволалуш тӀаккха. ХӀара а диний, важа а дой, хӀара а дой, микрофонаш дӀайойий, важа хуьлий, валлахӀи, ца хаьа суна, жимма боьрша хила мегар ма ду. Не, цигахь иштта просто так хӀума дац цунна. ХӀинца хезарий хьуна, хьармате ненан дешича олуш. ДӀадаханчу шарахь дара иза-м аьлла, дац? Цхьа он уже знает, дац, цигахь хӀун хилла. Иза кхин дика кӀорга Ӏилма долчара прощупать дан чу ваийтина вара цу хенахь. Сразу вайза мел дика а вайза, цхьа шо хьалха бера иза аьлла. Муьлхачу чат чу веанера, хаьий цхьаьна? Пхьармат волччохь. Пхьармат волччохь. Пхьармат волчу веанера. Вуцец ваьккхинарг ву иза ша. СМ, хьалатбе, СМ. СМ мичахь вара? СМ ца латийча йиш яц. Вистхилва, СМ, хьалатина. Маршалла ду шуьга массаьрга. Юха чувство верующего задевать деш ду шу юха. РКТ Россия, о. И тахана Ӏуьйранна хилларг ма доккха хӀума дара кху чохь. С утра 5-6 даьлла хан яцара, и зелёный комиссарш ма чу бевллера тахана. Года, то есть, конец года, ещё надо отчёты сдавать щас. Осеннее обострение, мясо. Конец квартала. Я не хочу, чтоб третья чеченская была бы. Вайн претензиш еш. Моьттар ду и тӀом баьккхинарш, вай ду царна. Кхета йо. ДӀаволавелла. Юх. Важа тӀаьхьа чоьнаг дагавогӀий шуна, цхьа Арменин вара? Цо гучувоккхуш дагадогӀий шуна? Цуьнан цӀе ма яьккхина цо. Тидам бирий аша? Цхьаммо ца бира меттиг цунна. Борис аьлла цӀе ма яьккхина цо цуьнан. И еза ю, и Борис, Нельсон. С одной конторы, чувака. Только один русский, я не хочу, я не хочу третий чеченский бохучо. И ца хилийта, цхьа деш ву иза, вуй? А вайн кхетам кхайкхош ву иштта, аша ара, иштта, и бусалба дина, иштта чӀогӀа дика ду, бусалба дина чӀагӀдала деза бохуш. Но иштта хьан ца боху цо прямым текстом, но он проповедует нам ислам, пропаганда ислама идёт. Да, а ша хила гӀерташ вац бусалба стаг. Сам не хочет понимать. Ну, да, сам не хочет. И, ну, бусалба стаг сан бер бац. Я не хочу, аш бер бац. Ну, это, ТӀаьхьара хенахь тидам биний аша, цхьа хӀун а ос вара, цхьа мила вара, цхьа Дмитрий вара вайн юкъахь, ю, Дон Ахчи ву вайн и бусалба дин кхайкхош. Шаьш хила лууш бац цхьанна а. Нохчий хила безаш бу хӀинца. Лаа а ца лаа, нохчий хила безаш бу. И чӀогӀа интересная позиция, он ца, ша ваги лулар, кулар, сия бар, ша ваги вайн сагатдеш. Вай Делах долу луш. Вай, ну, доккхун, вайх тасбар, Ӏаш, вайх тасбар, дин ша даги, ца Делах. Вай къа дац шуна, вай нохчий къам къа дац шуна, и нах мел бу, вай бусалба дин чуьра арадолу там, шайша. Дуьне йиъ маьӀ яр дац, а ши ечу мила вайн яр дац. ХӀун дан яц. ХӀара нохчий иза бусалба дин чохь галбовлахь, хӀара дуьне духуш ду иза гӀазкхаша цара Ӏадийса. Третий чеченский а хир ду боху, кхинаг а хир ю боху, вай чуьра цхьа жима галдолахь, иза некъа тӀера. Чудолчи движение, чуьра адолчи движение, вай хӀун дан деза те? Цхьа агӀо буй вай, цхьаьнниг епара, цхьаьнниг хӀума ай. Седжайне хьажа вац цхьа Ӏарма, Седжайне хьажа веза, рокот ваьхна цигахь, хӀума дуй те язйина. ХӀинца нах иштта хӀокху чуьра мел лелха, суна и йоккха билгало ю, шуна и муха го ца хаьа, суна и хьагуш долу сурт чӀогӀа йоккха билгало ю, вай нийса новкъа тӀехь хилар кхийтира шу. Иза гӀазкхашна и ца деза, вай тӀаккха и некъ нийса бу шуна. И мел чӀогӀа кхечахьана нахана хьалха дуьненахь харц бан гӀазкхашна дуьне ца дезаш хӀума ду, нийса дан дезаш ду и полный. Бер сета кхана шен девна Ӏадда. ХӀара Иванчам чӀогӀа панике бевлла. Яйчуьра аравалахь. Нохчий яйчуьра аравалахь, за собой потянет всех мусульман, поэтому боятся. Подконтрольный. Да, шайн цхьа мусульманский герой волчу Ӏаш ма бай, ша верг нохчий герой волуш, да, цхьа ма долий. Аса хьастагӀа элира кхо чохь, ах миллиард Ӏарбой, кхидӀа ю Индонезиш, Бангладеш, берш массарна юкъ къаьстина. ХӀара айдин, кхунна къагадин, дийца ца дуьтуш, хӀара массарна юкъера къаьстина, мохь хьоькхуш берш вайна, вай къам дуккха. ХӀара дин хьал ирагӀ дӀахӀоьттина, цхьаммо а ца лелош дерг лелош. Вай къам меттачи, вай къоман юкъера цхьа дакъа ду-кх. Оцунах пайда бер баларе, вайна кхочуьйтур ма дацара, и хьай? Вай хаа дера. Дешна нах бу кху чохь? Бисмилла, ладугӀу шу, бисмилла. Хьехам бе, да, хьехам бе. ХӀун дешна хила веза, хӀун дешна хила веза? Образование муьлха ю, а, деза хьал. Высший ю, высший. Мегаш ю, мегаш ю, дӀаяхе. 2010 шарахь Египте деш. Первый джуз бай чекхдаьлла дац. Бахш. Ӏилма дац вига. Механик, цига столба юкъа, я русский, аьлла, мотт ва. И джуз уйти, объяснить, да, сами хай, джуз, что такое? Типа глава, да, часть определённо. Джуз, я, муш, глава ду. Короче, диснарг эхартехь Ӏамор ду аьлла тхоьга, дац? Да, там времени побольше будет. Джаннатан Фирдаус яц. Кстати, цига Ӏамош далахь дика дара хьуна джуз. Не, ну, жизнь туьар ма яц, в принципе. Да, дара хӀокху беспокоиться деш, цига Ӏамор ду аьлла, дӀадуьллуш далахь дика дарий, FM? Забыл уральский. Птица бохуш долу цхьа хӀума дац, иза зороастрический, цхьа фазанном мясе, у них тоже такая тема есть. Зобом цхьа иза ду церан, и они там, типа, обитают, эццера хьаэцна система. Да, цара мичара хӀу эцна, сразу тӀехь кхуьур ма вац, хьуна боху деза, цул тӀаьхьа бухаре а лаьрра, цул шун тӀехь кхуьур яц шу. Нет, цигахь у зороастрийцев, Заратуштра яц иза. У них у всех бывает дома вместо икон, там, крестов и так далее, на стене золотая жар-птица какая-то бывает. И они говорят, что вот души умерших у этой птицы в забу как бы. Вот он, легча, я не знаю, это, это у езидов, по-моему, тоже жар-птицу. Да. Отец и сын Михаил. Осин случайно жуз тӀе пӀелг таӀийна, хьадиллина долу жузин суна хӀун аят нисдили. Вот, мой. Ну, 4:24 ду-кх. Постоянно уьш хуьлу шуна нислуш, цхьа диканиг деш ца мегаш. И также запретны вам замужние из женщин, если только ими не овладели ваши десницы, если только они не стали вашими невольницами. Кукли, вачу, вож шоло, Может, это знак свыше, и Бог если только они не стали вашими невольницами, все эти женщины запрещены вам, то вам по предписанию Аллаха для вас. И разрешено вам то, что за этим остальные женщины, это скобка, да. Стремясь своим имуществом, соблюдая целомудрие, оберегая свою супружескую верность, не распутничая, не совершая прелюбодеяние. А за то, чем вы пользуетесь от них, за дозволенное супружество, давайте им, вашим женам, их награду, брачный дар по обязательному, установленному от Аллаха. И нет греха над вами, в чем вы, муж и жена, согласитесь между собой после установления размера брачного дара на увеличение или уменьшение его. Поистине Аллах знающий дела своих рабов и мудрый в своих решениях. Короче, иза тафсир, тафсир Абу Абдилла, да, тафсир дара. Шун постоянно и санна дерг дийца лаьа-кх, цхьа диканиг, дикачунах лаьцна олуш дерг ца лаьа-кх. Не, просто случайно, если мас жуз ду хьажа дагарда, иштта ван вогӀуш, просто наугад и пӀелг таӀий ас. Хьадиллинчу, дӀадеша волавелла, сан знакомый хийтира суна, юха ван хӀара хӀун сура ду те, мила аят ду те, дӀахьаьжча, юха 4:24 ду. Сан хаьа, обязательно вониг деза шуна шу. И цхьа гӀиллакх гӀуллакх долуш дерг да дац цу чохь? И цхьа гӀиллакх гӀуллакх долуш дерг да дац? Цу чохь дуккха диканаш а ма дуй, и вонаш ду цхьаш постоянно дуьйцуш кху чохь. Дукха диканиг да дац цу чохь. Короче, мас жуз дийцаделла суна, напомнить, дагдаийта хьо шуна 30 жузу. Диканиг и, قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون. Иза цхьана воккхачу вайна деша ойла хьаза ду боху иштта. Вен, ваккха, хьалаца, чувалла бохуш доцург кхин диканиг да дуй цигахь, дукха маца баьхча да. Цхьа сура ду, и цхьаъ дешча, кхоалгӀа де Къуръан деш санна, кхузза деш, дийна Къуръан деш санна, ду моьтту суна и Ихлас, сура Ихлас ду. И цхьа сура дешча, и цхьа сура дешча, дац, и цхьа сура дешча, дийна Къуръан деш санна, кхузза деш ду моьтту суна, дийна Къуръан деш санна. Цхьа ши минот хан еза кхунна. Дика дац и перевод еш, и дика, и перевод еш, и хӀун ду, дуьйцур дарий, хьал дарий, хьал дацара, и перевод еш. Доьшур дара. Так, сура Ихлас. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. Скажи, Он Аллах один, нет у Него сотоварища. الله الصمد. Аллах един своей сущностью. لم يلد ولم يولد. Он никого не родил, и сам он не был рождён. ولم يكن له كفوا أحد. И не стал ему равным ни один, и ему нет ни равного, ни подобного. Жима кхетам хилина. Нанела гӀуллакх дела, и мела-мела. Бокъ ду-кх, дуй? Яздина ду, бакъ ду. Цхьаъ шеко вай аьлла. Бакъдерг ца дуьйцу, шадерг дийци хаш, бакъдерг ца дуьйцу хаш. Бакъдерг дийца. Къуръан чу дӀаяздина ду шуна Аллаху, музман ван дела, хьадаийтина бакъдерг ду шуна ма хьийза. Брат, и дешна. Даджал хьавеана, та ца дитар ду шуна бакъдерг. И дешна, кхуза дешна, короче, мел болахь, и доккха хӀума ду-кх лаьцна. Хьалеца оцу шина цхьаъ дашо ша болу кхетам чу лоцуш ду-кх цу метте, цхьаъ дешча ша болу кхетам коьрта чу хьабоху сразу. И цхьа а дийша муьш ма дац цига цхьаъ дешча. Кхуза юха дешар сан гуш хилча. Ца дешча. Субханаллах, субханаллах. Аллаху акбар. О, Хизир ма ву вай гуьран. Марша вогӀийла, Хизир, марша вогӀийла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Я ахи, кайфа хьан? Кайфа хьан? ИГИЛ байракх, ИГИЛ байракх яц цуьнан, я. Аза Кулиев переводить уже жим маьӀна хийцало шуна, дӀаладогӀа шайна. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. Скажи, Он Аллах единый. الله الصمد. Аллах самодостаточный. لم يلد ولم يولد. Он не родил и не был рождён. ولم يكن له كفوا أحد. И нет никого равного ему. Трон тенга ю да? Трон. Трон Курси чу, Аятул Курси чу, Бакъара чу ю, Бакъара чу ю трон. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ва алейна ва салату ва салат ва рахматуллахи тата'ла. Вежарий, цхьацца хаттар дара сан. Марша вогӀийла ша. Хаттар дара. Бусалба динехь шек долар хӀун бахьана ду шуна? Муха? Бусалба динехь шек долар хӀун бахьана ду шуна? Цхьа шеко бан цигахь, хӀумма ца хилар ду. Ца кхийтара хьуна со. Вопросительный знак ву шуна. Шек, шеко ю-кх цу чохь шорта ша яги практически. Хьо тешар хӀун бахьана ду аьлла, тӀаккха дастпарсайтан вайга хезира. Валлахь, дукха бахьана бусалба динах теша. Муьлха дукха-м аса эр ду дукха. Вайн Аллах Дела гайтан сий долу Къуръан чохь. Нун чӀара тӀехь дуьне хиларий? Ца кхийдара со. Кит тӀехь, дуьне нун чӀара буй, цу тӀехь хиларий, и ду ахь цхьаъ тешар. Дуьйцуш дерг. Нун боху. Алап ду. И цунна толкование хьаьжцӀа вай цунна, и цхьа бен доцу маьӀна, кхин маьӀнаш туьйхьа. Свет, письменная трость, и цхьа толкование яц, и то, и сомнительный. Сомнительно. А, вот это сомнительно. Ещё цхьа дика довод яцара хьуна, Ӏайнаг хазир. Единогласно мнение яц, это толкование лаьцна. Это одно из толкований. Да, уже сама на знамение хила моьтту там, уже. Помимо этого, ши-кхо маьӀна ду цигахь. И цхьа бахьана лаьхьа цхьа хало яц цунна. Афганистане мотт связь дика яц, даже десия яккха. Хеза. Юкъара юьлу хьан связь хӀун. Хезаш вац. ХӀинца хӀусар ву со. Хезаш вац хьуна, хеза. Терам ца вахана те, подвал чу гӀалиш сан тер хетий шуна? ХӀинца хеза. ХӀинца хези со. Юкъара вуьйла. ХӀинца хези со. Хаза, хаза. Эц нун болчу эрах лаьцна. И одно из толкований бен яц, помимо этого, ши-кхо толкование ю цуьнан. Суна дагайогӀучарехь свет, скрижаля и трость. Письменный трость юьйцу? Юьйцу. Хранимая скрижаль юьйцу? Свет, скрижали, трость. И цхьаьна тоьхна. Ойла еза, не может три, и кхоъ цхьаьна тоьхна, цхьа маьӀна дала там бу цунна. Помимо этого, чернильница аьлла, скрижаль и света. И в общем, кхо маьӀна ду цуьнан. Рыба нун, как считал имам Ибн Джарир, по его мнению, также там Аль-Хасан и Къатада, цара кхийолу мнение ю, и чернильницу аьлла, скрижали света. Вай муьлхачу мнение тӀе товжа дезаш ду? Дукха буй мнение шу, и целая библиотека. Дийшачу наха йина йолу иджмаӀ тӀе хила деза вай. На сегодняшний момент это толкование общепризнанное, что и короче, Къуръан чу вай хьан ийза дезаш дац, дац? Связанный со скрижалью. Къуръан чу хьежа дезаш дац, ас ма ца аьлла. Не, ас аьлла ца боху, вообще боху ас иштта, вайлича. Иза вай деша дезаш, вай еш для размышляющих. Это не мы, это размышляющие, это за нас размышляют, значит, это не мы размышляющие. Ну, Точно, хӀара дуьне трос тӀехь ду-кх, или червеницей тӀехь лаьцна, перо тӀехь ду-кх хӀара дуьне, дуй, иштта дуй? Это, цхьа жима харцо аьлла, это чернильница дац. Цо дӀаязйина шадерг хӀума хила долу до судного дня, къематде даллалц. Къоламо яздина. Шекъа дакъаделла, къолам цецбаьлла, кагбелла. Всё. Цхьа вопрос бен яцара шуна, шу бусалба динах шек долу. Шега бахам бехира, шега лама деха, тилар чу гӀур хӀо. И нехан зударий магабар хӀун олу хезира, муха магабо аьлла. Дела, брат, хьо хьалхе гучун ца вала. Чернильницей, тростем и ладно, хуьлуьйтур вай. И нехан зударий магабар муха ду хьан? ХӀинца жоп лу шуна цхьа жимма, собар дайша. Собар де, соьга и дӀаяздина хилча, шекъа дакъаделла хилча, къолам кагбелла хилча, тӀаккха юха соьга лама деха бохуш хилча, и ладоьгӀча сан хӀун бехк бу, и тилар чу вахча, иза всё равно дӀа а яздина, шекъа дакъа а делла, къолам кагбелла хилча. Харжам бари цигахь. Мел чӀогӀа со дуьхьал ваьлча, ца Ӏийвелира со оцу дуьхьал. Чу ялх, чу ялх, вот, 10 секунд даьлла, ара лелхаш, шура къа доьхуш, нахаш, нах ма бохуш. Юха а всё равно шайтӀано виц ца вуьтуш дуй, иблисо, Делан неӀалт цунна хуьлийла. Ца вуьтуш юха а чу вуьйш, чу вуьйш, иштта. ТӀе чохь висира кхо. Баттахь хӀу шу лелахь гарантированно динчуьра арадевлла ду шу, цундела хӀу чу ма дий. Кхераме ду шуна. Или Костецкий зӀене ваьлла хаьттича, цо валар луш, варала, ма вала цу чу. Шеконаш кхоллур ю хьан цул тӀаьхьа, галвар ву хьан, хьо ойла волур ву хьан, ойла волавелча, иштта кхин а чӀогӀа шеконаш кхоллур ю хьан, ма валахь цу чу, шега ладогӀалахь. Бехира цо шега. Ну, цаьрга ла а дуьхьал шеконаш кхоллаелла санна. Ас ойла ма ца йора, просто вот ла а дугӀуш. Есть, товарищ лейтенант, сержант, командир бохуш. Выполнять деш. Суна делла хаттар. Ца велан кху чу вус интернет инзаре ву версия, иштта обрываться деш кхуза Афганистане кхы дика яц интернет. Жоп делла ца вуьту. Хьо дикачахь ву хьуна тӀаккха, Афганистане ву, хьо дикачахь ву хьуна. МашаАллахӀ. Кхин хаттар дарий шуна? Хорнет ца кхийтира хьуна цигахь тӀе буха, цана. Ваша инзаре ву хеш хьуна. Со ца кхетана ахь дуьйцучу. Хезар хьан йийш шеконаш динехь вообще цхьа шеко я цхьа? ХӀара лат ду те, хӀара дац те аьлла. Кеп-кепара ойланаш хуьлу. Эцу ойланашна АллахӀо гӀо а дой жоп лу-кх. Хьо тахка волавелчарна. Цхьа билгалонца ойла, масаллина, иштта цхьа билгалонца цхьа ойла йийца, иштта муха ястар хьан и шеко, хьан ойла. Хезар, цхьа хӀума хатта мегар дарий? А, вообще, цхьа кхин книжка цхьа еш, иштта цхьа книжкаш даса, иштта кхечу-м интересоваться дина я, помимо этого? Дин доцу кхин хӀо дуьненна хӀума дац, хӀо дуьненна вообще цхьацца научный открытие, кхин йолу трудаш, история ма, иштта интересоваться дина я? Дина, йиша ас цхьацца кеп-кепара непосредственно бусалба динца связанный доцу кинишкаш. К примеру, научные открытия, которые были описаны в Коране. И йиша ас, Бенджамин Баффано язйина. Машалла. Еш, догӀа гена кхойда, но кӀант. Самый чӀогӀаниг еш ю сразу. Так. Раз боху ду хьуна, имеется в виду, вообще цхьана агӀор связанный йоцуш, цхьана динца связанный йоцуш, цхьа кхин книжкаш ю. Ну, цхьа хьекъале йолуш, цхьа хьекъал, цхьа исторический. Цхьа, я, пример там. Жим волуш, Россия. Древнегреческий, древнеримский философ ши, церан трудаш я ши, не то что пайхамар заман чу, а цул хьалха, за 1000 лет цул хьалха, дуьнен чу баьхна болу философаш бац, цара язйина трудаш ю. Уьш я ши, я вообще, да, подобного рода я ши, я интересовался. ХӀинца ас жоп, ну, еша жим волчу хенахь Россия Ӏийна ву со, Россия кхийна ву со до 8 лет. Школехь цхьацца сказкаш, оцу кепара кинишкаш дара цигахь. Цхьа оьрсийн сказканаш дац. Название дика ца йогӀу суна дика. Маша и Медведь еш хир ю ахь цхьа книга еш. Не, цхьа бодах вина, цхьа бурга церан цигахь йина, цхьа бодах. Колобок олу цара цунах. Кощей Бессмертный. Кощей Бессмертный. Избушка на курьих ножках еш ю ахь книжка? Дагам ца йогӀу суна цхьа дам дара цигахь. До 8 лет дагадогӀу, догӀу ахь школехь муха деш? До 8 лет деш яц цигахь. Цхьа жима да отрывками дагадогӀу, до третьего класса. Цхьа сказканаш, цхьа хӀуманаш-м дийшинера оха цхьа. Не, а до 8 лет Ӏийна ца бара Россия? Бар, бар, третий класс ю кхин. Ну, третий класс. ВорхӀ шо кхаьчча буьгу первый класс. Ца вуьту, ялх даьлча вон. Ялх шо кхаьчча подклассе вуьту, со первый классе ворхӀ шо кхаьчча ма вахана, бархӀ шо кхаьчча третий классе муха хилла. Ялх шо кхаьчча первый, ялх шо даьлча первый классе вахана со, или даже пхи шо даьлча. Ялх шо со уже первый классе кхаьчча. А, вундеркинд. Вундеркинд. А, дика ду, да, дика ду, нормально. Иштта ешам кхаьчча оьрсийн сказканаш. Сол хьийза ма ве, кӀант, шайн нормально, серьёзно. ТӀаккха хьо иштта тешар бахьана муха ду, дуьйцур дарий ахь тхуна, хьадолур дарий ахь? А точно, хьо уверенный хила, хьуна хӀун гучудаьлла цигахь? Ша долу Къуръан дукха, уггар хьалха долу доказательство. Цу чу описано хӀуманаш, дийцина долу хӀуманаш. Не, и аьлла, хьан ца дойди, я дерг ду, аса я ду русский литература, примерно. Цу чохь дерг, ша дерг е бакъ ду, аьлла, язйина, да? Дела, доказательство муха ю аьлча, цхьа прямой, открытый вайн Далла ша гайта ма ца гайтина. Цундела вера ю, цуьнан смысл ю испытание веры. Хьо теша везаш ву, хьайн делла долу смежный доказательстваш санна. Цунна тӀе волу уйла а йина, тӀехула везаш ву хьо Делан, Далла тешарах. Иштта хӀума ду. Дика ду, кхетта хьуна сан, баркалла. Мел хан ю ахь хатта мегар дуй? Хезар. 26 шо ду сан. 26 шо ду, нормально хан ю. Да, Хезар, я тебе посоветую, ас хьуна цхьа совет лур дара, побольше иштта мелла, помимо иштта религиозных книг, кхидолу хьекъале книжкаш ю, цхьа я наха язйина хьал-хьал. Иштта цхьацца йолу трудаш ю, бина белхаш иштта. ТӀаьхьа кхин а воьлча, тӀаьхьа кхин а хьаьжча хьо дац, и еша а йоьшуш иштта. Мелла кругозор яц расширить деш долу. ТӀаккха мелла а картина ясно хир яра аьлла хета. Не только вот пребывать именно, да, всё вокруг этого, а именно цхьа вообще цхьанне динца связан йолу книжкаш ю, наха язйина хьал-хьал древний книжкаш, хьекъал долуш чохь, хӀун ю те аьлла дац, иштта тӀаьхьа кхин а мелла цхьа жима абстрагироваться а дича дуй, хӀума, хӀума цхьа польза хир яра аьлла хета. Хезар. А то слишком ахь цхьа дуккха тӀекхача гӀерташ дац, слишком ахь цхьана хӀуманна тӀехь зациклиться дина, тебе надо побольше разнообразия еза аьлла хета суна. Мелла пайда хир бара. Постарайся иштта. Кхийтина со ахь бохучунна, суьйга аьлла хетачунна, вай АллахӀ Дела ахь бохучунна, самый боккха болу пайда, самый йоккха гӀелни, къинхетам, исцеление адамашна аль-Исра боху. Суран чохь 111-чу аят чохь вайга Дала боху, Къуръан ду шуна ша йолу исцеление, милость хӀокху дуьнен чу. Цундела уггар хьалха во главу вай хӀотта макъам хӀу ю хьан? Макъам хӀу ю хьан? Иштта-м дуьненан Ӏилма деза, несомненно, бусалба нахана деза, но суьйга хаьттича, цхьа философи ца оьшу царна, цхьа сказкаш ца оьшу царна, технически образование цаьргахь хилчани, Ӏамичани ницкъ хир бу. Иштта чисто технически дац Ӏилма. ДӀахо мел дерг философи, хьехна болу цхьа греческий философаш бу уьш, мыслительш олу царах. Уьш, царах цхьа а пайда бац аьлла хета суна. ХӀунда аьлча Макъам технически ю хьан? Ю кхузахь, IT специалист ву со, болх беш. ИбрахӀим, кхийтир ю технически макъам? ТӀаккха диначул макъам яц, иза мила ю? Ца кхийтара со макъам боху хӀун ду. Хьуна макъам хӀун ю хууш дац, хьайн аватар хийца мегар ду. Акъида. Со тӀе цхьа дирмократ яц, дирмократ аватар или шу. Акъида ахь дуьйцуш делахь, ахьлу сунна вал жамаӀа ду. Сунна полностью признавать деш ву вай, Бухари, Муслим, хьадисаш постоянно признавать ма ду вай. Вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сахьабаш, цуьнан уллехь бан хилла болу сподвижникаш, признанный учёныйш, табиӀинаш, билболу некъа тӀе. Аллаху акбар. И букъ нисса некъ бу. Технически макъам долуш бусулба стаг суна дуьххьара гуш ву. Нет, со баха ма боху, а босса признавать ду хьадисаш, Сахих, Муслим, Бухари, кхин дерриш признавать деш ву хьо вуй. Тафсираш, Ибн Касир, Ӏаббас, кхин дерриш, тафсираш признавать ма ду ахь дой полностью. Ду дера, единогласный иджмаъ ю, бусулба Ӏеламнаха признать йина. Сахих Бухари чохь цхьа а недостоверный хьадис дац. Ну, и дика ду. со оха цунах тешаш, абсолютно цхьа недостоверный доцуш долу хӀума дац цигахь, цара лелийнарг и чохь цӀена хьаязйина ду. И деша деза ахь, хьадисаш дукха доьший ахь, сайт ю хьуна Иснад Линк аьлла, там есть все сборники, цхьацца перевод ца йинарш ду цигахь. Ну, къобал ду хьан ша дерриге дой. Ешана сборник экономический. Бусалба динахь ша йолу, ша долу Сахих Бухари, ша йолу сборник. Тамаш ца дешана ас, бакъдерг дийцича, полностью экономиках лаьцна сборник, непосредственно сан балхаца связано ду, и цундела и освоить дина ас, полностью изучить дина. IT хьехош ма яц цигахь, экономика там что примерно, дукха хӀума дац цигахь, по сути, торговать. Как бы там можно за час это всё разузнать для себя. Йохкийца. Экономика устраивать ичан. Валюта там менять на килограмм фиников. Экономика устраивать йича, договораш устраивать йича в соответствии вай пайхамара схьабеана болу некъ царна соответствовать дан дезаш ду. И хир долуш вай изучить дан еза, бусалба динан экономика муха хила еза, хила еза. Вай цхьа там тӀе даханаш бусалба дин кхайкхош, цхьа пленница хьалоцу, цхьа зуда бен ца хуьлу иза. ТӀаккха вай пайхамаре олу-кх иштта, иштта бу положение, ну, короче, цӀахь хилар цхьа бутт бу, хӀара Делан дош даржош лелаш ду хӀокху кхузахь а. Иштта яло мегар дарий оха и массара а олий. ТӀаккха вайн Делан салам хуьлда Мухьаммад пайхамарца разрешение ло-кх, шайгахь йолу цхьа кусок одежды, описать йина цигахь полная одежда яц, ну, короче, кусок какой-то ткани, не знаю. Что-то мы отдаём, и всей толпой как бы женимся на ней, вай гӀуллакх доккху вай тӀаккха. И нийса ма ду дуй. Да, достоверный дон. Вай иза, реза вуй хьо иза положение? Или эс тӀе ца кхечара? Кхечан сан хууш ду, нах дуьйцуш дерг, но и запретить дина. Шад дерг тӀе лоцу-кх со, шад дерг тӀе лоцуш ву-кх иза. Даже цигахь Ӏеламнаха буддист хила багӀа, иза тӀе лоцу-кх. Собар де, суна хьалха отвечать ца деш. Хаьа суна ахь дуьйцуш дерг хӀун ду, но и отменить дина Хунайн дийнахь. Да, ну, спустя много, много лет иштта отменить дина, но в этот момент как бы разрешить ма дина иза отменить динехь, как бы, как это вообще, Делера веанаш пайхамар ву, как бы, хьалаьцна, пленница ю, я не знаю, как это вообще. Ас примерно со пайхамар вац, со цхьа полководец хилча. Ас и даже и хьахийнарг, короче, наказать вийр, веца, там, побить камнями, там, бутылками, ну и къамелаш ма е аьлла. Значит, во-первых, цо войско и шайги дисциплина дӀайоккху, во-первых. Во-вторых, абсолютно безнравственный, грязный хӀума ду-кх иза. Далла хьалха, Делах эхь долуш хӀума ду-кх иза. Ша определённый. ХӀун хоттуш ву, ца хийтара со ахь дуьйцуш, дукха да дийцина. Дара боху ас. Ну, доца дуьйцу ас, и хӀума дара, и вот это действие дать им, потом отменить деш далахь, вот в этом же моменте, как бы, пайхамар дӀадаьлла ма ца хилла цунна, он же тогда ещё был пайхамаром, и Делера доцург бен цо дуьйцуш ца хилла, и Всевышний ему разрешил, чтобы он своему войску сказал: «Да, заключите с ней брак и делайте своё дело», иштта хуьлу иза аьлла бара сан, и ду-кх со хаттар. Да, поначалу разрешённый дара после захвата Мекки. Цул тӀаьхьа, со галвала ваьцахь, после битвы при Хунайне запретить динера. А, да, да, нормально, да, всё, кхийти хьо, баркалла. Ва фикум. Лоькхам ша веза. Хьайн муха веза асхьабо иза цхьа накъостиг олуш, шен йиъ хӀусамнана ю хьуна, хьайн хазахеттарг царах харжа, хьайн дӀа а йига аьлла, кхечу асхьабига аьлла хилла, цхьа хӀума доху, цхьа хьадис духу цига, иза хезий? Суна лично муха хета бахьа? И бусалба динахь муха хилла, и муха ца хилла хьоьжуш, и Юха галъяла. А, всё, всё, интернет галъяла моьттуш вара со. Бусалба нах ца безаш кефираш е цу интернете иштта. Бакъдерг ца дийци тхайша. Хезир, хезир. Не, хӀинца нормально. Маковый поляш тӀе цхьа выход ю цига, экономика поднять еш, юха кафиршна юкъе дӀаваьлла дӀавогӀур вара со цига. Боьха кафиршна юкъе дӀаваьлла. Бюджет ю, чу ма ю оцу Маковый поляш ю тӀера. Запретить нам выращивание опиумный мак Афганистана, фетва издать йина, ООН экологический саммит у тӀехь встречу организовать йина, проблем доказать дина. Хезир, Маккахь доккхуш ахча ма хуьлий вайн, цу тӀе проценти? Эцу хӀуманах суна лаьцна ца хаьа, бакъдерг дийцича. Значит, Афганистанехь долу хьалха. ХӀинца накъосто хеттера, опиум хӀума выращивать еш юй цигахь. Опиум цигахь выращивать еш яра проамериканский подконтрольный демократический правительствос. Цара выращивать еш яра, американский солдаташ охранять еш и поляш. ХӀинца Талибано полностью запретить йина, под контроль лаьцна ша йолу ситуаци, вырезать йина ша йолу поле. Иштта хӀума ду. Собар де, тхуна такие гӀертарг хир ма вац. Вац, такие бусалба дин чу яц, и шийташ, кафирш лелош хӀуманаш ду. Да, он хитрил, и они хитрили, боху. Цунах хӀун дан деза? Кто из лучших, наилучших хитрецов? И аят АллахӀ Делан царна цхьацца АллахӀ Делан дуьхьал тӀамаш кхайкхаш болу адамашна царна йиш обращение ю, шен луъург де вариант ма ю церан, но Далла эхве вариант яц церан. ХӀунда аьлча ша ду, ша долу хӀума АллахӀ Делан керахь ду. Собар де, ахи, ахи, цунна дуьхьал тӀом муха кхайкхабо, хӀун дуьйцу дийца? Нийса жайни чохь шу те? Ахи. ФирӀаун вац, ФирӀаун. АллахӀ Делан тӀом кхайкхабина волу. Правитель Египта Ӏаш хилла волу. Да, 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 кхетий, да, буьйсу. Процент нисчунна а ма кхайкхабина тӀаккха тӀом, цунах хӀун олу, тахана дуьнен чохь процент ца луш цхьа адам ма дац. Собар де, кхин цхьа современный ФирӀаун ма ву вайна, цо ма кхайкхина и тӀом. И война это хитрость. Мича даьхьна тӀаккха хезира? Война это хитрость. ТӀем тӀехь кхин йолу правилаш ю, тӀем тӀехь хитрость применять е вайн пайхамарс, АллахӀ Делаца мегина. Цундела бакъо ма юй хитрость применять еш, хаза мак чу тоха. Мак, маьц, мак выращивать е ца мега. Корт. А хитрость ма ю. Хитрость. Хьо цхьа тамашийна, хьо цхьа тамашийна, хьо, хьан акъид вообще, акъид хӀун ю хьан, со ца кхета. На внутренний рынок выращивать еш яц. Вообще выращивать еш яц. На внутренний ма ца юьйцу хьоьга, на внешний, шадерг на экспорт йоьду иза. Ну вот, хӀинца на внешний цвет запретительное. До этого ХӀинца, короче, на данный момент хьарам ду-кх иза, дуй? Талибан запретить дина. Не, Талибано, ну, хьарам ду, хууш хӀума ду, ну, хӀинца ала вал со, хӀинца на данный момент хьарам ду-кх иза. Ша во все времена хилла хьарам. Просто во все времена муха хуьлу иза, хьо до такфирист, хьо такфирист вуй? Такфир дан дезачун такфир деш ву. Хьо такфирист ву моьтту слишком. На все времена муха хуьлу иза полностью? Хьалал аьлла, фатва делла Ӏеламнаха. На внешний рынок Талибану хьалалин ма ю иза джихад. Полностью. Талибан, он ца новости есть, свежие новости, он да, в этом или прошлом месяце ша йолу понять, уничтожить йина он тотально. Цундела, да, цундела ма боху, хӀинца на данном этапе хьарам ду. Так, что виляющий на видите. Уьш даим ма ю уничтожать еш, цкъа чекхволуш йолчу. Новость, газета. Боху или интернет чохь? Цу чу ма у, шайн луъург ала йиш йолуш ма бу. Новость чохь дон. Американский издание бу, йон, AP бохуш. А йиша, хӀинца дара ссылка йойту. The Taliban will attend an UN climate conference for the first time. И Google чохь хьаьжча, АПС опубликовать дина. Иностранное издание, кефирский шу, новость даже хӀинца лаха кхар. Царах тешаш вац, короче. Дика ду тӀаккха, ма теша. Завоевание. Хьан яздина дерг ца догӀу суна, хьаьжна вац иштта, вай чохь юьйцуш хезна суна. Цунах лаьцна хӀун эр дара, что мелла гордость хетий хьуна цара? Хезний хьуна цунах лаьцна? Хезна, Абу Мухьаммада яздина книжка переводича, книга завоеваний ду-кх. Деша-м ца деша ас, цхьацца жима отрывкаш гина-кх цу чуьра. Историях лаьцна, бусалба дин, бусалба нах дин даржаш, йина йолу походаш ю-кх цу чохь описывать еш. Дин даржош, хьешта, хаза хьехам беш даржош ца хуьлу, я сметая всё на пути, даржош хуьлу. Ца кхийтара со хьан хаттарах. Дин даржош, нах хаза хьехар деш, кхетам, иштта хьекъалан, адамийн хьекъал, кхетам дӀакхаччалц, кхета а веш, даржош ца хуьлу, или насильно навязывать деш хуьлу? Уггар хьалха даӀват ду деш. Цул тӀаьхьа и даӀват керста нах къобалдеш ца хилчахьана, царна условия хӀоттайо, либо уьш джизья выплачивать йо, либо вайна юкъахь гамо ю шуна, вайна юкъахь тӀом бу шуна. Давай хӀинца, масала, хьо даӀват деш ву суна. Со ца кхета сох ахь дуьйцучунах. Ас къобал ца дар дац, и просто со ца кхета, цхьацца хеттарш хуьлу сан. Но хьоьга и хеттаршна суна жоп ца дало, сан хьекъал тӀе ца кхуьу цунна тӀаккха. Сан бехк буй я бац, я со тӀаккха джизья еза суна. Хьан ма хуьлу хьекъалча волла веза хьуна, хьан долуш долу хаттаран жоп дала деза хьо динах кхета веза. Цул тӀаьхьа цох гӀиллакх ца хуьлахь, ахь хьайн лаамца къобал деш дацахь бусалба дин, хьуна обозначенный ши некъ ду. То есть, Хизер, по сути, Ӏарбойши истори ю-кх и, шей дин даржош иштта, походаш там, завоевания. Ну, так же, как и в Римской империи и так далее, да, можно, в принципе, рассматривать. То же самое, да, как бы, ну, плюс-минус большими. Почти, по сути, цхьаъ ду кху Римской империца дӀакхаьчча, налог платить дойтуш, короче, кхин цхьацца обложенеш йолуш, по сути, иза ду, как бы, шей дин даржош. Как ты это видишь? Ну да, хӀара, брат, цигара вуй, хӀара, брат? Хьо цигара связи вуьйлуш ма ву? Вуй? ХӀа, ву. И бачи-бази олуш долу суннат, и цунна хӀун деш ду? ДӀа ма ца даьккхина и шу долу? Демократический правительство карахь хилла йолу меттигаш юй, эццахь даьржина буьйху хӀума дарий, Талибано хӀинца полностью запретить дина. Суннатан дуьхьал бу ю Талибан. Ладно, и ца дуьйцу вай, и хьажа хӀинца, как бы дохко бевлла хӀинца, бевлла вай бусалба вежарий. ХӀинца где-то 50% бачи-бази бу уьш, цхьаъш активный, уьш пассивный иштта. ХӀинца как бы дохко бевлла, иман, иман чӀогӀа. Эхнатхонный племенаш ю шай издавна хьайогӀуш традици ю церан. Шай максимально традиционно лаьмнаш чохь Ӏаш тайпанаш душ. Шай сформироваться дина традици ю церан. И цара зачисто, цара практиковать дина кхи. Южный районехь ду кхи Афганистанехь. Суна бакъдерг дийцича, суна ца гина. Ну, хӀинца хьажа, демократический баш цигахь болчу хенахь, и лелош ма дарий цигахь. 50% Афганистанехь. 50 дацара, 50 дацара. Северный Кардаган, ну, да. Ну, со хӀун ала вала, хӀинца дохко а бевлла, иштта иман чу баьхкина кху ши лелинарш. ХӀинца уголовное преследование ю царна по шариату, шариатский полиция, Ӏедало наказывать беш бу. Короче, хӀинцачул тӀаьхьа, честное слово, больше не будем, бах цара, ба? Ну, дайха ца наказать бийр бу-кх уьш. Ну да, дохко бевлла. И Зверев бохуш, цхьа бусалба волуш ву оцу Россия. Иза иштта цунна виза тоха эхто буй цунна цигахь. И хӀу ю иза? Азуль, да? Азуль. Не, Зверев ша наказать вича хазахета. Хазахеташ ма ву Зверев. Суна ца веза Зверев боху мила ву. Яккхаро суна ца веза боху. Иза, хӀинца дика хеза цо, цхьа дина вистхир дӀагӀур вара, чугӀур вара цо. Хезаш вуй ша? Хеза, хеза. Хеза, май наушник юьхьана са телефон лерг тӀе а, къамел деш вара. Персо мах схьабаккхарехь буьйцу, схьахье-м хезий, 40 урок ю-кх чохь, цхьа интересный момент ю юккъахь вай дуьйцу. Ца хезна, суна хууш дика, персашца хӀинца торгово-экономические отношения жим-жим юьйцуш ю. Короче, цу юккъахь цхьа интересный момент ю, Хурмуз варий, Хурмуз боху цхьа паччахь ву цу заманахь хилла. О паччахьо бусалба нах бойуш, хӀаллакбеш, шийна цӀе хьалйиллина ю. Ӏумар бин Хаттаб эскар тӀаьхьа а догӀуш, тӀемаш беш, Инди дӀавоьдуш, цигахь эскар гӀовш дугӀуш, уьш бойуш, инзаре дукха нах хӀаллакбина цо тӀаьххьара. И Хурмуз схьа а лоций, Ӏумар бин Хаттабан хьалха хьавала ву иза. Боккха ей гӀолла цунна, короче, деши ша мел долу хӀума хьа а дахьий, хьалха вахьа а дуьллу цунна. чӀир оьцуш ву-кх Ӏумар бин Хаттаб. ТӀаккха иштта бусалба нах байар дуьйцуш а дац цо, цигахь дуьйцуш дерг хӀун ду, хьо эццахь водуш, хӀокху водуш тхо, ида хӀунда идара хьо аьлла, иштта хаттарш а деш, ша суьда охьахаийна ваьлча, иштта хаттарш деш долуш, оцу жоп луш вана, хи хьаоьцура, хи хьаоьцу хенахь, кхера а лой. ТӀаккха Ӏумарс олу, цу хи мел валлалц ша хӀумма а дер дац хьуна, хи мала хьайна олу. ТӀаккха цо кхера а лой, и хи охьадуьллу, тӀаккха бехкаралло ма яйтина, тӀаккха хи охьа а дуьллий, шахӀадат дала доккху цу накъосто. ШахӀадат дала до цо, тӀаккха шахӀадат далинчул тӀаьхьа Ӏумар бин Хаттабо цу стагана гечдо, эскар юккъе ца воккху цо, инзаре дукха бусалба нах бойа а бойу цо. Цул тӀаьхьа иштта витанг цо и стаг воьду ца вуьйш. Оцу нах лаьцна хӀун эр дара, оцу кепара бусалба нах байина хӀаллакбина багина волу нах вара, дийна хӀунда витана техьа цо? ТӀаьххьара ша кара веанчу хенахь шахӀадат дала, и цхьаъ проблема ма яц иза. Оцу кепара чӀогӀа хӀунда ду техьа? Масала, демократ аьлча, ахь вийна стаг вацахь, хьо дин чуьра ара волуш ву бах, амма ахь хӀинца цӀахь доцу Ӏедало хӀора дийнахь бойуш нах балахь, уьш бусалба бу бах, уьш массо а бахьана ялсамане гӀур бу бах. И хӀума со кхеташ вац. Дин чуьра ара волуш ву со, объяснение юй хьан оцу хӀуманна? Валлахи, уьш цхьа жима интернет прерываться деш. Обрывками хезаш вара со, вара, вкратце хьайн вопрос формулировать дийр дацара. Не, сан кхузахь ца кхетарг хӀун ду, хӀа? Эзарнашкахь бусалба нах байина волу стаг, меркӀал хьа а воьлла, кара воьлла, хӀинца вийчарна волуш волу стаг, шахӀадат ма далахь, и стаг воьду ца воьдуш, Ӏад вуьту и паччахь, паччахь хилла цу заманчохь. И хӀун ду и до оццул ша, чӀогӀа ду те? ЧӀир эца езаш яц, кхана Ӏуьйранна цхьа хӀума хила, цхьа хӀума хилахь, шахӀадат ма далийна, юха нах бан. Путина а цхьана бусалба дин тӀе ма эцна, цхьана Путин цхьана кӀелхьарволуш вариант. Чуккхузахь. Хотя Путино дукха нах ца байина, Ӏумар бин Хаттаб волчу заманчохь, Хурмузо байина бо нах цунна дукха ца байина, цунна. ШахӀадат далийча кӀелхьарвер ву-кх иза. МашаАллахӀ. Путин ша лично цхьа а ца вийна вара. Ну, масал ду-кх вайн Халид бин Валид. Бусалбанан дуьхьал тӀом беш хилла, тӀемало ву-кх и. Дукха бусалба нах беана цо, кортош дахана цо. Но бусалба нах кхета-кхета, ийман чу веана, шахӀадат делла цо. Цул тӀаьхьа бусалба дин чу стаг веанчул тӀаьхьа и новорождённый санна лоруш ву, цхьа а къино доцуш, хӀунда аьлча цо ша цул хьалха лелийнарг и кафир хилла волуш, джахӀил хилла волуш лелийна цо. Цо осознать дичул тӀаьхьа, цо искренне тавба дина, АллахӀ Делегара гечдар а дина, бусалба дин чу волий, цунна Далла къинхетам бийр бу, къиношна гечдар дийр ду. Иштта меттиг бу-кх цигахь. Иштта дацахьара. Вац кхин тӀаккха, вац иза, боккъала а гечдар дина, боккъала а ийман чу веана. Вен вогӀуш вац кхин тӀаккха, вац. Иштта далахьара цхьа а стаг бусалба дин тӀеэца хир вацара. ХӀунда аьлча дуккха нах бусалба дин тӀеэцале, дуккха къинош хилла царна, адамаш деана цара. Цундела цара йина йолу вне ислама преступленишна уьш, цаьргара жоп дехаш далахьара, уьш байа безар бара. Цул тӀаьхьа бусалба дин чу цхьа а стаг хир вацара. АллахӀ Делаца бина болу къинхетам бу-кх и, некъ бу-кх и юхавала, тавба дина, къинхетам беана. Дин чу вала, и нах байар, и шадерг иштта дӀаяздина хилла ду те, и предопределение, или шен производство шен лаамехь? Хьажа, иза-м и дара, кхузахь цхьа чӀогӀа дика брат ву. Иза иштта чӀогӀа балехь ву иза. ХӀокху Аллахьан мостагӀашна юкъахь Ӏаш, Швеция бохуш йолу пачхьалкх. Шен дагахь иштта шарӀ ду аьлла кхуза схьавеана, шега хаза маж лелайойтур ю, шега хаза иштта джизья а оьцуьйтур ю кефирашкара. Ша долу по сунне мел долу хӀума шега леладойтур ду аьлла кхуза схьакхаьчча, кхузахь и кара а ца дина, иштта чӀогӀа халчохь балехь, юха и вен гӀерташ тӀаьхьабевлла миллион долу евро а делла цунна, ша-ша вейта иштта цхьа движение как бы. Застрелиться де, ХӀа, юха и, иштта боккха бала бу-кх цуьнгахь. Иштта хьалха брат Шмакова хилла ву иза, но хӀинца дохко а ваьлла иштта. Кхин хӀинцачул тӀаьхьа брат Шмакова хир вац. Ну, дохко а ваьлла аьлча, брат Шмакова вуй, цо има а диллина, иштта дӀанисделла иза, короче. Кхета? И, то есть, цул хьалха мел лелина долу и кефиршица, русский оккупационная администрация юкъа, иштта и хӀуманаш. И дӀанисделла-кх цуьнан, короче, вай брат Шмакова брат хилла. ХӀинца цунна дан цхьа а шапаӀат дуй. ХӀинца цига дӀавеача, цунна азул лур йолу шен виза, я, масала, шен миллион дахьаш цига дӀавеача, шу экономикан иштта хьанал дуй ахча иштта. Сразу цхьа халифа хӀоттийна цигахь дац, оццул ахча дахьаш веача. Цхьа вариант дуй цигахь цунна, я цхьа амал буй? Уггар хьалха. Суна кхин дика ца вевза, нагӀаш цхьа гина суна царна цунна кепара видеош. Уггар хьалха цо харцниг динарг Дарул Куфре хиджар дина цо, Дарул Куфре Ӏаш ву Швецехь, Къуръан сийлахь, Къуръан догуш, дагадоцуш йолу пачхьалкх ю, эццахь Ӏа бусалба стаге мегар дац. Ша волу бусалба стаг, ша ма хуьлу, ша аьтту ма бал, ма бел. Дарул Куфрехь и Ӏаш валахь, Дарул Куфр чу Ӏа ца мега. И странаш, и махканаш вайн девзаш ду шадерш. Америка, Евросоюз, НАТО, Россия, юуш уггар хьалха яллаг. Эцу махкахь Ӏа ца мега, ма хуьлу аьтту ма болу, либо бусалба нах, бусалба пачхьалкхе переселиться дан дезаш бу уьш, либо договорённость йолу пачхьалкхе переселиться дан дезаш бу уьш. 6 шо кхаьчна долу зудабераш дахко йиш юй шу долчуьнгахь? Хотя бы иза дӀа ма ца даьккхина аша? Мегаш ду. ШариӀат чохь возрастное ограничение яц. А хьуна муха хета, Хизерович? Нормально хетий хьуна? Оц мила ву хӀара, и дӀавойтуш волу оха цига Шмак вац, брат Шмака. Цунна а сразу зало дан деза цига иштта. Хизер, хьуна муха хета, алахьий? Ху. Иштта 6 шо кхаьчча яьллера, 9 шо кхаьчча яьллера иштта. Хьуна муха хета и хьан герга? 6 шо кхаьчча ас яьллера яцара, кхин зуда ялахь, ша признакаш йолуш, белгалонаш йолуш ялахьнаг санна яьллера. Нормально хетий хьуна? Цига муха ду, возраст яц цига, возраст боху цифра в паспорте ю. Ша белгалонаш ю цига, белгало гучуяьлла ялахь, полностью ша. Хьийца, собар де, собар де, хьуна дукха, и цхьа ял ограничение яц бохуш ма ву. Ограничение яц боху шариӀат чу. Возраст яц бохуш, ю кхиниг хӀунда дуьйцу ахь? Кхиниг муха дуьйцу ас? Соьга хоттуш ву ас, хьуна личный вопрос делли ахь. Ас боху, билгало ца хилча ас ялур яцара. Билгало ялахь бен. Ахь хӀун билгало хила еза шу? И дийцахь, хьуна хаа дезаш дуй и билгало муьлхарг ю? Кеп-кепара признакаш ю цу чу, и дийца суна ас ца хета хӀинца. Кху чу Ӏаш бохку, сел бохку болу нах бу. Я дац хьуна вайн, ладугӀуш ду хьуна, дийца. Дуьйцуш ма дай вай, уьш олуш, тӀаьхьа хи лууш дуьйцуш ма дай. Дин дуьйцуш юкъахь цхьа эххий бохуш, хӀума элар я? Элар. Сан личный ду и хӀума. Ну, со аьлла, со и вац, имам вац, маьждиг чу хьуна. Дин дуьйцуш, эцун хила езаш яц, Мухьаммад, ша. Эхь, Ӏа ло тӀаккха дин хьакъ ца дуьйцу вай, да? И ца хилла, и пайхамар ву, цо даржош хилла, и саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И пайхамар хилла, цо шегара ша дӀакхаьчна, шу каша дӀакхаьчна, ца аьлла? А, ву яздина. Ну, языческий, эхь. Цхьа хеттар ду сан, пайхамар исс зуда мегаш? Пайхамар вац, пайхамар ву и. Собарна, пайхамар исс зуда мегаш, кхечарна йиъ бен ца мегаш, и хӀун ду дай, оцунах ма ца кхета. А пайхамар нисвала йиш йолуш вац, пахан вуй, отличаться дан дезаш ма ву от сынка. Ва цо мел деш дерг дан суннат ма дуй, и муха ду ца кхета. Не, не, суннат ду ша дерг, но альфа-самцовый цхьа особенность чуй, уьш чӀогӀа хила езаш ю. Собар де, хӀинца хьажа. Я клянусь Аллахом, я видел. Исс зудчуьнца, короче, шайн ницкъ болуш хилла. Зудареш, наложницаш путать еш. Собар де, клянусь Аллахом, я видел, как пророк это делает, целует камень, гӀадина кӀел. Цигахь и мегаш хилча тӀаккха, и клянусь Аллахом, я видел, у него девять жён. Но тӀаккха цо массарел лахара хуьлуш хилча, да, ламаза сократить дан ма деза, например, хьажал, исс зуда минус пять, четыре, короче, где-то 60% тӀера дӀадаккха деза. Ламаза хьайн деш ду. Хьайн ялсамане ву. А зуда цо иштта лелош хӀума ду. Ламаза хьо цул а дукха дан дезаш ву. Не то, что цо сан, а кхин а дукха. И пайхамар ялсамане ву, цуьнан кӀезиг дан деза. Собар де, ша болу буьйхьа болу жихӀад, ша дерг дукхох дан дезаш ду, а кайф кӀезгох. Во, во, вот именно, вот, видите, вот. ХӀинца бусалба хӀума. ИбрахӀим, цхьа кафирский. Ла илаха иллаллах. Да, нормально, дика. Новый керла хӀумаш ду суна, дика освоиться, пересмотреть дан деза хӀинца. Алхьамдулиллах, кхин цхьаъ бун чу юха верш ву хьуна. Наложниц, маса хила йиш ю наложниц? Ши кӀант ву бохура, и сацо йиш йолуш вац и ву. Давай. Цхьа чӀогӀа боьха стаг ву тхуна, де ши кӀант, чӀогӀа боьха стаг волчух тера ву хӀара. Ву, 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 ву. Хези со хези. Алло. Ца хезна, ца хезна. Интернет, короче, чекхаьллера сайн, переподключиться динера ас. А, вообще хезаш вац. А, переподключить я, хезаш вац. Шу шиъ нормально дӀатарвала моьтту суна. Хьо цуьнан дешича ву, хьо жинаш чуьра арадохуш ву. А иза хьан ши кӀант ву, короче. Иза, Цо урок ши по очереди Ӏаш. Ӏимер ду, Ӏимер ду де. Просто веб-программирование, хьо цхьа бэк-энде валахь. Ну, бэк-энд а мега цуьнца бан дича, Node.js ца. Ну, там не, понятие хир ю в любом случае. Дальше обычно и урокаш без обратной связи хуьлу. То есть, цхьа саг Ӏовхо, и цо хьадуьйцу, но в какой-то момент у тебя возникает блок или вопрос, и ша дальше дӀа ма веди, он дальше, нету обратной связи, ты не можешь её остановить и спросить, а хӀара хӀун ду аьлла. Цундела вот такое, как задумка яра цигахь, урок яц. Ну, ценность юкъ цунна необычная урок. Такого нету, по-моему. По крайней мере, я не видел. И хан Делан новкъахь е те программирование Ӏано ца бохуш. Делан новкъахь е и хан. Джазакаллаху хайран. Джазакаллаху хайран. Машалла, ю де, Дела программирование ю. Тесла, хьо мичахь гина программирование еза бохуш. Делан новкъахь е и хан. Вай хадис Бухари карор ду, моментально программирование. Аллегория хир ю и бохуш, но Далла массо а хӀуманах иштта ала йиш ма яций, седьмой векахь программирование хӀу ю, ма ца хиъна, цундела он Китай гӀо аьлла, Ӏилма да, Китай. Китай, цундела цхьа карор ду вай. طلب العلم فريضة على كل مسلم. Всё, чекхдаьлла. Кули виртуальный Мекка майна уже, так что всё. Ина халид холодильник, хьажа гататоси, хьажа да вай, чохь волуш а. Хьай, буй, я виртуальный, и очкиш тӀе доху хьай. 500 евро только на это. А камни как онлайн кидать? Кубах лайн, кубара. Камни онлайн как кидать? Не проблема, через Oculus можно всё, что угодно. Там можно и камни, Ибрахим, вон подтвердит, иштта пӀелг хьаъуьйш, хьа джойстик, царна иштта камень хьаъуьйш, санна хета хьуна, и в шайтана. Причём, в отличие от этого реального хаджа, в виртуальном хаджи ты сможешь увидеть даже рожи этих шайтанов, выглядывающих из этого. Которые даже они могут назад в тебя, в обратку камни кидать. Ты должен будешь уворачиваться или сбивать, или ошибьёшь, короче, блокировать. Да, да. Ашада хокъи а камень будет взрываться, короче. Не-не, у тебя силовое поле вокруг тебя будет возникать, а вот него отскакивать. Юхе дуа дуйца, Аллахумма шаттит рамяхум бохуш, потом Аллахумма саддид рамяна, короче, суна хьа ма кхетийта, цунна дӀакхетийта. Дела, иштта игра дика хир дара, дича Тесла. Да, да, и сказать, что именно так там и происходит. Вот бусалба дин, чӀагӀ. Бусалба дин, цхьа правила яц, бусалба дин, разрушение правил ю наоборот. Дукха хир бара вай геймеры, шейхи геймеры, геймеры. Цу Ӏедалехь, бусалба Ӏедалехь. Геймер, хаджи или хаджи геймер, да, хаджи геймер. Хаджи геймер, да, хаджи геймер. И соревнование ещё мегар дар цигахь, кто самый крутой будет, иштта первый меттиг рейтинг йолуш верг, иза принц Бен Салмана лично цунна хьайти об йоккхур ю. Как у них полагается. Чурки. Да, да, рейтинг хир, наверное, самый 99-й левел, убил 2400, 500 шайтанов прямыми попаданиями. Бесплатно. Ну да, эти снаряжение, и эти, видишь, так крутой, толк, что ли, ну, тебя, наверное, титановый или вольфрамовый сердечник, ещё, короче, там стоит уже, наверное, 10-20 долларов. Да, да, дополнительно уже копейку докупать ещё. Сутенёрка, исламская сутенёрка. Цунга обратиться дин. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ӏилман буз. Салату салат. Ашхаду алла илляха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. Ассалату, ассалату, салат, оливье, цезарь, винегрет. Да, Юлия. Фома един. Фома Аквинский, банзай. Или активный тема, тя умна, цони, хз. Царство, короче, он за ала. Фатиха. Хизир мичал, Хизир араваьлла и заблокировать вина вашу. Хизир, Хизир. Хьавол. Алмаз, дискутант веана хьуьйсу. Заблокировать. ХӀокху чу аттаг заблокировать веш ма вац вай, ша боьхамаш дуьйцуш ца хилча. Райзен марш. Не, не, из вир, из заблокировать вир. Хаджа. Сто пудов. Заблокировать вина. Как профи. Тесла, цо бакъдерг дуьйцу дера вина аш заблокировать. Мила ву я заблокировать, клянусь, эти, Аллахом, я никого не блокировал. Афганистанер вай цхьа брат вара. Бакъдерг ца деза шуна тӀаккха аш хьадийса, бакъдерг деза, блокировать ма во аш таг. Микрофон дӀа а йой аш. Мила ву, мила ву разблокировать делай срочно. Не блокируйте, дайте высказаться человеку. Редко сегодня увидишь человека из 7 века. Давайте послушаем. Чат чура и заблокировать винил, который скидывал там ссылки. Ну, ссылка чат шериф. Чат, машалла. Ну, ссылка шериф. Фишинговый. Фишинговый, а. Короче, массо там хаза вайца байт бист хилла вай дин чу юха чу бах, чу бохуш вай, кӀад вит. Он же с благими намерениями хочет заработать себе место в раю, а вы мешаете. Шорт заблудший нах ма бакъу чу приходишь, я ч. Аллах дин ди. 4:24 дийцаре ваша цунца. 4:24. Кхаъ суна. Кхин суна ца довзу. Оха-м ца дийцира, со ша дийцира-кх. Сразу хьайна. ХӀун бара? Пленникаш, в этих фильмах для взрослых участвовать дан мегаш ду баха. Хьо главное даггах теша хилчахьана мегаш ду бахьана, Тесла, хьо теша ца хилац, хьо теша воцу дела, хьуна ца мега. Цу ша деша до кинишка перечислить дан аьлча, хӀун боху? Колобок еша ша боху цу школехь. Буквально кинишка ешан цо. Колобок кефирский пропаганда. Вай колобок, Ты где-то прочитал пропаганду Тесла? Кефирская пропаганда. Мерзкая, да? Я, рай у ног ваших родителей. Как колобок мог уйти от бабушки и дедушки? Это нарушение всех принципов суннитов, шиитов, ислама. Представь, знаешь, хотя он цо. Помимо исламской литературы и колобка. Алмаз, им хӀума дац. Мнение, да? О кефирах. Хьуьра тан, Ӏуьйран иза Алдис аьлларг дагадогӀу. Алдис хьаьллира. Чтобы понять религию, тебе надо сначала изучить биологию, астрофизику, астрологию, барицу. Вообще, бля, кафирский наукаш Ӏаме ба уггар бусалба дин. Нет, чтобы понять, надо сначала колобок изучить. И потом уже сразу к исламу можно приступать. Научные барцу, изобретения, которые были описаны в Коране, аьлла, киниш ешан барцу ца. ЦӀе яьккхира цу цхьа американский учёныйчун. Даьхна меттан. Жалко, меня не было. Да, Тесла, Ӏуьйранна хаза дара кху чохь. Цхьа гӀазкхи вара вайна веана. Бусалба дин хьехадеш вара иза. Я, конечно, православный, бац, но религия ислам, может. Хестош. А в конце выясняется, что он айтишник, да? А, да, да. Ещё не в России живёт. ХӀара вара айтишник. Афгане Ӏаш вац. Ша берш айтишникаш ма варш. Конечно, лишь бы не работать. Ну, хӀара-м хотя бы ша исламский страна ша, шариат дезаш волу шариатский страна Ӏаш ву-кх Афгане. Вацрин бертӀоз дара иза-м, твой троллить деш схьа чу веана, хьекъал доцуш. Жима вара иза-м. Афганистанахь интернет юьту, мац баьхчунна а. Просто лукавил, бесхребет. Starlink, иза вайчул диканиг ю бара. Сун бо, ай, цхьана дийнахь цхьа сурташ гина суна YouTube чохь, цхьа телевизорш, егги техника юхаеш, шайтӀан, аппарат бохуш. Шайтан ящик бохуш. Вана, и гӀазкхий Афганистан чу баххалц ши нормально цхьа светский государство яра шуна шай, цхьа развитие йолуш, цхьа адамаш хуьлуш шай цхьа. И гӀазкхий дӀакхаьчча иштта и хуьлуш ду. В конце концов, религия ислам в результате. Аллаху акбар. Вайна-м цара чудалийна ма дай иза-м, литература чу кхийссина. Царна дуй чудалийна. Сначала американцами, потом русскими. Нет, хронологию ты перепутал. Сначала русские, потом американцы там были. Ну, судя по русской пропаганде, сначала американцы. Как и в Сирии они ИГИЛ создали, американцы. Ну, да, и ду церан манера. Тхан Ӏуьйранна чу веанчу бахана пример яле очень аьлча. Хорошо получается, у них очень хорошо получается создавать вот такие террористические организации и всякую гадость, и её сразу адресовать, пока кто-то не заметил, да, что происходит, сразу сначала пропагандировать это, что вон это принадлежит там американцам, туркам, кому угодно, и потом уже вот это вот свою какую-то гадость они проделывают. И вот этот слух, то шайн цхьа зоновский, тюремный цхьа хӀумаш муха ду цхьана, это первое, то шайна стаг уже и дӀакхаьчча, цу бух информация хӀума дӀа а кхуссий, вот, оцу кепара дац. Сначала информация проходит полностью, что там турки что-то сделали, или американцы сделали, или Европа что-то сделала. А потом уже вот эта гадость, которую они... Поэтому это очень хорошо работает. Тхан чу веана вац-кх, ас масал далийча иштта, есть Запад, там есть все блага для хорошей жизни для людей. Ас иштта, да, со волавелча цо бан. Но они же не хотят этими благами делиться, боху соьга. Ас бах, значит, надо идти силой забирать, если не хотят. Муха это гӀазкхичо? Они же не хотят делиться этими благами, боху. Айтишник хӀун Дала витахь, ас хьекъал дош. Книжки, кроме Колобка, наверное, много других книжек почитал в жизни своей. Фишинговый ссылкаш чу хуьлуш. А? Ещё конторе нах бар. ФСБ чохь хилла ша боху, говорит, меня ФСБ арестовала, типа, а ФСБ чохь арестовать вича, там два выхода, пути выхода из этого. Или они тебя сажают, или они тебя вербуют, там третьего нету, кхетий шу. Если человек на свободе, значит, завербовали. Оцу Украине и гонка яц, гонка исламизации, и хӀун хилла цунах, сецца ма цунна. Цкъа дехьара войска Мансура, короче, церан иман чу бахкуш, цкъа бичийш хьагула а бой. Юха сехьара войска Мансура, церан, короче, иман чу бахкуш, шахадаташ дала дойтуш, цкъа бичийш. ХӀинца дӀайоьдуш ю и гонка. Цхьа Путинс приказ делла боху, Курск освободить е аьлла боху до января месяца. Срочно. Шайчаьрга или украинчаьрга? Шайчаьрга. ТӀа чу кхуьйсур ю цаьрца мясной атака йийр ю цара цигахь. Всё-таки январь, февраль тӀом дӀаберзо гӀерташ бу-кх уьш, буй? Ну, сан хетахь, Трамп коча гӀур ву царна, ша къаьхьа де дийр ду, бех вала ма ваьлли, всё равно. Цхьа движение йоккха. Шайн са ца гатдеш, на долгосрочную зарядиться деш. ХӀинца дӀабоьрзур буй, тӀаккха дӀабоьрзур буй бохуш, лишний раз иллюзиями питаться ца деш. Зикр. Путин мел ву тӀом дӀабоьрзур бац шуна. О, дуьнен чу. Телеграф яздина, что Путин спешит освободить Курск до инаугурации Трампа, что больше 50 российских и нордкореанских войск будут направлены на атаку на Киев, одним словом. На Курск хьаяккха дагахь бу шайн, ма хӀуьтту Трамп власти вале. Мысати, мысати. Хьавалве, граф, срочно. Хьавалве, Хизир, цхьа ши дош лоьц нахаца. ХӀара Пармази дешича кӀант бале ваьлла оха чат чу лелха, ших-сих. Ашет, бля. Со бале ца ваьлла, бузон, ди Пармаз хьавала, хьавол, уже ца ваьлла, дегши. Бага хи кхоршо вуй? Бовнаш ма ел. Тойзен, может, музыку послушаем? Цхьа дим, цхьа лохуш ву со. Нохчий или хвастай, нохчий. Мутарайл, дуьйш, Мутарайл. Мутарайл, латви. Ит ас латйо шун, цхьа хаза эшар. Давай этих корейских муджахедов. Давай, корейский. Turn my sorrow into treasure and gold. You pay me back in kind, I reap just what you sow. Turn my Хай, хай. Ахаржо. ДӀаягӀитта дальше. Эй, Ибрахим, эца Ӏарбош ешал тук хьажийо, эца шайн выступлениеш царна дуй, Ӏарбой. ХӀинца Америке кхаьчча, хӀинца, я так понял, цара хӀун до аьлча, хӀинца мировой хиташ яц, царна тӀе праваш оьций, и выступает с этими правами. Вот, если так хорошо подумать, то я йиш локхуш хьайна. СВР, я из Арбу зудчо. Она ж там ничего нового не добавляет, она даже туда муэдер, она арабский акцент не добавляет бы. Он я всё равно Аделя уходит со сцены, дуй, на время. Может быть, и они бабки заплатили ей, чтобы потом её песни, дуй, в аренду брать, не знаю я. Но факт в том, то, что шаьш вуно чӀогӀа мирный нах бу бохуш, дӀагойтуш ду цара. Культура ю шайн, хӀунда аьлча иштта сакъера хаьа шайн, хӀунда аьлча шайн по полной туризм развивать еш бу уьш дуй. Иза ма арам оркестр бен яц, хӀинца, то есть, хӀинца лоьлуш. Оркестр бен яц. Я вчера вообще застрял, почти 2 часа я смотрел их ролики, всякие церан местные музыканташ бац цара, короче, они такой рэпчик, такой речитатив у них крутой, да, под свой арабский стиль, короче, дуй, мировой хиты яц, уьш хьаоьций, под арабский стиль, короче, еш цара. Йо, это реально интересно. Там ещё репертуар мощный. Не, ас боху бах, они мощно развивают, да, это самое. Ас цунга сай хьоьжуш Ӏаш, короче, да, машалла, машалла, бохуш, айхьа дуй, он я чё, если Аравии себе это разрешаете, позволяете, значит, вам это халяльно сделал кто-то. Правильно? Правильно. Короче, и что? Рагъи, мне кажется, это начало реформ. Цхьа хьахийна йолу реформаш яри, реформа религии, которые говорили. Долам дуккха яр царна юкъахь. Ну вот это вот, по-моему, последствия. Как бы Механик, это, потихоньку. Знаешь, сразу с бухты-барахты это не может появиться моментально, понимаешь? У меня чахьагу, что, ну, типа, и те, армой будет, игры, они в возрасте, они, ну, пример, в возрасте, а что им лет 30, 35, у них уже правильная поставленная музыкальная грамотность. Это не может быть в течение 2-3 лет сделано. Шайн хьалха дуьйна да, шайн нормально, айн будешь. ХӀара дин вайн чу а тоьчу, блядь. Ты имеешь в виду, это мы только щас обнаружили, что ли? Это щас только, это было у них underground, это у них существовало в underground стиле, как бы, знаешь, шайн хьалха гинийла шайн цхьа мероприятишка, дорца. А щас это им а щас разрешили обнародовали просто. А, да, да, потому что люди уже технически грамотные в плане музыки. Это я озвучу, того, то, что это самое. Это первое. Да и смысла нету. Боя, а тут здесь каналы появляются уже. Как что это? Лезешь туда, ну. Иди отсюда. Я тебе сказал, не лезь туда. Свобода, уж, короче, 500 миллионов ма буй, на секундочку. Да, 500 миллионов, юкъа где-то там миллион музыканты, певец, хир ма ву церан по всему миру. Не обязательно в их вот этой дыре там. Сейчас я вам покажу. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Имам Ибн Кутайба ад-Дайнавари в IX веке написал книгу «Превосходство арабов и указания к знаниям об этом». Что же сказал имам в предисловии этой книги? Он сказал: «Своей чести и справедливейшей речью скажу и объясню вам причины этого превосходства, не преуменьшив ничьё достоинство и не переходя границы в этом. Моё неарабское происхождение не препятствует мне в защите утверждения о превосходстве арабов от того, что по своему невежеству утверждают его противники, и похвалить то хорошее, в чём преуспели предки арабов». В этой книге Ибн Кутайба, рахимахуллах, опровергает две группы: шу'битов, народников, которые превозносили неарабов над арабами, и людей равенства, ахли тасвия, которые призывали к примирению и не превозносили одних над другими. В этой работе Ибн Кутайба прибёг к упоминанию положения арабов, любви к ним и красоте того, чем они выделяются и чем заслужили своё положение. Затем, в XIV веке, имам Зайнуддин аль-Ираки написал трактат «Путь близости к любви арабов» Махаджатуль Кураб иля Махаббатиль Араб. После него был Ибн Хаджар аль-Хайтами, который написал труд «Предел желания в гордости арабов» Маблягуль Араб фи Фахриль Араб, где сокращённо изложил первый трактат и похвалил его. Оба имама пришли к выводу об обязательности любви к арабам, цитируя об этом множество хадисов, в большинстве из которых речь идёт о положении арабов в исламе и о том, что любовь к ним — это иман, а ненависть к ним — лицемерие в религии. В 17 веке Мар'и аль-Карами аль-Ханбали написал прекрасный трактат, который он назвал «Отлитое золото в превосходстве арабов и честь знания перед честью происхождения». Все упомянутые имамы утверждали особое положение арабов и любовь к ним. Послушайте следующее высказывание. Ислам возвышает и унижает независимо от того, арабы это или не арабы. И нет превосходства араба над неарабом, кроме как в богобоязненности. Но в то же время это не отменяет того, что арабский народ лучше, чем все остальные народы и нации. Это то, во что я верю, и то, в чём я религии Аллаха. И даже несмотря на то, что я албанец, я мусульманин, хвала Аллаху за это. Ведь то, что я упомянул о превосходстве арабов, это то, на чём стоят Ахль ас-Сунна валь Джамаа. Так закончил свою речь наш шейх Мухаддис аль-Албани, да помилует его Всевышний Аллах. Итак, что же я хочу этим сказать, дорогие братья? А сказать я хочу то, что на этом убеждение Ахль ас-Сунна валь Джамаа, что арабы лучше неарабов, будь то евреи или сирийцы, римляне или персы, а также кто бы то ни было другой. Также племя Курейш лучше из арабов, Бану Хашим лучше из Курейш, а посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, лучший из Бани Хашим, и он лучший всех нравом и самый благородный с точки зрения происхождения и знатности. На этом были праведные предки и поколения после них. Харб бин Исмаиль аль-Кармани, один из последователей имама Ахмада, что же он сказал относительно упомянутого нами? Он сказал: «Таков мадхаб имамов знания, людей предания и Ахль Сунна валь Джамаа, людей, которых мы знаем и чьим мнением руководствуемся». А затем: «Я познал тех из населения Ирака, Хиджаза, Шама и других мест, кто находится на этом убеждении. И те, кто противятся этому мнению о превосходстве арабов, порочат его или порицают высказывающего его, то они являются нововведенцами, вышедшими из общины и отклонившимися от принципа сунны и пути истины». Затем его длинная привела к следующему. Мы знаем право арабов, их превосходство и основания для этого, и мы любим их согласно хадису посланника Аллаха: любовь к арабам — иман, ненависть к ним — лицемерие в религии. И мы не говорим словами шу'битов, которые не любят арабов и не признают их превосходство. И относительно них он сказал, что их утверждения являются нововведением и противоречием. В действительности, наилучшим образом из всех, что я встречал, говорит об этом вопросе имам Ибн Таймия, рахимахуллах, в своей книге «Требование прямого пути». В ней он утверждает превосходство арабов как с точки зрения предания, так и разума. Он говорит: «Лучшее из того, что пришло в предании касательно этого вопроса, передал Хаким о пророке через хадис, переданный от Ибн Умара. Пророк сказал: «Как только Аллах сотворил творение, Он избрал арабов. Затем среди арабов Он избрал курайшитов. Затем из числа курайшитов Он избрал Бану Хашим, а из Бани Хашим Он избрал меня. И я избранный из избранных. И тот, кто полюбил арабов, то моя любовь больше их любви, а кто возненавидел арабов, то моя ненависть больше их ненависти». Это с точки зрения предания. Что же касается доводов разума, то Ибн Таймия говорит, что сам разум указывает на превосходство арабов, что подтверждается непрерывной последовательностью свидетельств, что арабы превосходят всех остальных щедростью, благородством, храбростью, мужественностью, доблестью, красноречием и ораторским искусством, а их язык обладает всей полнотой ясности. И так закончил он свою речь. И если угодно, можно вернуться к книге «Предел желания в познании арабов» Махмуда Шукри аль-Алуси, который твердо убедит вас в истинности сказанного. И здесь мы подходим к очень важному вопросу. Является ли превосходство арабов универсальным? И делает ли араба выше, чем не араба, лишь его принадлежность к арабскому этносу? Итак, еще раз, запомните, арабский народ лучше, чем не арабы, именно с точки зрения национальности. Так же, как мы говорим, что мужской пол лучше женского пола. Но если рассматривать конкретных людей, то мы заметим, что среди женского пола есть те, которые лучше тысяч мужчин, такие как Марьям, Фатима, Аиша, да будет доволен Аллах ими всеми. И также среди неарабов есть те, кто будут лучше, чем тысячи арабов, такие как Сухайб Римский, Салман Персидский, Биляль Эфиопский и другие. Каждый из них лучше тысяч арабов и даже лучше тысяч курайшитов, Бани Аббас и шерифов. Об этом красивые слова сказал Маръи. Знай, что это явное заблуждение и позорная глупость, чтобы араб превозносился над кем-либо из неарабов лишь по причине своего знатного происхождения. Дальше он продолжает. Тот, кто поступает так, совершает ошибку, он невежественен и неправ. Ведь может быть так, что даже эфиоп будет лучше перед Аллахом, чем тысячи из курайшитов. Да, если кто-либо из арабов богобоязненный, то он приобрел как достоинство богобоязненности, так и достоинство происхождения. А тот, кто не боится Аллаха, то он ближе к скоту. Последний вопрос, которым я сегодня хочу завершить: почему мы говорим об арабах и их мужественности? Абу Бакр аль-Васити сказал красивые слова: «Мы страдаем от времени, в котором нет ни исламского воспитания, ни нравов джахилии, ни обладателей мужества». Мы говорим об арабах, мои дорогие, чтобы вспомнить некоторые черты их нрава и мужественности. Сподвижников посланника Аллаха спросили: «О чем вы говорили, когда находились на своих встречах?» Они ответили: «Мы рецитировали друг другу поэзию и обсуждали новости нашей джахилии». Так сказали некоторые из них. Мне нравится то, что с нами в исламе благородство нравов наших отцов в эпоху джахилии. Арабы, братья мои, еще до принятия ислама описывались как мужественные. Поэтому саляфы знали мужественность с двух сторон. Они знали мужество еще в джахилии до принятия ислама, а затем, когда пришел ислам, он еще больше укрепил их мужество и приверженность ему. И подтверждением тому являются слова посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям: «Вы спрашиваете меня о сущности арабов? Ваше превосходство во времена джахилии остается с вами и в исламе, если вы усвоили установление религии». Поэтому пророк сказал: «Воистину, я был послан, чтобы довести до полноты достоинства моральных качеств». Соблюдение достоинств не было далеким для них. Они те, кто сказали, что достоинства вступают в союз друг с другом, договариваются, дабы внутри Мекки не поднимался притеснитель, и дабы против него была управа, насчет которой удостоверились и договорились, чтобы и сосед, и нуждающийся жили в благополучии. Принимая нравы арабов, тем самым мы принимаем нравы ислама. Ведь, как сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям: «Я был послан, чтобы довести до полноты достоинства моральных». КхидӀа ла ца долуш, хӀун бакъдерг деза. Принимая нравы арабов, мы принимаем нравы ислама. Муха хета шуна? Муссолини, фашизм с его идеологией фашизма, это просто мелочь пузатая. Кхетий шу? Аллаху акбар! Суна-м ца после вот этого, как относиться к арабам. Цундела аша де хӀун дай, нохчий? Ӏарбойн лийр дац, они лучше вас. Они благороднее вас. Халахетий суна тхайза. Они благороднее вас, они мужественнее вас, они красивее вас, не знаю, умнее вас, короче, всё что угодно, но не вы, вы мелочь пузатая перед ними. На цыпочках ходим. Машалла, ма дика дин ду и. Уггар нохчийн уьш. لا حول ولا قوة إلا بالله. Оцу эфиопшца хӀун мостагӀа хилар те? Они щедрее, щедрее всех. Эфиопы были христианами. Они христианами были. Они ещё щедрее всех. Свободе шай фашизм. Даже эфиоп бохуш, типа, да, цхьа хӀума йоцу долуш санна. Они ещё также, это, там море проплыть достаточно, и рабов уводить. Эфиопы рабов брали, эфиопский раб. У них распространённое было. Кхин цигахь кхин манипуляция ю церан юкъахь, цара дуьйцу, они при этом, он хӀокхо боху, мы все равны перед Богом, боху цо. Для Бога без разницы, ты араб ты или чеченец. Но, видите, что? Опять, что в тебе в мозг вкладывается, но на земле, в этой жизни, ты ниже араба. Это как назвать? Фашизм запретили. Расовое превосходство арабов. Да, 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 ну, расовое. нацизм это или это фашизм, я не знаю, что это такое, как это обозвать? Аллаху Экбер. Перед Богом, я без этого дебила знаю, что перед Богом все мы равны, потому что Он Создатель. Но на земле почему он себя превосходит, ставит себя превосходство надо мной делает? Кто ему дал право? Он сам говорит, что Бог ему это право не даёт. Но этот, кто утверждает, что он лучше меня, например, кто ему это право даёт? Это не назвать одним словом. Так что не будем. Противоречие ца го шуна? Он сам говорит, что перед Богом мы все равны, но всё равно араб лучше меня, получается, с его уст. Да, противоречие, моя. Моя религия даёт противоречие, я тебя. А цепочка, а помогите, откуда, кто, как. Самым лучшим сделал арабу, из арабов сделал род такой-то, из рода такого-то. Бени Хашим бери, вай уьш ши потом царех ваьккхина, Мухьаммад пайхамар, схьадуьйцуш ма дуй. Бенар Хьаш Сабар. Да, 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 вот это же бу уже, вон, уже удостоверение лелаш вац иза. Кто не следует нравам арабам, то есть и Богу нравы, это ихние ценности, это ихняя культура, это ихний язык, и перечисляйте потом сами. Кто не следует нравам арабам, тот не следует нравам ислама. То есть араб равно ислам. Тойзан, а как это связано там с какими-то знамениями, открытиями вообще? Какими знамениями? Какими открытиями? Чё за знамения? Почему-то вот он говорит, что арабы самые умные и самые, не знаю, но почему-то Да, да, да. Все исламские учёные — это не арабы, в принципе. Где тут интеллект? Какое знамение нужно ещё, если сам пророк сказал, после того, как Аллах создал землю, араб был самым лучшим творением, назвал или создал самым лучшим из творений? Иштта элира цо. Точно, элира цо. Юха хьовзий ладогӀал, хьажал тоже и момент. А ца оьшан, да, ладогӀа новый. Ца оьш ма латеш, да. Корда бина, мор бел, да. Юха ладугӀу тов. Не, не, иштта просто хьайн Ӏаш яц, пролистать а дог догӀа бохург. Ну, что дихти, я просто вот весь эфир наводящий вопросы, чтобы мы вместе думали, лелаш хӀума ду и. Со-м кхета цо дуьйцучунна, я его каждое слово знаю, к чему он ведёт. И прекрасно знаю, как он манипулирует этим исламом, своей национальностью. Шу ца кхийтина, это просто их арабская имперская идеология. Всё, кхин хӀума дац, я цхьа дин дац, имперская идеология арабская. Под любым соусом дӀачухуьйту цара. Обман, не обман, манипуляция, прикрытие, ложь, такия. Главное тебя по чуть-чуть, по чуть-чуть в кандалы и в раба превратить. И юьэц хӀумане истинное явление, истинная сущность. Тойзан, то, что арабы умнее, он правильно сказал. Представь себе, там, 1,5 миллиарда лохов развести. И ещё самое главное знамение: Аллах, сила, и бакъ. Которые каждый год толпами деньги возят туда им. Кху чу чу веана цхьа новый стаг ву шуна, Мир бохуш. Мир, приветствуем тебя. Марша вогӀийла, Зукетия. ДӀаяьлла сериал Эртугрул. И аш аьлларг дац, Делера маршалла хуьлда, и арабские нравы бохуш хилча, и самый и националистический, имперский и хӀуманаш ма ду церан, получается. Шайн нраваш выделять деш бу уьш, а неханаш ца магайо цара. А Дала дуьхьал, адам дуьхьал кхоьллина ду разные къомаш. А шайна оьшучохь аццахь хӀунах динарг олий, и олу цара, вай, в нашем случае, вайна и олу цара, вай цхьа вай хӀума хьахийча. А шаьш арабские нравы превыше всего бохуш хилча, и самый национализм ма ю и ядрёный цаьргахь дуьхьал. Зурзук, цара хьадис юкъара дуьйцуш дац, и шайгара дуьйцуш ма дац, суннат къобалдеш ву я? Я одно знаю. Я знаю, что у моего народа есть своя цивилизация, своя культура, как и у арабов, там, у тюрков. То есть, Зурзук, а Бухари къобал веш вац? Эла, суна Бухари хӀун ю ца хаьа, я бала. Цо хьадеана ма ду вай ламаз. Хьадеана, Зурзукетти. Зурзук нохчи бусалба ву. Зурзукетти. Къорге гӀерташ ма вац, нохчи бусалба ву. Беда дуьхьал, дика стол нисъелча, 100 грамм йоккхуш, дикачу кӀентий гулбелча, кальян яхуьйтуш. Зурзук, а цхьа борз тойгахь, тойге хьош, тезетахь Дала гечдойла олуш. Иштта гина юкъа со поколение. Суна нормально. Зурзук. Зурзукетти, а ник яц, цунна цхьа жима расшифровка йийр яра, потому что у тебя ники не просто так бывает, а задумка йолуш ма язйо. Эла, ма дарра ду, дийца, иштта кхераме заманаш ю хӀорш. Цхьа зим между мысли, Всё, понял, понял. Эксперт волчу ваьллера, собар де, тахана хьан ник, хьан ролик обсуждать дина тхо, тӀаьхьа ма ца кхуьу тхо, хьо хӀун дуьйцу, хӀун, чё за намёки у тебя бохуш, эксперт вара суна, оцу никан аватаран коча веана. Цхьа зим, намёкаш дукха йо. Иза аса ма бирса йи цунна, и тидам даг ца догӀу, хьан ник гина. Всё равно аса хоттур ду бохуш. Там можно и так смотреть, и так. Он для отмазки и не стоит. Надо Да, да, да. Сегодня на одной стороне быть полностью опасно. Эртугрули хьош сом вообще дон, кхераш ма ву уже дон. Къаьде ду цигахь дег, цхьаъ дӀадирзина. Зурзук, и Эртугрул хӀун прикол ю те, и цунна тӀаьхьакхуьуш вац, цкъа хьажа гӀоьртинера со, хьажа ца дӀаяьккхи, ша верг ву-кх цунна хьожуш. Валла билла, тешар вац, цхьа ши шо, кхо шо, цхьа ши шо, кхо шо юьйцуш хезнера суна, цкъа и цунна хьожур ву аьлла, дегадеана, вообще вела а волуш, Ӏийна со нахе дуьйцуш дац. Просто мне великолепный век хватило. Великолепный век, между нами говоря, со муха хьазар нисделира. Иштта молодой семья эр ду-кх иштта, иштта дуьйцуш там бацахь, хӀусамнана я лелина. Иштта золотой век хьош, иштта хан яьллера сан, короче. Иштта тоьанера суна. Юха Эртугрул юьйцуш дац. Уже, если честно, не до этого было. Уже семья йолу, уже дика хан ю, дуьйцуш там бацахь, цхьаъ шиъ доьзал ву тӀаккха, уже не до этого. Школа, садик. Ну, хьастагӀа, случайно, с собой. Зурзук, и случайно. Эртугрул чохь хӀун ду цара? Цигахь хӀун ду цигахь? Именно хӀара вай дуьйцуш дерг дуй, хӀара вай ситуаци ю-кх цигахь. И цхьа пачхьалкхе ян гӀерташ бу уьш, шайн цхьа тюркский мир вовшахтоха гӀерташ бу уьш, яккхий интригаш ю, берриге бохкабелла бу, бохкабала дагахь бу. Короче, вай картина дукха дац, чучча тухуш бу сразу же дон. Но и цхьа Эртугрул ваьлла цигахь корта дӀатосуш. Вот я понял, и кортош дӀа ца яхаш дуй, предателаш буй церан, предатели вот этого национальной нашей идеи. ДӀадоьрзур долуш дац. Зурзукетти, самый дика актёр Чулкан ю цу чохь. ХӀинца суна хьуна муьлханиг хуур дац суна, и иштта хӀун роль ю цуьнца алахь. Сурт ца гайтахь, везар яц боху я? Не, со муха хьош ву хаьа, иштта леташ болу моментехь, и сразу перемотка ю аса даззоле. Юха и цхьацца, и сайн цхьа ца оьшуш, и цхьа хӀумашкахь. Тебе надо особенно цхьа арабский, тебе надо индийские фильмы смотреть. Не, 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 свободен. И цхьа арабский дервишаш, и цхьа хӀумаш ду-кх цигахь, и арабский чи сразу перемотка ю аса. И именно и дон, и тюркаш буй, вот цара шайн цхьа реально, Бусулба нах ца беза хьуна, да, бусулба нах ца беза. Не, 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 и хан яц, просто отвлекаться, да, валла билла, яц. Две жизни нету, надо уже 50 шо кхаьчча, цхьа йистехь езаш положение ма ю хӀара, дон, вай къоман тӀехь ерг забар ма яц, дон. дехьа-сехьа бохка а белла, къа ма ду вай къоман дегӀ. Уже цхьацца котамаш дӀа а йохуш хӀума ца дахь дуй. И тӀаккха шайн туркойн къамах баккхий буй шо чохь, кино чохь? Туркой? ХӀаъ, туркойн къамах. Да, да, тюркизм ю-кх те, реально, тюркизм, тюркское государство, тюрки, мы, хьуна дина, от огузов бохуш. И ду-кх церан, чисто национальный политика ю-кх, молодцы в этом плане. Дервиш тӀе хьадис даладой царна, дервиш тӀе хьадис даладой царна? И дервиш-м догӀун, уьш оьгӀаз ца бахийта, юкъ Ӏуьттинчух тера дара цара, явно и шайн национальный политический фильм ма яй, тӀаккха догӀа ма яй арабский мир, и царна специально юкъ Ӏуьттуш бу моьтту суна и дервиш. Нохчий ма бара цу юкъахь гойтуш, нохчий шайн тӀем ца леттуш цигахь. Актёр ву шуна цу чохь цхьа нохчи. И нохчий-м иштта дукха хан йоцуш хьан, иштта, скорее всего, иштта цхьа тоже, иштта вай агӀора цхьа юкъаметтиг хила еза дела. Суна в итоге хӀун аьлла хета хьуна? И конец сериала яц, и вайна хьалуш, уже иштта дӀа а боьрзуш, вайниг тӀе а верзуш, иштта дӀагӀузу аьлла хета суна. И дервиш йолчу перемоткера хӀун бахьана ду? Делахь ду сайн хаа дела. Пайден хӀума хир доцу. Машалла, машалла. И къурайши бу бохуш, нохчаш да, Сибрехь пекъарш догӀун, шайн ца яа дӀалуш, гийбоьхкина лелийна бохуш хезна суна уьш. ХӀара бу цхьа Ӏовдалш. Дурили. Сибрехим хила хир буй ца гӀара, видимо, цхьа отдельно цхьа спецвагон чохь бахкийна хила мега цхьа. Къурайш спецвагон хила боху. Хила. Къурайш вагон чохь баха. Уьш милаш бу? ХӀун базар бац чохь баьхкина бу уьш? Запломбированном вагоне, ба? Да, да, да. Нет, там был отдельный состав из Владикавказа. Это 100%. Отдельный состав был комфортный из Владикавказа. Колочках лаьцна ма дуй дуьйцу. Колочках лаьцна ма дуй дуьйцу. ХӀун дуй, ца кхийтира хьуна? И колочках лаьцна ма дуй, кхин керла тӀехь дуьйцу. Цигахь дерг хӀинца 25 февраля, Дала мукъалахь, иштта юха напомнить дийр ду вай, мощный мероприятие еш цигахь. Всё нормально, всё нормально. Курс хьаяккха ма аьлла, до конца января Путинс, Жузукете хезна. Там будет бойня. Цо-м за 3 дня Киев яккха аьллера. Возможно, они всё поставят. ХӀун бала, хӀа? Курск хьаяккха аьлла, до января Трамп президент ватле, Курский кусок украинцы держать ещё. И хьаяккха аьлла бах Путинс. Кровь из носу. Тесла, вот этот Курск, если честно, он на Россию играет. Вот я не понимаю, вот Курск бохуш, и очень, и Курск ещё баьхкачарна собор, и патриотический подъём уже как бы за отечество, на нас напали бохуш, и хӀума ду шуна кхузахь присутствует. Жузукете, это просто лицемерие там. Все прекрасно знают, что ахь дуьйцу, хьан дийцара ахь, Советский Союз, иштта, немцаш дӀатоттуш, Германи дӀа ма кхаьччи, о, на нас напали, ала дезар дара цара, да? Так не работает. Забудь. Не, не, Путине хьан предложение я ца до. Надо было написать ему. Путин тӀе уже ца лаьа суна, хӀунда аьлча оццул ахь ма боху, сайн гӀуллакхаш ма дай сан. Ну, мне больше вот цӀерийн ситуация юй, и дегӀан, иштта цхьа зим, иштта цхьа уьш гон, для них я информацию делаю. Жузукете, хьо прогноз йоьхуш вара, давай мы тебя тоже по это, на вшивость испытаем. Арабохур бу украинцы Курскера или бац? Есть у тебя прогноз? Чё Зурзукетия молчит? Молчание — знак согласия. Значит, гӀазкхиш, украинцаш Курскера арабохур бу боху цо. Охьа хьакхаччалц собар деш ву. Зурзукетия, оцу кино Аравалийти аш чуьра. Цхьа Ӏарбо вац, хазачо, если что, и цхьа Ибн Араби ал-Андалуси. Цхьа Хьажи, Он вышел. Хьажи Виллясан, Он вышел. Цхьа шайх ву. Андалуси чӀогӀа суна интересно ду, йийца еза Андалуси. Это моя любимая тема. ГӀо деш, цхьа накъост ву цу чохь, цу чу даже пайхамар ца хьехаву цу чохь. Нагахь Ӏали, Хидр, Фудзияма цӀа Фудзияма цӀа хьалаталуш. А юкъара ваьлла. Что ты думаешь, Зурзукетия? Хьайоккхур Курск до этого, до Трампа? Или яц? Делахь, вайшимма цхьа хьахийна, цхьа прогноз галлелира сан, но, если честно, со воцург дуккха бу цу тӀехь, и Трампа практически эр ду, и муха ду эр ду, фактически и вала везар вуй хаьара суна. Но я боялся, что оццул дуьхьал ахча, массо а Байдену команду ерриге и ставка йина, и что вот тут Трамп придёт, а Трамп шен предвыборной кампания тӀехь я остановлю войну бохуш, и ма яй дуьхьал. Так, по-любому, егги запущенный машина яц на эту войну. И саца яй цара хӀуъу дийр ду, и подтасовка йина, даже Трамп вийна, я не знаю, иштта дуьхьал, что они не допустят бохуш вара со, но всё равно чекхвели. Но он вступает в январе. Ты недооценил силу американской демократии. То есть там всё-таки Да, выборы. Да, да, да. Не, физически вала везаш, но я думал, да, он ерриге, и да, он, и на войну вот то, что вот всё было запущено 2-3 года, хӀинца хӀокхо вавен, автомати сразу на тормоза, то, ну, это же как бы Зурзукетия, как это всё запущено на войну? Цхьа самолёт дуй, цхьа самолёт ца деллал Америка, мукъулу всё запущено. У Америки сколько у них самолётов? По-моему, 15 тысяч или 12 тысяч. Не, это вот деньгами, ахча и Америка ма яц, ну, как бы всё равно авангард. Всё, конечно, но они не хотят, чтобы победили, поэтому всё поставлено, боже, а преувеличивать делал, ба, сам. Ничего не поставили. Трамп и предвыборная кампания, и тӀом сацо бу бохуш ма вара, тогда он по-любому, и январь, февраль, март, и дӀа ма хӀоьттина, цхьа приостановка я ма еза цо тӀаккха, пауза Ӏийна временно, тӀаккха и украинцашна вон ца хуьлу. Ты как и ошибался в американских демократии и выборах, точно так же ошибаешься в силе Трампа в Европе. То есть, что он способен там что-то остановить, не остановить, короче. Ну, ты говорил, что Европа самодостаточна, да, селан, да, да. Он способен оказать давление и только, но он не способен там прямо Трамп, Макрон, я не знаю, при президенте Шольце, всё, Украина, о, мади, пусть останавливает войну, а йиш яц, короче. То есть это так не работает. Скорее всего, цигахь мел чӀогӀа болх бу хаьа цунна Америка бабеш, там будет конкретно эта рубка, короче. Поэтому ему даже будет не до этого вообще. А периодически умеет ду цо, и, ну, куда он пойдёт, я не знаю, но, возможно, он ещё, он хуже будет намного для России, чем вот этот. А вот насчёт Курска, Тесла, то, что ты говоришь, я опять же говорю, вот для России выгодно, чтобы Курске вот это как бы, это выглядело, как будто украинцы напали на территорию России. Да, всем уже плевать. Москва хьуна ца йоккхуьйту цаьрга. Зурзуке. Ну, Курск, чё им жалко, жалко одной области, что ли? Москва хьаяккхийта ма еза. Егга хьалхоттар ма ю Россия, да. По твоему плану. Да всем уже плевать вот это, и Курск, что российское население. Ты богатство, что там можно кого-то. Ну, а же, широкий фронт, а он всё равно шаг за шагом, ден дон, иштта километр боха, продвигаться до Багазки, что он. Я не поверю, что они не могут сконцентрироваться на Курске и выдавить их. Мне кажется, им выгодно вот Курск ещё. Нет, ладогӀалахь. ЛадогӀалахь. ХӀинца уьш буй, которые вот в Покровске, цигахь ахьма багӀар, шаг за шагом, хьайоккхуш, боьлхуш берш. Уьш ахь Курске дӀакхуьссича, цигахь украинцаш юха обратно хьайоккхур ма ю. То есть цигара уьш дӀа яц. Ну, всю армию они же не должны снять, но частично с каждого хотя бы продвижение социальное. Цундела ма бу цара корейцаш а бахкина. Кстати, Залужный был против этой операции, то есть его дебет с кредитом, цхьа муха эр дара. В нём есть и положительное, но и нехорошее в этой операции, он считал. Но хӀинца, правда, он цхьа муха по этому поводу не высказывался, но сначала он отрицательно высказался, короче, цига бахийта. Надо было вот это держать, Покровское направление. Иза гэмблинг ю, то есть ставки ю всё равно. И пошли на ва-банк, хӀинца Трамп вагӀахь, то Трампу, как заявить, так, останавливайтесь, где есть, например, алахь, то Путин должен сказать, а уьш Курскера арабовла. То я согласен остановиться. Да, да, да. И ма боху ас, да. ТӀом сацабе алахь тӀаккха, Россия чу нападение Украине болуш. Как Путин может это остановить войну? Цундела Трампин отказать деза ду Путин. Так, Трампу хорошо, тогда я пошёл полную помощь украинцам. Иштта. Команда Трампа хьовсаш, тогда поймёте. Там старые волки, все военные. Не, команда Трампа на самом деле тӀом беш хилча ма, Байденчарал мощный тӀом бийр болуш команда ю цуьнан, тем более они же вроде республиканцы, со гал ца ваьлла. Это такая, ещё наоборот, ма бай, но он же уже заявление сделал, что он остановит войну. Так, ему же надо как бы ещё заявление, что пауза, а пауза, мне кажется, она выгодна для России. Ну, скажем, да, скажем так, выгодно для России. Да, тӀом атта бола ца ло. И Россия сами выберут момент нападения. А украинцы сразу прекратят мощно помогать, и они, ну, короче, дика, украинцы дика дац всё равно. Длинная война, долгая война и на пользу России. Так, тогда получается, Ахьмад боху, сейчас осенью Украина Россию разгромит, Новый год не получается, даже весна не получается, так, Россия юхаш яц, а мне выгодно, пока Россия юха ца йохийта, хӀунда аьлча Чечня еш йолу и проект яц, уьш чекхъяхийта лаьа суна. Ну, для будущей своей Джурджухетии мне нужны там, это, заложить базу, и вот аэропорт. Варила, варила Джурджухетия, ю, му, ю, База там распространяет и лизоблюдство. Никакого промышленного потенциала, образования, ничего они не распространяют. Ну, промышленный, понятно, его и нигде нету. Вон Китай уже не позволит, но хотя бы эти есть яккий проект, они пригодятся для государства чеченского. А как будут называться граждане этой страны, ну, мужчины и женщины? И маьждигаш дуьйцу, яккхий проекташ, иш дуьйцу хир ду, Не, аэропорт, железнодорожный вокзал, вот эти дороги, коммуникации, и мои сон, да. Да не будет у нас никаких аэропортов. Завод, фабрик, что его? Ничего не будет. Ну, завод, фабрика, гергара ближайший троюродный брат иштта кхаччалц фабрике балха гӀур волуш гергара стаг вац, ас чӀагӀо йо хьуна. ТӀаккха хӀун до те? ГӀур нах ца хилча, строить не надо боху ду а тӀаккха. Нет, строить надо, но там китайские продукции царни мы не сможем конкурировать. Военно-промышленный комплекс. Шариатская, демократическая. Китайская продукция конкурирует обычным способом, то есть поднимают пошлины, всё. И завоз становится невыгодным, и внутреннее производство развивается. Та проблема яц цига. Ну, да, Тесла, ну, у нас продукция, она дороже будет. Во-первых, наши люди, как Китай, за дешево не будут работать. Плюс мы климатические и так далее. Ну, не сможем мы конкурировать там. Мы единственное, военно-промышленный комплекс есть, пока вот эта война идет, вот можно было вот на это акцент сделать, и Москва, ну, ахча выделяет, и вот это можно было. Фабрики там, военная одежда, снаряжение, заводы, БТРы, чаборзы и т.п., квадрокоптеры. Вай пленныйнаш гӀазкхий пленный захватывать бан беза, дац, бен болх бай. Суьйлаш бу вай боху. Квадрокоптеры — это как раз Китай, то есть ты не сможешь с китайцами конкурировать. Ничего нету там. У нас единственный способ вот эти развивать, сетевые технологии. Хотя вай потенциал яц, это эти Тесла, технологии. Вот я не могу понять, Кадыров хилчи цигахь, шу цӀа а даьхкина, ЧДП хилчи цигахь. Ну, ахьа ма боху, и заводы, фабрики не смогут вот сегодня, ну, тахана реалишкахь, вай гело ма яц уьш, ну, ты же видишь, какие заводы. Религиозное, оболваненное население никаких фабрик, ни шмабрик, ничто вообще не может. Нормально. Это Ну, тогда, не работает тем более, ну, о чём мы тогда говорим? Реабилитация деш ма ду вай къам дон. Да, реабилитация, вот эти люди будут рулить. Реабилитация мича йийр ю, хаза Крыме дӀа а бохуьйтуш, Абхазии дӀа а бохуьйтуш, Одессе дӀа а бохуьйтуш, море болчу метте реабилитировать. Какое ещё море, ца море? Мы пока находимся в ловушке культа. Ничего ни ты, ни я, никто не может сделать. Что в Китае дешёвая рабочая сила. Каспийский море долларов зарплата. Километр. Не, не боху, самое дешёвое производство Китая. Кхузахь оцу И ещё производство, и смысл, а западные страны, что это, По сравнению с кем дешёвое? Йо, мировой рынок, и мировой шайла рынок, это сейчас не средневековье. Цундела, где самое дешёвое место, где люди за копейку, за буханку хлеба готовы вкалывать 24 на 7, туда и перемещается сначала производство. Зарплаты в Китае какие? У тех, кто работает на этих фабриках и заводах. 1000 долларов лохаш зарплата, да, цунциг, тана метте. Ну, они сейчас разжирели, поэтому сейчас Бангладеш, в Индии, там туда перемещаются. Да, Бангладеш, Индонезия йоккха, Индонезия йоккха, сейчас посчитай, та же самая Китай 90-х, Индонезия йоккха. Кстати, китайчий хӀун лелаш до, конечно, не массово, правительство специально дотировать еш, ниже себестоимости хӀумаш а йойтуш, массово чу еш, чтобы разорить всех, кто это делает, и захватить рынок. Да, да, за счёт объёма они могут цену держать дешёвую. Это демпинг яц, против, царна мел дукха штраф ши, шина хайн, американцы, западные страны против этого. Они всё равно этим занимаются. Тесла, вообще-то я и Китае вижу угрозу. Мне кажется, и Россия хӀаллакйина Китай хьалаялийта Америке тоже это невыгодно. Мне кажется, Америке выгодно Россию. Ерриг маьждигах, короче, замполит чу хойшин, вайн коммунизм чу тухур ю. Чё, нам впервые под коммунистами были? Не, ну, и цхьанна ма ца кхетар. Значит, и вай цӀахь болу нохчий. Тесла, вистхила, бехк ма бара, я не услышал. Пинг просто. Помни, геймер. Да, да, ты ещё лагаешь время от времени. Говори. Не, со дурзуке цхьа довод яли, нохчий не будут работать на фабриках и заводах, аьлча. Задёшево. Довод яли, цхьа жимма аргументированный аргумент яла ма йиза, задёшево не будут. Ну, по каким-то субъективным или объективным причинам вот не будут чеченцы работать на заводах, фабриках, они предпочитают ездить по России по шабашкам. Бакъ дац, бакъ дац. Ну, вот смотри тогда, вот, допустим, фабрика, допустим, в Чечне фабрика, какую зарплату могут сделать вот продукция, есть хоть фабрика, чтобы работали? Зависит от той продукции, которую на этой фабрике будут выпускать. Тебе расскажут всю экономику, как это делается. Достойную зарплату. Ингушетия хьавеана, цхьа кӀант ву, ши шо цӀахь даьккхина, Ингушетия дӀавахана. Итальянский оборудование эц, массо а чӀогӀа обувной фабрики нера шаьш баха. ГӀуллакх ца хилла, хьавеа ша боху. И фабрик шец вай юьйцуш, вай юьйцуш и фабрик яц, дудзукете, а ты мелко плаваешь. Так, там дуьйцу. Швейцария, например, она тоже есть участник. Многие страны есть участники так называемого fair trade. То есть и вот эти страны специально не пускают китайские товары, вот из-за того, что они дискредитировали себя вот этими движениями, и таким образом не дают им разорять свои вот эти средние, мелкие предприятия. То есть в этом участвует большое количество стран, движений, видишь, даже бирка яздина хуьлу шуна, аш цхьа хӀума ечча, Fair trade аьлла цхьа язйина хуьлу шуна тӀехь. Иштта, короче, значит, есть механизмы от китайских этих. Тем более китайцы сейчас... Ну, интересно, у них такие государства, которые могут эти механизмы применять, а вай мичахь ю и дадион, амма вай пока государство яц, вай пока будлакш до, так что я не про это. Я вообще-то... Не, я имею в виду, хӀинца тахана фабрике воьдуш, Ӏуьйранна фабрике воьдуш, заводе воьдуш, сарахь цӀа вогӀуш волу стаг вуй, цуьнан минимум, ну, 100 тысяч минимум зарплата хила дезаш ма ду. Тахана, например, сан йишин кӀант балхара дӀаваьлла-кх, Ӏедал балхахь варий, 40, ну, где-то 40-50 цуьнгахь, примерно, зарплата хила хир ду цуьнан, балхара дӀавелли-кх, хӀора ден дӀа а лелаш ду, у меня квартиру надо снимать в Грозном и так далее. Таксовать деш ву-кх, представляете себе, балхара дӀа а ваьлла. Так, 50 не хватает, надо минимум 100. Эй, а юьйцург Россия ю, Дурзукете, а Россия ма ю юьйцург, Россия не только в Чечне, они и по России люди получают мизерные зарплаты. Вай и ма дац, ну, вай юьйцу. Так, тахана Чечня, не знаю, через 100 лет, я говорю, чувалахь, у нас люди вымрут, да, и завод, хинам хиг юьйш, мац хила, но мы же сегодня их хотим, хьо-со дийний волуш, ма еза вайна. Дурзукете, Сабадин, цхьа хӀума хета вен со, хьажал, приехал к нам, масала бохуш, примерно, гипотетически, кхетий хьо. Большой инвестор с огромными деньгами построил не ту фабрику, которую ты говоришь, там, местную, локальную, а большой завод построил по выпуску тех же самых немецких машин, скажем. Приехал с своими станками. Он платит достойную зарплату чеченцам. Ты хочешь сказать, что не пойдут работать? Не, подожди, ну, а бог, что корпорация, она не поедет в непонятную, да, территорию, да, делать такой завод, да. Опять он находит. А гарантия ещё, а стабильность ещё, а пачах мы есть. Ты не решай за этого инвестора, не отвечай за инвестора. Я тебя спрашиваю, если вот такое произойдёт, будут работать чеченцы на этом заводе? Не, будут, конечно, Мерседес. Я Мерседес, не влезай в школу. Но Мерседес завод сделает Аргуне, завод Мерседес, где он завтра какой-то Лабазанов скажет, это моя вотчина. Сделает, не сделает. И дика элира, и дика элира. Тесла. Йо, вообще, на свою манеру. И собар де, Тойзан, и ба, Мерседес завод. Это на одном Мерседес заводе не заканчивается же, что всю Чечню в этот Мерседес завод устроить. Пример был, просто, Сань, какой пример. Ну вот. Да без разницы, Мерседес что угодно, но стабильность очень регионе, гӀур ма яц вложить на миллиарды. Кхетий, кхетий, такие большие зарплаты. Он не говорит, что гӀур ю, гӀур яц бах цо. Йоцчиги цхьа а гӀор вац, китайцаш гӀор бац. Ну, тогда мы способны такое сделать? Ичкерия 1, Ичкерия 2, мы не помним там. Не способны, не способны. Ну, способны, если мы не... Практика показала, если мы не можем, как Эртугрул, отрубить голову предателю, там, в кавычках, Удугову, да, там, ну, никакой инвестор туда не зайдёт. А хорошо, я сказал А, говори Б. Почему мы не можем это сделать? Ну, Дудаев, что нам мешает? Не смогли эту ответственность. Нет, что нам мешает этого не сделать? Дальше, продолжай свою мысль. Нет, если мы хотим государство, мы должны это делать. Вай нохчий муха ду хаьий шуна? Вайн пачхьалкх еза, но это пачхьалкх йол-йол и органаш яц, силовые структуры, там, тюрьма чу вала везарг тюрьма чу вала, вен везарг вен веза, араваккха, и хӀумаш вайн ган ма гира. Вай любойчун уггар галваьлларг дина тахана стаг наркоман оцу чохь хьалаьцна, СВО дӀавохуьйтуш ваьлча, ва беспредел. А суна реально хаьа шуна, тхан юьртара дуьхьал наркоман хьалаьцна, СВО дӀавохуьйтуш ваьлча. Россия юкъа юьйцург, ты опять нас связываешь с этой рашкой. Ты нам про русский мир, про русские законы. Ну, тогда давай Лабазанов, я тебе пример приведу. Я помню Лабазанов на Аргунском мосту, ханчи куьг делла, сечки девела. И Лабазанов, хьан это, ну, и чей он был офицером, этот Лабазанов? Дудаев приближённый вара-кх цхьана хенахь. Куда смотрел Дудаев? Ну, чтоб, да, иштта дуьйцуш ла, тӀаккха суна ца. Ну, давай тогда Масхадов и ма бариш. Нет, я не в этом плане говорю. Стан вайн и наркоман, вай любой стаг вай чу велча, вай тайпа тукхум ара а довлий, ахча делла, взятки елла, нет, чтобы его наказать, он. йогӀуш йолчу наказание. Вай стаг кӀелхьара ма воккху, мы же знаем себя. ХӀунда воккху, хӀун бахьана ду и хӀинца вай цӀахь и хилар? Алахь соьга причина, следственная причина. Ну, мы не созрели, чтобы государство... А, это мы не созрели. То есть то, что нас оккупировала арабская, принесла свои законы, посадила своих чиновников, это мы виноваты, да, чеченцы. Жертва виновата в том, что её изнасиловали. Не, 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 не. Я говорю, мы, чеченцы, не готовы. Вот твоя логика, что не надо было ходить по улице мини-юбки, боху ду ахь. Не надо было чеченцам создавать своё государство в нашем случае. Нохчи жили сами по себе, государство само. Про этот русский мир. Так получилось. Мы в оккупации вот такой выработали, именно такой вид. Наша власть — это всегда оккупанты. Следовательно, любое действие против власти, да, это Короче, легитимизировать. Уьш ца баьккхинехьара, дийр дара-кх вай вовшийн кара, дарий? Кончайте Зурзукетти от концлагеря, а вы перестаньте от него что-то требовать. Давайте меняем тему, на которую он может этот, Окей, Тесла, хаа суна. Тесла, я знаю, что он не безопасен, его не просят нарываться, он сам нарывается на это. Нет, Тесла, ладно, скажи, он говорит, свободен Зурзукетти, нохчи это не способен, нохчи на то не способен, нохчи не способен даже на заводах работать. Вот и кхуьйсуш ма вай. Не, не, готовы, ба, способностям, готовы, алыш. Без этого. Пока мы под оккупацией, мы не готовы, Зурзукетти, не готовы. Есть объективная причина этому. Оккупация. Всё, Россия, вот представьте, Россия в январе там разваливается, Украина там берёт Москву, вай хӀун деш ду, там все едут в Чечню, да? Лаки, Абу-Заби едут, Турцияниг цӀа вогӀуш, Эмират йохуш. ЧДП цӀа, Йокаев цӀа вогӀу, возьму, Джамбулат цӀа вогӀу. Вы представляете, вот, порядок нам там внешний. Зурзукетти, этот Абузад появился с лёгкой руки русских спецслужб. Этот другой русский вот тебе в Европу нам прислали. Опять же, дохуш ма ду, ма дийца, не безопасно ца хилча. Ма дийца, а ты не нарывайся, я не буду тебе задавать соответствующие провокационные вопросы. Меняем тему, меняем тему. Да, меняем тему. Ма дийца, прекрасно знаем, откуда появился Абу Зейд. Мы прекрасно знаем, откуда появился Ламазанов. Мы прекрасно всё это знаем. Посмотрим через полгода, хӀун изменения хир ю. Всё, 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 всё. Про Трампа. Это чьи прогнозы? Что у вас здесь за тема была? Да вот, вот оно. Сокрушаемся по поводу экономического, безысходной экономической ситуации в будущем в случае деоккупации. ГӀазкхий кӀорд бинера, у вас этого не было, то не было, вы не умели это, вы не умели то, у вас учёных не было. ХӀара вайна что, то вот, дудку, русскую дудку начинают дуть, дог. Со нийса кхетта дац, и гӀазкхий дӀабовла, Россия йохахь дац, вай, короче, дӀа ма йоцуш дац, вовшийн кара латар лет, цхьа пачхьалкх яц а хууш иштта. ГӀазкхий олу вайга. ГӀазкхий ма олу вайга. Если не мы, вы бы перегрызли бы друг другу глотки, бохуш. Не, не, а нохчий не способный ца боху, вы поймите одно, не способный, нохчий сан способный ба бац, нохчий способный. Готовы ли, ба, готовы ли? Не готовы, ба, не готовы. Объективная причина. Не готовы. Вот я, алыш так, вот, и ма бах, аса, нам нужно время. Бох, ас бох, а или ас Б, Б это звучит, что оккупация — это объективная причина. А ол, а Б ца ол. Ты говоришь, а, Подожди, хьажа, хьажа, секунду, хьажа, секунду. Вот, хьажа, деоккупация хили. Хьажа, секунду, со бадаш. Вот хьажа, деоккупация хили. Да, Турция хи Ӏаш волу ша, ваша ву хьуна дина, Имарат ю боху, цӀа ван йиш йолуш хир. Нохчийчу ван йиш хир. Со сам парах нохчи ма ву ши. Хьажал, хьажал, дайте мне досказать. Шен тоба ялош, шен некъ я бохуш, шен идеология ялош, чу веи, свободный, мою Чечня, деоккупацию. Да, хьажал, Джамбулат Сулейманов чу веи, Закаев чу веи, ЧДП чу веи. Ну, так, и как вы думаете, они сядут за общий стол? Если будет воля народа, кого угодно посадят, кого угодно. Сядут, никто не сядет ни на какой, за какой Такое общество, это и вся проблема, что этот ИГИЛ мы не можем в одиночку, этот ИГИЛ наш народ осилить не сможет. Нам нужна, вот как весь мир борется с ИГИЛом и не может его осилить, вот это вся мировая потенциал, он нам нужен будет. Иза ду и, вот в этом мы не готовы. Нам нужно подготовить мировую поддержку, общественность мировую, чтобы нам помогли бороться с ИГИЛом. И ду цигахь дерг. И аш дуьйцу далахь, со хӀинца бен чу ца ваьлла, и нийса ду. А для этого нам нужно показать, что мы сами не игиловцы. К сожалению, на эту фазу мы даже не начали. В глазах мирового, там сказать, сообщества, это мы ещё даже не начали. Вот, ах, просвещением заниматься а деш, хаза эфир чохь къамел деш, Эртугрул хьовш, ай вай, ма бахас тӀаккха, до 30-го года, дим итнена хир йолуш яц. 3 года денна, нанна деттича кху чу и деш вац тхо, что ещё мы делаем? Вот, вот. Ну, зазим денна, нанна деттарам, юха даьлла моьттуш ву со. Да, наггахь бечу вогӀуш вац хӀокху чу, цундела хета. Эртугрул Ӏаддитий сих-сих чу волар хьо. Юха ца даьлла эксперт волчу чу ваьлла. Тахана Ӏуьйранна ван тхуна дӀа цхьа ненах сий йойла аша боху. ДӀаван тахана Ӏуьйранна цхьа эксперт волчу чу ваьлла ера со тахана, хӀун ю цхьа региональный хьуна. Селхана эксперт чӀогӀа оьгӀазвахана суна, ша вообще кхин вистхир вац бохуш. Ладно, это отдельная тема. ХӀун яра, и Бесер вара, и мила вара, и цхьа Приморьехь верг мила вара вай? Бесер вара, и Баскурт вара, и мила вара? Цхьаъ ма вара, и Приморьехь. Приморьехь. Хьайн ца хууш санна, ну, иза вара. Ну, и Дела дац ца суна, Ибрахим, нийкъаш путать йоцу. Эцо боху соьга, иштта журжург тоьхна, YouTube чохь ладоьгӀна ша, чӀогӀа реза вац ша, цхьа къамел дина. И хӀун ю те, YouTube чу кхоьссина, у него связь оборвалась, где-то в Вене, видимо, какую-то провокацию мне сделал, из контекста, наверное, вытащил. И ма кхиссо YouTube чу хьайна хьайна. Хьо атти микрофон хьайн дакъа олий. Хьо изош ма вац, амма хӀун чу вистхила бохуш. И дохаз. Не, Вене тхьа контроль вац цунна. Он сам по себе, мы даже не знаем, кто он такой. Ну, я думаю, это Вене чу. О, Бейбарс, ишун. Хезде. Вене со Муса Темешев дискредитировать веш ма ву целенаправленно. Со хезаш вуй, марш догӀу шу, Шадерш? Марш вохил, хезаш ву, марш вохил. Хьо вацаре тахана ас дехьа чохь, и суна цхьа YouTube чохь ас хьан аьлла реза, хӀун дарий дийца хьо чохь, у тебя связь там пропала. Зурзукетти. Байбар буй, Байбарш вуй, мила бе, хи ахчу чохь. Такое чувство, как будто мы А, Бейбарс, вай он, Бейбарс. Такое чувство, налево дверь у него. Как будто мы знакомы первый день, да? Не, Дела, кхин цхьаъ ву цхьа хьайниг сан ник йолуш, Берсер ву хаьа цу, кхин цхьаъ бохучу, мила ву цхьаъ цу. Сер вуьйцу цара, Бейбарс ца вуьйцу. Со вари аьлларг, со вари аьлларг, со хьуна реза вац аьлла. О, хӀинца дийца, хӀинца нах болуш, хӀун дарий, хӀун провокаци дийца, со цхьамма дискредитировать вина хир ву. Моьттур дац цунна Бейбарс, вай Берсер ца вой. Вай за цунна дика. Личносташ ма йийцийша кху чохь. Бейбарс, дийца, хӀун дара YouTube чохь, что там было про меня? Валлахь, собар делаш, сих ма лолаш. Не про тебя было то, что ты сказал. А ну, давай, скорее всего, из контекста вытащи. Шери юьйцуш. Вай, чё за ерунда, обрывается связь? ХӀара интернет ю сан глючить. О, да, Приморье, стейт волуш ву моьтту суна, Охотский море бохуча. Со Приморье вац, а со путать во. А, хӀун яра? Сон ца тайна кудар хаьа, Зурзукетти. Когда начали про эти колышки говорить в Дагестане, а дуй, чуйистанё, и цхьа нохчаша и колышкаш хьаехар, и колышкаш хьаеххала, цаьргахь йо и майралла юй, и майралла цаьргахь хӀунда ю аьлла, а аьллачу хенахь, дера ю Кадыров Ӏедал долу дела аьлла. Ахьа и нохчийн къоман майралла Кадыровн царна хӀунда юсуш ю ца кхийти со? Неужели Кадыров Не, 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 я понял, я понял, откуда это. Я ему поэтому возразил тогда. А вообще, буьйцург пурга ю, именно. Кадыров кегӀар хьабаьхкинчул тӀаьхьа бен етт йолина яц и коллаш. Свободеш, свободеш. Я не разделяю Кадыров, нохчий къам, вот вы разделяете. Эцехь ас Кадыров Ӏедал аьлларг, тахана Кадыров далахь, и Нохчийчуьра Ӏедал ма дуй дон. Основной народ там. Цуьнах озалуш бу бакъ ас оцу Ӏедалех дон, и суьйли, что там такого? Ас Кадыров аларх, нохчех аларх, но. Дуррукетти, хӀун со? Аьлларг и колышка ша хьаяха, цаьргара майралла хӀунда ю? Дера ю, Кадыров Ӏедал долу дела элира, хьан дешнаш ду уьш? Ну, давай тогда, пускай так это будет, я тогда ещё раз повторю, хьажал, суна ИбрахӀимаса и видео хӀунда латийнера, как будто и суьйли дуьйна, цхьа чӀогӀа дуьйна, эцу участкаш лат. Я когда послушал, суна и суьйли цхьа боьлхуш жаловаться деш гуш бу. А цара цигахь боху, шаьш хьуьнехь динарг динера, муьнехь динарг динера, шайна участкаш еллера, но нохчаш бахка а баьхкина, цӀе йоккхуш ма боху цара. Эццахь бездельникаш бу кхузахь нохчий, тӀам тӀе лелаш бац, цара дерзко дуьйна, хӀокхеран колочкаш дӀаяьхна, типа беспредел еш. Ас боху, ну, ас ма дара боху дуьйна, шайн тӀехьа Нохчийчоь и накъостий хир буй ца хиънехьара, и хӀума дийр дацара, на самом деле, Ӏедало дуьйна, елла йолу участок ма еш дуьйна, вукхара. Я как есть это говорю. Тахана цигахь баха а боху, уьш лата безаш ма бай, и суьйли. Хьалха дуьйна, вайн хаа ма хаьа, УмахановгӀара уьш латарий нохчех, лата а латар. Видеовызов сбрасывать йина, WhatsApp. Вуьш дӀайича, WhatsApp занято яра. Вуьш дӀатоьхча, вообще хьа а ца яц, тварь, ма дара. Я оскорблю. ХӀун ду, Жан, свобода. Хьажал, и колышкаш дуй, и колышкаш, цхьа хӀун аьлла, разборкаш ю, ца разборкаш ю, цигахь разборкаш яц. Там официально русская администрация Ленинакан ю, Ленин-аул ю, Ленин-аул, да, да. Там администрация официально полностью межевая не царна и ша долу даттанаш, да, да, по закону, да, да, да. ХӀинцалц никогда в жизни ни при Ичкерии, ни при Совке ца лелинарг, хӀинца а вуьйцуш волу Кадыров вуй, войско Иисуса, алейхиссалам, на все на джихад, Одесса наша аьлла. ХӀокху моментехь деш ду цаьрга, дӀа а бахана цига колышкаш еш. Да нет, расширение вот этих поселений, оно всегда было, Ибрахим, да, он, вай юьрташкахь луш ма ю, по всей России, да, участкаш адам там делча. ХӀинцалц этого не было, но сейчас это дают. Но елла царна, но я уверен, да, он, нохчий республиках уьш кхоьруш бацара, где Кадыров Ӏедал, да, он, шуна ца лаьаш долу. И Нохчийчоь яцахьара дарий, оцу суьйлуш дарий, да, он, мийра беттар бара оцу нохчашна, летар бара уьш, валлахи, Зукейти, свободен, и Дагестан йоккха ю, ва именно Ауховский районан хӀунда доькъуш ду латтанаш суьйлуш, и Дагестан йоккха ма ю, кхечу меттигахь декъа йиш яц те латтанаш? Да я думаю, не только Ленин-ауле, везде это делается. Тхан юьртахь ма ду уьш, масала. Хезаш ма дац, хезаш берш вайнаш бу цхьа хьезош. Хезаш ма дац. Ты думаешь, ну это ладно, это вопрос, верите на слово, нет. Думать, хезаш, вайн гуш дерг ма де, вай дуьйцуш дерг. Это, короче, это мнение, что некоторые считают, что люди это сами так организовались против властей. Зурзукет считает, что они так, пророссийские администрации Чеченской Республики. Из-за этого теперь влияние типа России ещё, поэтому они так бы и не думаю, что это связано, но имеет право такое мнение. Шайн суьйлашна специально луш ю цара меттигаш в случае проведения референдума на этой территории, дуй, чтобы большинство было ихних. Самозахват ма яц цигахь. Яц, поэтому Кадыров там вообще ничего не может. Это власти санкционировать с Москвы, видимо. Не, Кадыров вообще не при делах. Шен отдельный субъект, шен юьртахь адам там делча, это везде, со волчохь дуй, шу вай цӀахь дуй, масала дуй. Но цигахь, я в этом ролике, да, увидел, что Ӏедало законно елла йолу, ну, так скажем, законно, всё равно жителаш ма бу уьш, суьйли балахь, муьлхха балахь, вот так скажем, таханлера Ӏедало российский закон елла йолу участкаш, нохчиш, именно нохчий национальный хӀу я, национальность йолуш нах бахка а баьхкина, шайн колосаш дӀаяьхна, жаловаться деш боьлхуш бу уьш. Я теперь вопрос вам задаю. Да, представьте теперь хьалхалера ситуация. Цара уьш тӀаме биг бахьара зузакети. И боху, и масал боху, но уьш боьлхуш бу уьш. Значит, и нохчий, ас хӀинца и боху ду, если, может, я не так выразился. Дерзко баха а бахана, и нохчий Ӏезало елчарна, и колосаш дӀаяьхна. Я спрашиваю, и цӀахь болу вай Чеченский республикахь уьш кхоьруш бацахьара, я уверен, уьш летар бара оцу нохчашах. Уьш ца летта, уьш жаловаться деш. Вот значит, они знают, что валла, хӀинцалц церца къийса къуьйсуш, всю историю хьабохуш бу цигахь Ӏаш болу нах, совок даже хен дуьйна да. Протестовать деш, шайн меттиг шуй постоянно дӀахаийта гӀерташ. Хьо хӀун сказкаш дийца вал кху чохь, я не пойму. Хьалха хьастагӀа цхьа движение яра цигахь, цхьа дов даьлла дуьйхьа, ДаудовгӀара, хьалха а болу, баха а боху, нохчаш поддержка а еш, дага ца догӀу дуьйхьа, хӀун яра, цу хенахь совцийра-кх и суьйре. ДаудовгӀара бан знак яра, знак яра къуьйсуш. Не, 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 было ещё, это именно, нет, Аухахь цхьа блокпост снести. Хьан верза цигахь Даудови обезьянничи да ца оьшу. Официальная администрация, официальный пехотинец Путина, который напал на Украину и вместе с Россией, ещё Россию с собой взял, на Украину напал. Такого ранга чиновник, как он в Ленин-ауле не может официально вот этого дела, когда на административном уровне это дело решается? Зачем там какие-то разборки, обезьянничать, да, и дӀатоьхи, хьатоьхи, руду, да, вообще? Не, а ты что предлагаешь? Оккупировать Кадырову субъект соседний, что ли? Я не могу понять. Ой, Зузуки, хӀинцалц ма ву хьо, собар, хӀинцалц ма ву хьо, массаьрга, собар, теса бе, хӀинца массаьрга вай латтанаш хьа маца доху вай, вай латтанаш ду вай цаьргара хьадаха дезаш бохуш, хӀинцалц хьо ма ву и доьжуш. А хӀинца боху, законно отдают чеченские земли, собар, ты сейчас только сказал, законно, по закону отдают чеченские земли суьйличка. Юха Ӏуьйра масийтта шо даьлча, юха а боху ду ахьа тхоьга. Вай латтанаш дӀасадоькъуш дай, вай латтанаш суьйлаш хьадаьхий вайгара бохуша, питанаш туьйсур бу ахьа юха а хӀокху чохь. И ю хьан чалхе ю ахьа лелош ерг, и ю суна гуш ерг, суна новкъа. Нет, собаде, я же и сегодня говорю. Эту землю надо будет вернуть, но через укрупнение региона. Просто так территорию хьаяккхина из одного субъекта все боятся. Укрепление ю бохуш, полностью вай латтанаш дӀа а кхоллуш, вай, давай, шу собар дер, укрепление ю шуна бохуш. Вайн чу коллишкаш еш лаьтташ болу. Ну, тогда другой вариант. Ты скажи, вот ЧДБ как будет возвращать? Ты вообще там никто. ЧДБ как будет возвращать? Ты вообще там никто. Вообще, хьайн гӀуллакх доцург. Не, вот тогда, Ибрахим, Россия, Рамзан Ахматовича. Чеченская Республика, Рамзан Ахматовича херлуш барий, цхьа хӀун аьллачунах херлуш барий бохуш, цигахь лаьтташ ма ву хьо. И хьан вообще хӀун гӀуллакх ду и хӀуманаш дийца? Если чеченцев, вот я наблюдаю, если русские чеченцев мотивируют закидывать в Украину на джихад, как бы им предоставляют возможность бороться с ЛДПР, то с дагестанцами, как я понял, это им предлагают вот эти территориальные блага там, вот эти чеченские. Нет, аш до Ленина улахь, до Махачкалара Ӏабаьхкина участкаш йохуш ма бац цигахь. Именно Ленина улахь Ӏаш болу суьйли, цо ма боху, и чеченцам, и Дагестан, аварцам дали участки баха цара. Но именно чеченцы пришли и раскидали колышки аварцу. Ма ю цигахь до. Я тебе дам хороший совет тут. Как должен был поступить? ГӀазкхашка юкъа цхьа, их там нет, олуш гибридный война. То есть своих запускает, это не наши бохуш. В любом военторге купить можно бохуш. Вот иштта действовать дан мегаш дацара кадыровский власть, Зурзуке? Нет, вот я ваьппе бохуш, схьа а шиъ а ву шуна хӀокхуьнца Аух мохкара. Я им чётко задавал вопросы. Я им задавал вопросы. Эца Аух мохкахь чувствовать дой Аухахь болчара, и Нохчийчоь таханлера республика Кадыров хир и дон, да? Накъостал иштта дой аьлча, цхьа а къамел дац, суьйлий кхоьруш бу тахана Чеченская республика. Ма боху цара, дон. Прямо это послать. Их там нету. Так мы поверим. Ца хӀу дийр аьлла хета. Давай. Их там нет, хӀу дийр, да, Сагит ПашагӀар, бай а бу, лета а леташ, лела бу-кх нохчашах цигахь. Вы спросите у них, Ичкериш йолчу хенахь даже. Со ца кхетийна, да, и цхьа къайлаха, хабар баха-бахана, къайлаха, цхьа кхера а кхуьйсуш, еттина ю-кх и колочкаш ю тӀаккха. Я уверен, и колочкаш цигахь болу нохчаша шайн поддержка Нохчийчуьра хир юй, ца хиънехьара, цара оццул дерзко и дийр дацара. И после этого они выпустили, погоди, и после этого вы слышали, обращение сделали чеченцы, я ухо, прямо Рамзане цӀераш йохуш, дегӀана шайна иштта юкъавала ма боху цара, ну, дина хеза, хеза, тӀаккха и масийтта де ду и хилла, хӀинца цхьа а продвиженеш ю и цу хӀуманна. ГӀо дини Рамзан. Хир ю, низы говорят, верхи делают, озу Рамзан, дини Рамзан, цу хӀуманна цхьа заявление хезаш ма яц вайн Рамзанигара. Хир ю, хир ю, свободе, маца хир ю, когда рак на горе свистнет, хир ю и. Ну, подожди, Дён, и сразу ничего не делается, Дён. Сейчас митинг будет хороший, да, хорошо, февраля. Дика ду. Эх, Рамзан, Москва, да, иштта къам декъан ду. Преступник Сталин, Дён, цхьана хенахь незаконно дӀаелла. Цхьа вариант есть, а къам вовшах тоха. А какой вариант? Это укрупнение региона. Самое бесполезное. Хьан вообще хӀун гӀуллакх ду цу юкъе гӀехь? Сейчас это будет, сейчас. Ты чё, нас здесь успокаиваешь, что ли? Нет, Ибрахим, ахь, Дён, конкретно срок лахьара, Дён. Через год Украину, Россию йохур ю, ЧДП-ну цӀа а деана, пачхьалкх йийр ю аьлча. Ну, ты мне даёшь срок, гарантию? Когда? Год, два? Цигахь вообще цхьа а хӀума ма дац цхьаммо. А вообще щас этот пойдёт, Кадыров сделает. Ты уже здесь говорил, Кадыров пойдёт, женщин отпустит где-то, Арабистане, которые держат. Цхьа хьайн вообще гӀуллакх доцург, хӀинца тхо кхузахь сеца а деш, суьйлаш. Нет, я не говорил, что женщин Арабистане отпустит, но Рамзан много женщин и детей оттуда привёз. И суьйле бац, цаьрга дӀа а вай, цаьрга дийца, уьш успокаивать беш. ХӀинца, короче, шуна шадерг нормально а хир ду, и колышкаш пока ма етта, иштта хӀуманаш ма леладе полностью, межевание им, укрепление им, чӀагӀлур ду шу бохуш, и хӀуманаш дуьйцу пока вайчара колышкаш ечча, цигахь бен къамел. Не, суьйлашка ас олуш ду, на Кавказе вопрос земли и кровной мести не имеет срока давности. Вы можете там жить, не жить, строиться, не строиться, но в один день чеченцы придут за своим, аьлла, ас дӀаолуш ду-кх, Дён. Пускай строят, заберём. Не, не, наоборот, дуьйц, наоборот, дуьйц, один раз суьйле придут, всё заберут, бохуш, вай пока колышкаш, иштта наоборот, яхата, то вайн ма бу хьокху. Подожди, колышкаш дӀаяьхна, в чём проблема? Я вам задаю вопрос, откуда вот эта дерзость у чеченцев сегодня появилась, что они пошли и раскидали эти колышки? Вот откуда это? Ну, не просто так. Там никакой дерзости не появилась. Она давно. Всё уже, всё, ответь, я всё, давай, аьлла ма дац. Не, аварцы обратились к Меликову, чеченцы на второй день обратились к Кадырову. Вот и расклад. Будем ждать, ждать, и всё. Иштта барт хир бу вайшимма, будем ждать. Сан хьагӀийтарахь. ХӀинццалц хьагинарг хӀумма а ца хилла, хӀинца а хир дац аьлла хета суна. Подождём, посмотрим. Лишний раз подтверждение. Ни тӀитӀ дийр дац, пока не будет окрика из Кремля, ни тӀитӀ дийр дац, да ваьхьар вац. И вопрос решится, да, и бомба замедленного действия между нашими народами. Именно специально еш ма яйца, цундела бо, и Дагестан территори йоккха ма ю. Именно с Ауховский районе кочар болуш бац уьш. Кхетий шу, специально лелош хӀумаш ду уьш. Именно вот этим Ауховском раздают земли этим дагестанцам. При этом Дагестан огромен. Не дагестанцам, жителям этого села, Мадар Али, жителям, и чеченцам, и аварцам. Да какая разница, жители этого села или жители другого села? Факт-то другой, факты я говорю. ХӀун баш луй локальный хилар уьш, ла цхьана районе хьабалин бу уьш. Всё это происходит на этой территории. Жители этого села, они размножаются, им же надо где-то дом поставить. А юрта, да, ну почему именно Ауховском районе им надо дом поставить, и когда Дагестан большой? Ну, они живут там 50-70 лет, они живут, дети рождаются, семьи увеличиваются, надо где-то. Люди могут переехать с одной деревни в другую, с одного города в другой город. В чём проблема? И Сацистиринский уьш стенга бу те, молнеш бу. Турция, Турция, бу. Колодцы копают днём и ночью. Где эти сосноклинские костяки? Мне кажется, ты немножко ошибаешься. Все говорят, что его, мы знали, что его заказали, мы знали, что его убьют, но не знаю, вот так это сделают. И это тоже, ну, разговоры. Но все будет ясно только в суде. Суд примет решение. И поэтому мы сегодня ждем, пока, ну, какой органы дадут правовую оценку. Вот сейчас ваши высказывания звучат как конфликт с федеральными силами. Есть ли такое в действительности, или это опять же просто слухи? Не, ну какой конфликт? Вот я опять же повторюсь, это те шайтаны, которые хотят беспорядки на территории Российской Федерации, говорят об этом. Я госслужащий, я генерал, я герой. И я это, знаешь, не штатовский, не работник спецслужбы там западной, европейской. Я человек Кремля, знаешь, я человек Путина Владимира Владимировича. И со мной вот проще простого. Даже мне не нужно звонок. Любой человек от президента передаст, что Кадыров, ты давай. Все, я все, в кусты. И, знаешь, и абсолютно И бакъ хуьлийла. Боьрша къамел ду динарг, боьрша къамел ду цо динарг. Реал политика, чёткая реал политика. Дел, да. Дузукер ӀатӀия. Ма бахкан хьаьга. Я освобождаюсь. Ингушетия. Придётся. И молниш стенга бу, Сицилинский, Масицилинский, не закончится никогда. Давайте меняйте тему, у нас нету времени на это. Меняем контекст. Извините, пожалуйста, можно вклиниться в разговор? Хотел просто сказать, вклинивайся. Welcome. Вчера ночью сидел в разговоре, и Алмаз, Алмаз, это ты сделал? Ты меня кикнул, что ли, из чата? У тебя есть такие полномочия? Да, кикнул, да, есть. Зачем вы нас на площадке какие-то чат, не чат, выкинул, не выкинул, мне можно в личке. Хьакхийша, ма дийцира хабар. Я что-то плохое тебе сделал или что? Зачем ты это сделал? Так, мы не в курсе, что между вами произошло, дорогие мои друзья. Может быть, вы в личке все это разберете. Надо зайти на чужую площадку и рассказывать, что там на другом чате ты им не сделал. Вообще наглость какая-то. Отряд, видите? Это вам что, бесплатный телефон, что ли? Да, да. Проводной бая. Да. Ничего себе. Ерриг дискуссия массо а саца и накъаш. Тут грызёмся, а тут влезает человек, говорит: «Разрешите сказать слово? У меня личное дело». Кто ты, Россия? О-о-о. Хьакхийша вай, Ӏаш. Мы пойдём с конём по полю вдвоём. Ца кино гина шуна? Если, а ты Про осаду Иерусалима и там войну его Салахаддина с рыцарем. Благородных кино, я? Салах ад-Дин. А, небесный, помнишь, небесное что-то там. Благородный Салахаддин. Небесное что-то. Сюля. Благородный, говорит. Иерусалим ничего мне не значит, лицо. Почему-то нохчи хотят этот Иерусалим освободить. Вот это я не могу понять. Вот, кино, опустите, цхьа момент, в этом кино показали, будто бы Салахаддин так благородно дал выйти христианам из города, и на этом всё, город стал мусульманским, христианские святыни. Христианские церкви сохранили, ну, это упустить, цхьа момент ю. Цара упомянуть ца йина. Заищем исторические справки ещё. Вали теши, хӀун момент ю, ау? Короче, ладно, условия хотер. Жители должны будут, каждый житель должен будет себя выкупить. Те жители на выкуп, которых денег не нашлось, и, как оказалось, это 15 тысяч человек, и 8 тысяч из которых женщины с детьми, попали в рабство мусульманам. И мусульманский историограф Имадуин аль-Ифани в своей хронике с места событий даёт исчерпывающее описание процесса практически поголовного изнасилования мусульманами захваченных женщин и девочек-христианок, включая монахинь. ХӀинца цитата ю шуна, и переведённый с арабского. Женщины и дети вместе числом около 8000 были быстро поделены между нами. Их стенания вызывали улыбку на лицах мусульман. О, сколько милых женщин было исключительной собственностью одного мужчины! О, сколько великих дам было продано по низким ценам! Близких разлучено, высокомерных умерено, строптивых укрощено, а привычных к престолам низвергнуто. Имамуддин аль-Исфахани. МашаллахӀ, машаллахӀ. Дела, бакъдолахь, ирсут дуй, бакъдолахь. Ирсут, он дуй, посонный. Боцуш хила, цара дуьхьал яьлча кехат дуй ахь? Не, не, у них не было денег себе выкупить. Ну, 4, 4 это что тут является? В те времена 4, это 24 на практике, дуй. Чисто на практике, дуй. 8000 христианок изнасиловать, и на, машаллахӀ. И что, униженный бог, их дух, дуй, да? Принять веру или остаться униженный бог. Иштта ситуация. Кино чу, и момент ца гайтинера шуна. Кино чу, инзаре благородный, хас Салахь ад-Дин, держащий своё слово. Кино чу момент повторяется, и художественный фильм, а есть документальный, моя фильм. Хасу, кстати, хасу, в любом случае, вот я миф создавать, ю. Алмаз, в реальности, кстати, этот Салахаддин этому Ричарду Львиное Сердце несколько раз коней посылал во время боя. И цунна вукхун голову йийцича. То есть, бакъдолу, кстати. Он ещё врачей посылал, там, продукты, овощи, фрукты, там. Ну, то есть он к этому... У него уважение было, как врагу, друг другу уважение, вот. Типа король, и как властитель. Я тут правитель, он правитель, да. Да, а этот чернь, да, а этот чернь пускай, там, пленные, это что те, что эти не относятся к этим, как. И баду. Что тот христианин, и что этот мусульманин, ба? Не, ну, бусулба нахара преподносить веш ма ву инзаре хас святой, благородный, хас гӀиллакхаш долуш, а ну, Ричард Львиное Сердце тоже героизирован слишком, да, и то есть это нормальная практика, это пропаганда. Да. Робин Гуд был вообще, знаешь ли, таким жестоким разбойником, не прочь был даже вдову какую-то, оставшуюся одна с детьми, её грабануть даже не прочь был этот Робин Гуд. А ты дала, ма дийца дерг. Разбойником, а? А всё равно сейчас его героизировали, вы говорите, благородного этого. Это обычное дело. Дукхача дагарш духин хи дуьхьаинца мила вац Тесла, аттахьара. Колумб, он вообще всё время о золоте это мечтал. Золото, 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 Инди кхаьччина золото хир ду вай бохуш, короче. Вот это золото у него было как у, не знаю, как у Бузуртанова проекта. Про ногайцев. Вот это. Тесла, Ричард Львиное Сердце вац, и на самом деле, чё, тяжёлая судьба уж. Саг халоне, халон шлай. Он же в плену сидел очень долго у этого. У кого он сидел? У Тунисе он сидел, где-то там. У какого-то мусульманского правителя. Выкупить ма вина цара. Вина тӀехьа отпустить, вина, ага, выкупить. По-моему, не выкупили, а отпустили его. Или не знаю. Ну, из-за, он опять же попал в этот плен из-за своих внутренних этих королевских, семейных разногласий. Царна юкъахь бацара кхиш, дидиш. Там один другого стоит. Прикинь, когда, пока они там в Африке, там в этом, в Палестине резались, рубились, Испания всё ещё оцеран керахь хилла. То есть в тылу у них находилась целая, это, такая исламская Испания, Португалия. Под марокканцами дукха ма хилла Испания, масийт, сколько лет там у них? Сотни лет, по-моему. 700, по-моему. Или 800. Иш дика арабизированный ма хилла Испания шайн хенахь. Я смогла бы пошить. Да, да, кстати. Поэтому у них такие там рождаются. Хьалха Тесла цхьа цецвалар со. Испанцаш, хьайн ца хӀума дуьйцу. Испанцы встречали на берегу, когда стояли, они встречали вот этих вот русских миссионеров, завоевателей. Придите, вот мы, берите нас, мы здесь, вот мы здесь, нам нравится, возьмите нас. Мы вот так вот хотели все присоединиться к ним. Хьалха жим волчу дац, ну, ма очень хорошо. Россия. Испанцаш юкъахь къайнаг, Ӏаьржанаг, испанцаш юкъахь къайнаг, Ӏаьржанаг сайн гича, цецвала ойла вара, вана, къай, Ӏаьржа ма бу и нах, и муха, цхьа къам ду олий, да. А потом, когда начал книжки читать про Колобка, Машу и Медведь, начал догонять, в чём проблема. Нохчаш юкъахь бу иза къай, Ӏаьржа нах, нохчаш юкъахь бу шорта. Но и шорта бац вайна, бан бу вай, да. Но иштта разница ма яций, да, есть смуглые, да, это есть среди нас. Но испанец, испанец гиний шуна, африканец. Негр или какой, или смуглый? Ну, европоидной расы. Смуглый вац. Я видел, я думаю, это для них характерно, это средиземноморский климат, у них могут быть сильно тёмные волосы и смуглая кожа. Ну, окей. У нас смуглых очень мало. Вай хила меттигаш, вай хила меттигаш ю ша эггара, дац, вай хила меттигаш ю, аша дийца. Там в своё время марокканцы побывали, Мило, Алмаз. Вот оттуда и пигмент кожи появился. Не, ну, у них практически та же широта, они, в принципе, должны похожими быть, иметь смуглые тёмные волосы и смуглую кожу. Я думаю, это у них Смуглый бац, царна юкъахь чисто как бы африканцаш хуьлу царна юкъахь, и такие среди них встречаются, и ма дай галдаьлла. Ну, марокканцы. Негро расы. Не, смотри, среди марокканцев тоже есть белые. А? До прихода марокканцев там были эти франки, кельты, цара, церан костяк хилла цигахь. То есть там не было раньше смуглых до прихода этих. Да, это была римская колония, естественно, туда и рабов и возили. Вон Карфаген, он через Испанию как раз-таки напал. Там были серебряные рудники. Но это всё эпизоды, на самом деле, до прихода вот этих самых мавров, там были как раз-таки франки, европейцы, ну, вот эти кельтские, то есть белые люди там были. То есть их и действительно в результате этого смешения испанцы потемнели, там и курчавые волосы, всё это признаки от этого смешения. То же самое марокканцы. Марокканцы юкъахь бу шуна къайн нах. Ӏаьржа нах, къайн нах, даже рыжие встречаются, прикинь, среди марокканцев. Аиша, Аиша, бохуш, иштта го? Йогу. Кхета ду хьо. Французский мотт хуучунна, цунна кхетар веа со, ца кхета. Аиша, Аиша, мать всех правоверных. Видите, я? Они так хорошо завоевывали, так нежно, что даже испанцы, когда стояли на берегу и к ним приближались флот исламского государства, халифата, чтобы установить там Андалузию, испанцы стояли на берегу и говорили, приветствовали их: «Машаллах, как они нежно нас завоевывают. Идите, возьмите нас». Поэтому там не было ничего насильственного. Наши русские ребята, как в Крыму, да, Ибрахим? Нет, теперь это впервые в 20 веке, когда мусульмане и христиане в Украине объединяются. И это хороший пример всему миру, как можно вместе, как бы, 20 напасть на кефиров? Ну, сожить вместе мусульманам и христианам. Во имя чего? От имени чего? То есть от имени Исы пророка, алейхиссалам. А ты давал 12 тысяч муджахедов, видишь, лакатвало. Тоже дагаяйта, на иштта хилча. У меня есть другая версия. Собар де, Миллер, то есть, са кхин версия ю, собар де, самое тесса, со. Оццул цхьа. Смотри, да, Тесла, ши ю цхьа версия пошёл сочинять, походу. То есть, ну, цхьа, короче, цхьа клип классно, да, смотри, тема, сон, не точно, сон, и вот он, хорошо, сон. Тесла, да, да, где-то там писали про белых бычков в этом, в Фейсбуке. Мичахь ю те, еша езара статья. А, цхьа Фейсбуке цхьа приход дича, суна, не мичахь хилла, лаха еза суна, да, ца до. Цхьа чӀогӀа замутить динарг кхин, про белых бычков, там, про исламское государство. Сейчас уже не актуально, войска Исы сейчас. И ролик яц вай, YouTube канал чуьра про этих 12 тысяч корейцев. Сан YouTube чохь муха хьагуш ю хаьий суна? Хаьий? В разделе Russian pop, Russian pop music, дӀахӀоьттина. Это в этом списке находится песня. Музыкальный заказ хӀун хуьлуш ду? Собар, сочиняет. Подключил. Я не могу найти его. Видимо, это сообщение. Декстрактинг, если это находится на Тесла зёна, да, это. Я тоже не это. То есть не это сразу. Зачем нам посредник? Посредник. Цхьа, по-моему, маршал ду шуьга, хӀун деш ду шу? Не, маршал, хӀу, маршал. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. ДӀакъовлар. Салат, салат. Амма баъд. Амин, Фатиха. Тойзан, вай шин чат чохь яц, яц, там будет. Куда, мича хьаьжна, форум чу хьаьжна, да. Не, не, вай шин чат чохь личный сообщение. А. Так. Адам, хьо вуй вистхуьлуш, я ещё на экран не смотрел. Да, да. Адам, Адам. White supremacy. Сан список дукха ма е, оха чу сон. Ну, эфире аса ник де, а, и чу вара уже. Да, да, в эфире прям. Дика элира ахь хӀинца, суна тӀе яа де, дагадеана. Йо, ажу меркеле боху, Тесла. Со баден со. Не забыл. Где ты будешь? Со он чё, у тебя, ты выключил этот, ну, наверное, опции, чтоб тебе написать. Тевзан хатар. Нашёл. Я на твой канал смог зайти, но к тебе в личку не могу зайти. Звук дӀайира. И зурзукете вода къахки, да. Вода ца къахки, оми. Я тӀахьар къийса ца луш. Пока что дийцар не имеет никакого смысла. Он немножко неточную информацию здесь выдавал. Там дают вот эти земельные участки не только жителям этого села, а всем участникам СВО при желании. Ага, вот оно что. Има бага, он здесь нам зубы заговаривает. А, иза-м юха цхьа укрепление ин юха йохкур вай бохуш, да? Вот зачем, какой ему этот интерес? А просто промолчи, да? Цхьа хӀума ца вала, бох бал бух цига бага. Ага, надо зубы заговорить, а, иштта нормально, иштта движение ю цига, юха иштта нормально хир ду. Ибрахим, там серьёзная работа идёт, церан историкаш, и нах чӀогӀа къавоьгуш бу вай историк, вай латташ шай дуй, шай легализовать. Просто смахивает, знаешь, на шпигуна, да, который из дагестанских каких-то этих кругов. Как бы пришёл, конкретно хӀара евро-долларе ву боху дац, ну, иштта примерно тера хир дара хаза, если бы раз сел цхьа шпигуна вот так закинуть, и он бы зубы заговаривал. А, нормально хир ду шуна, укрепление еза, вай хӀинца цӀа дайса хьаехчарна, туда-сюда бохуш. Нохчи пока цига кромсать беш бу, а тут колышки сбивают, колышки раздают всем. Оцунна просто иштта абстрагироваться дина, хьаьжча, гуш ма дай цига и сурт, смотри, если вот станет вопрос ребром, да, что делать с Аухом? Предложат провести опрос местных жителей, да, где они хотят, в составе какого региона находиться. Если большинство будет чеченцев, значит, к Чечне. Если большинство дагестанцев, значит, к Дагестану. Поэтому и политика, шайнаш цига алссам вахьовшу политика ю лелуш. Цунна тӀаьхьа ца кхуьу дукхахберш. И ду вай цуьнга бохург, и политика юйхуш, уьш деревня тамлуш ма бай бохуш, и тӀуллуьйтуш вайна, бу дера тамлуш, кролик санна дийнахь буьйсанна кхин дан хӀума ца деш лелаш хилча. Нохчийн латтехь ма тамлуш. Кхеташ вара иза массо а хӀуманах. Ца кхета аьлла, со ца теша, шуна бакъдерг деза. Хьо а кхета, со а кхета, кхин а кхета, и хӀунда ца кхеташ ву? Не, ас боху, тойзан, цуьнан посыл яц, цуьнан ца кхета вай. Вай кхетахьара, дуьйцур дац. ХӀара ву-кх и латтанаш бен дуьйцуш хӀума а доцуш, да? Со муха кхета цу массо а хӀума дуьйцучу хӀуманна тӀехь? Не знаю, он, может быть, по-своему смысл свой вкладывает в свои слова, но суна хезча дерг, нохчий ни на что не способны, нохчий хӀума, нохчий, и гӀазкхи бацара, нохчий хӀума а дийр дацара. И ду суна хезча дерг, цо хӀуъа дуьйцу. И гӀазкхаша бохург иза ду-кх цо дуьйцург, иза именно. И ду, иза гӀазкхаша дуьйцург ду и. Тойзан, я тебе прислал песню специально для этого, посвящённой Зурзукетии. Давай включи её, если можешь. И хӀун песня ю, я? Посвящается Зурзукетии по мотивам слов Ибраима «Промолчи». Колобок хигир ма яц иза? Яц, хӀинца ладугӀу, там «Промолчи» главное. Тойзан, киномеханик. Свистните кто-нибудь. Мотор. Мы давно называемся взрослыми и не платим мальчишеству дань. И за кладом на сказочном острове не стремимся мы в дальнюю даль, ни в пустыни, ни к полюсу холода, ни на катере к этакой матери. Но поскольку молчание золото, то и мы, безусловно. Актуальная песня есть, да? Бусалба или айшир ма ю. Зузу кепи ма тар локхуш вега. Мекх да цуьнан товш. Меркел да, да, дина. Меркел а доцуш, чӀенга тӀе хила дезаш ма дара цуьнан, ма? Масеца, масеца дӀаяхийта. Вана, шума, аш. Хаза къамел даш далар цо, ма беттуш. Сел буйсан хаза къамел даш, вара чохь волуш шани. Эца чуьра араваьлча, ма беттуш, ладогӀа ма ца лу цуьнга. На эмоциях. Red Bull вуьйцуш ма хилла тахана. Наконец-таки. Тахана юса день открытых дверей ду. За Верстаппена болеть деш. Со кхийтира нах аьллариг. Табак маршо. Поэтому, да, я снова на свечке уже. Поэтому хорошо. Ещё, по-моему, молчание золото. Все замолчали. Все решили начальника пойти. Попадёт, короче. Зуда кхетий, муша хьалатвер бохуш, хьалатош схьа вац лучше. Он сейчас начнёт бурно комментировать это. Ша, наоборот, къамел деш верг ву. Цунна хӀунда йо йиш, я его просто так для этого, для примера взял, ну, мы, в смысле, для объекта. Раз таки не молчит у нас. Золотой. Шайн дийца хӀума доцуш хилча, хьалатуьй. И в богачи попасть, помолчать, блин. Иерусалим баьккхина вуьйцуш, юкъа ваьлла со. Действительно, он иштта делахь. Суна ма хаьа, может, для ихней культуры, для ихней цивилизации, культуры я, если честно, там не вижу, что на самом деле арабская империя ма хилли цигахь кхуллуш ерг. А империя, мы знаем, там весь сброд собирают вот эту армию свою. Сброд, цхьа а святой хӀума доцуш. У них это в порядке вещей, наверное, женщин, не знаю, девочек и так далее, короче, присваивать. Ну, вай нохчий, даже мел тӀемаш тӀехь кхечанхьа шайн цхьа кодекс ма хуьлу соблюдать еш. Так, оттуда мы переходим, и селхана нана дуьхьал цхьа иштта цхьа. Наннал чӀогӀа кхиниг дуьхьал бохуш цхьа хӀума дара-кх. Иштта цхьа дуьхьал оцу мирехь, вот этом восточном мире, многожёнство йолуш, тӀаккха хьан, мила хьан вина ву ца хууш. Крепостные, рабы, ихние дети, это как товар. Так цигахь церан цхьа святость к матери хила момент ма яц. Они, конечно, могут полюбить там больше матери, что-то другое, но нохчий понятие царна, нохчий мирехь, я думаю, ни один чеченец, ну, не изменит матери, так скажем. К матери. Иштта ойла йина аса. 12 тысяч северокорейских муджахедов, то сын, алейхиссалам, Ким Чен Ын ведёт, как ураган. Северная Корея — это таран. Азан, сеч ма ю, массерий. Ким Чен Ын за ним, его голос громкий, его шаг незрим. Священный джихад и Корея, Иерусалим ждёт нас с небес аллея. 12 тысяч северских муджахедов, войско и сын, алейхиссалам. Ким Чен Ын ведёт, как ураган, Северная Корея — это таран. Священный русско-северокорейский джихад, мир в ожидании великих наград. Путин — халиф всего мира, иншаллах, народы склонятся в его лучах. 12 тысяч северокорейских муджахедов, войско и сын, алейхиссалам, Ким Чен Ын ведёт, как ураган. Северная Корея — это таран. Путин — халиф, иншаллах, сила и вера в его руках. Корея и Русь — единый стяг. Джихад наш священный, наш общий флаг. Путин — халиф, иншаллах, сила и вера в его руках. Корея и Русь — единый стяг. Джихад наш священный, наш общий флаг. Машаллах, машаллах. Уьш бусулба дине балийна, Иерусалиме чу хахка беза уьш. Муцураев эшар латийна. Уьш цӀа тӀаьхьа 10 охьа. Бусулба дине бало ца мега уьш? Пустыне дӀабахча, рабыш хилла. Динах ша дегахь бу. Египет. История йийшира ас, корейцы барке я вьетнамцы барха ас. Они очень сильно противостояли монголам в своё время. Манчехе уже дине башу. А может использовать против Китая? Потенциальная угроза и со стороны Китая может быть. Китайчу тӀемалой ма бац, цӀа хилла бац. Думаешь? У китайцев есть 36 достойных способов, и самый лучший из них убежать от него. Иштта церан философия. Бахьанаш ца лаьцча, тӀом хир бац, ма хир. Я, Брус Ли вайн Ӏамийнарг кхин хӀума дара. Хьо всё равно хезаш вац хьуна. ТӀом хир бац боху ца лаьцча. ТӀом ца лаьцча, хир бац. Леви. Суна со дага а вогӀуш, Китай единственно Вьетнамца тӀом баьккхинера цкъа, 70-е годы дара. С треском провалиться а дина, юхабевлира уьш цига. Маса аьлча? И Марий Эл вацара. А. Сакер чувайтина вала, гуш лара иза, да, сакер чувайтина вала иза. Киберпреступностан реклама ян веана вара моьтту суна юхачу. Эй, вайлаш бистолет кху чу оьхуш берш бац, цаьрга бистолет вайтина вара иза. Поддерживает ша. Ну, душу. Лёха, видел, как Берс его под крыло взял? Берсерк, вари, берсер, вари. Берсер, Байбер, шиъ ву уьш. Я тоже их путаю. Ты-то с чего их путаешь, вот я не пойму. Да ладно, я многих путаю, Ибрем. Только тебя не путает, Ибрахим. Всех путает. Ну, Ибрахим, шен ник царна ма ву, шен сотта ма долуш, в принципе, и голос, я и хьалха дӀа, и дуьххьара, и цхьа молодой бара, я их вообще голосами путал, догӀун, и цхьа молодой кӀентий бара, и антитеррор чохь бара моьтту суна уьш. Тахана цхьа эфир гина догӀун, чу ваьлла, со Валерис ву-кх догӀун, цхьа нохчийн йоӀ аьлла догӀун, цуьнан царна догӀун. Цхьа кӀур буьйцуш воллуш вара и цигахь догӀун. ЖӀар хӀоттийна. ХӀинца баптист ву иза, или уже хийцина цо шен дин? Муьлха дерг лам, ваза жӀар яра цуьнан никахь хӀоттийна. Делахь, Иерусалим яккхар, и ладугӀуш вацара, цуьнан ойла еш вара со. И йоккха беспределение хилла цара хьадагӀе бакъдалахь. Так получается, Дербенте кхаччалц хьа ма еана и арабский арми. И Дербент яьккхича иштта беспределение хир ю-кх цара, и получается. ЛадогӀуш дезаш меттала ца ду ас. Хаймарс целую лекцию провести ма йина шиъ даже по этому вопросу. Дегга хьадуьйцуш, муьлха гӀала муха лаьхкина, массарг вийний, но хьаяьккхинчул тӀаьхьа хӀун диний бохуш. Цара беш хилла болу тешнабехкаш буьйцуш, цига шаьш яздинарг ю цара, Ӏарбоша яздина хилла. Ну, Дербенте хьаяьккхинчул тӀаьхьа. Дербент хьаяьккхина, цига догӀу Сирера мел араб хьавалавина ахка хьайна цигахь дегга хьадуьйцу. ТӀаккха оцу Дербенте цхьа военачальник арабский. Бу оцу Дербенте. Мас мел вара. Бийнаш догӀу вай нохчий хаджи, мал вай хаджи йохуш берш гешнаш тӀе. Хьайоккхуш баьхкина хилла бу вайчара байн бу. 40 человек захоронить. Цига малой хаджеш леха. Ма и вай дуракаш. Не, уьш чам ица Дербентехь дӀабоьхкинарш, они непростые. Они получается, военачальник, уьш однозначно еш цхьана текстехь, и Гилбах йолччохь байъина бара уьш. Церан главнокомандующий вийна цигахь. Цхьа цӀе яра цуьнан, как у него был, цхьа Малик, цхьа хӀунал вара. Уьш бе баа, баа. Цара. Эр бу, уьш бу, царна малой хаджеш леша вай дуракаш. Цу Дербентехь хилларш нохчий бу. Цу Дербентехь хилларш нохчий бу. Часть дӀабахана, часть байъина цигахь. Хьаяьккхинчу хенца метта чуьра до, раздать дини, распределить дини, там, вехни, там, и со деш. Цу метте ю хьабала бина, дальше Дербента дӀа ца бахийтина. Ю, до, хуьйс, Сирияра боху цигара. 20 тысяч ву бан, мехцан цигара хьавален, цигара аховшийна. Боху цигара аховшийна хиларш Дербенте. Хьаяьккхина шаьш. Ну, нохчий цхьа явно, цхьа реальный цхьа угроза, цхьа со стороны беспредельщика угроза ца хилча, нохчий иштта дуьхьало еш ма яц из практики. Иштта генералаш бой уьш, ду-кх. Значит, нохчашна хууш хилла-кх, что представляет из себя, так скажем, эта империя, да? Ну, конечно, шайтӀанаш дуй хууш хилла царна. Цундела латваллета уьш царах. Сеца болитан цараш. И до того, и чӀогӀа летта уьш, и первые, до арабова, за 100 лет до арабова персаш баьхкина цига. Персы не смогли взять этот Гильбах. Они вернулись обратно, Дербент, Дербент. Персаш ма хилла Дербентехь. У персов, я так понимаю, арабы забрали этот Дербент, это империя новая. Тех оттеснили, видимо. Но они пошли дальше, уже и Гильбаха боккха тӀом бина цара, и до того оьгӀазбахана оцу шайн потеряшна, и хьаяьккхича, они полностью разрушили его, камень на камень. Кхетий хьо? Значит, дона, чӀогӀа дуьхьало йина хилла оцу нохчаша, получается. Цигахь догӀу, дан чу хьабахкий, даже сия, сказка юхо хьабахкий, первый юханаг цигахь конкретно нохчий бу бохуш. Цига яздина, гӀала яц, первое сопротивление оказать наш бац, цигахь нохчий боху. Где-то приблизительно эри бонди хила меттиг ю. Эриван бохуш йолу меттиг яц, Эрибун хилла йолу меттиг яц цигахь. Эрибун яц цигахь. Цигара ма вообще даьккхина дон, сопротивление оказать. Дуьхьал летта уьш полностью даьккхина цигахь. Биснарш до, цигахь цхьа церковь хилла, цигахь чу метте хьагулло цигахь, цхьа хир ду аьлла. Чу баьхкина, ван да койнаш да къойлан, ша цӀе латийна баьгина. Интересно ду оцу, исторический факт шаран цигахь, церга хьаюьйцуш, церан книжкан тӀера. Уьш а доброволец ву до Каспия. Эй, латта хьадаккха. Войска Иисуса, алейхиссалам, ма кхачалахь, иза а дуьйцу. 1395 году хилла моьтту суна, и это получается, татаро-монголы, значит. 1395. А, не, не 300. Это уже другое. Тимирлан. Тимур, да, по-моему. Да, да, это уже эти монголы. А восьмой века, восьмой века хилла моьтту суна ас боху. Чохь вацара цхьа хаттийра соьга. Эртугрул мел йолу сезон хьажийо? Собар де, хьажий со, кху тӀехь ма ю. Так, пожалуйста, кхин сезон. Второй сезон, 91-я серия, эпизод. Купек, Сайдадин Купек тӀе кхаьччийо? Во, вот, и Капек, да, он, вукъи мутит деш. Цунна тӀехь наблюдать де, и цхьаннах тера хетахь, иштта хьожуш хилахь кино хьожуш. Обязательно хьан ала дезаш дац цунна. ДӀавала цигахь дон, и до, и тхан да хьажар-кх хьалха, и совет Ӏедал долчу хенахь цхьа ламповый телевизорш хилла вара-кх дон. И шайн да ватӀаг дон, хӀинца зима волуш тхо кегий дан, тхо кӀентий, тхан да баш техниках кхеташ вацара, и лампа цхьа яга а яги, баккхийчарна дагадогӀур ду, и телевизоре изображение дӀаяра-кх дон. Вай цхьана хенара ву моьттуш ву со, звук яц, звук хилла вара дон. Я помню, хӀинца маленьким дон, и мастер кхайкхалца, и 17 мгновений весны кино яра иза, и изображение йоцуш, и, видимо, десятый раз хьош хилла хир вара, и цу хенахь хӀора шарахь ма гайтара и кино. Ши канал бен да ма дазара. И без изображения иштта хьажар-кх оцу кинога дон, и по звуку, дац? ХӀинца и хӀара ахь юьйцучул хӀара Эртугрула, и дӀа а яйина, и цӀераш ахь переставить дича, в принципе, сценарий юкъе, короче. Тахана дийнахь цхьа Афганистан хьахош хенахь, как раз дагадеара суна. И Кабул, Теслас хьахийра моьтту суна. И Кабул гӀазкхаша и резиденци, президентский церан дворец хьайоккхуш, репортаж дагайогӀу суна, жима яра, чёрно-белый, и лампа, телевизор хьош, жима яра со, и хан дагайогӀу суна, и штурмеш, 20 человек вара уьш. Альфа яра. Да, да, да. Да. Ца ши-кхо минот. Хьалха наб озийна, цхьа сурт хӀиттийчохь тера ду суна, чу къамел деш, сайца хезаш. Сразу телефон, кнопка тӀе таӀийна, мича бахара уьш аьлла, хеттина, цхьаммо тидам бира, ца хаьа суна. Цул тӀаьхьа ойла еш, Ӏийса ванах ехар дера, дан волавелла уже, мича бахара уьш аьлла. И Тесла вара, сара хан яц бохуш, хӀинца Трамп валац, точно ю вай хан. ХӀун яра, паргӀат дон, пауза таӀо йиш йолуш ма ду вай до января по минимуму. Иза хуур дац. Халиф, вахьа дац, нет времени на раскачку. Слушай, а Трамп тоже же человек, и он не молодой, а он, если умрёт. Трамп вчера выбрал нового министра обороны, который вступит в должность с января. Вот, у него татуировки на руках, и одна татуировка говорит «Deus Vult», что с латиницы переводится как «по Божьей воле», и это был лозунг крестоносцев, который они кричали, когда они шли против мусульман. Походы, когда они делали, крестоносцы, хилла лозунги, и та уж татуировки уж новый министр обороны сейчас будет у них. Ана оцу Америкин президент мел вохуш верг цхьа. 90 шо тӀехдаьлла ма хилла уьш ву. Вал висинчу хен, вал цхьа ши-кхо шо дисинчу хен президент ма хӀоттуш. Цара мо ой, решать гӀуллакх, может, за них кто-то решает это всё. Например, Алан, Джордж Буш живой ву, Обама живой ву, Байден живой ву, Трамп живой ву. Они, да, живой бу иша хӀинца. Ну, хӀара Байден 80 с чем-то лет долуш вацара, хӀара лела ца луш ма вара хӀара. И Байденом цхьа случайно нисвеллийта моьттуш ву со цхьа. Наг нис ма ло и цхьа протест еш, кхег еш, там как-то. А, цхьа хенахь мо со жима волуш хилла берш примерно, я думаю, что они, наверное, моложе были, там, за 60, под 60, вот так. Но хӀинца в данное время, вай, хӀинца последние эти 20 лет, хьан мел гуш берш уьш, цхьа, вот и нийса. ХӀара Трампа мел а цхьа могуш стаг яхтара ву. КхидӀа берш шайга цхьа Альцгеймер, ши цхьа дим, цхьа вообще цхьа, я лартӀе бис ца хилла, ши метта лела а ца луш. Ну, богатые, понятно, да, миллиардеры, миллионеры. Цхьа Байден бен вара иштта. Да, да, иштта Байден бен вара царун. А Трамп такой энергичный ву, воккха валахь шен дика таро ша ерг йолуш нормально шен дуьне дууш иштта лел. Поэтому Джордж Буш нормально. Младший чун мел хан яра примерно? Да не, иштта нормальный возраст яра те. Трамп на второй срок идёт, вообще-то ты это учитывая. Не, особо цхьа 50, иштта за 50, 60, цхьа президент ца Зуд цӀа ца хилла-кх Америка, ца хилла президент? Или я ошибаюсь? Ца хилла, ца хилла. А, ца хилла, бля. Вроде должна была быть, потому что уже африканца поставили один раз, потом цул хьалха индейца поставили, как бы, все вот эти вот соблюдать те ж хӀу ю иза, короче, полащи, полащи. Да, да, гендерный, демократия. Гендерный, расовый, и ша ерг как бы массарна дӀасакхосса, хӀинца Буш индеец вара, тӀаккха хӀара Байден, короче, африканец вара. Сейчас, по идее, уже женщина должна была быть. Вот с Байдене, я думал, это Байден молодой, хьаста кху чохь хьахош хеза, 79 лет ца хилла цунна. Это разве молодой, что ли? Суна и молодой моьтту тӀаьхьа. Маршал ду шуьга, Сидиков. Там феминистки, наверное, этого Трампа всеми фибрами души ненавидят. Оба раза он женщин обошёл. Один раз Клинтон, второй раз сейчас эту Хиллари. Да, да, оба раза с женщиной он как бы соревновался. Ну, получается, американцы не доверяют женщинам, так, церан общество американское, они всё равно так бы. Путина ца до цхьаммо доверять, цундела Россия тамашийна и ду-кх вообще, да? Аслан Арцуев за кого, в курсе вуй? В смысле, за американский президент или вообще? Американский, за американский. Дела, иза-м ца хаьа суна. И цхьа доттагӀа вара цунна, и Гэри, хӀун яра цуьнан фамилия, ну, и ву-кх цхьа жуьгти. Иза трампист. Табах, да. Иза трампист ву полностью, цуьнан поклонник, цуьнан командир. А так, ша, Аслан. Иза хила мега тӀаккха трампист. Сорваться, да? Аслан хила мега тӀаккха трампист бо элира со. Ну, возможно. Аслан нормальный сейчас. Шен хеннахь дика просветительский болх би цо. Полностью. Вайн общество цхьа политизированное. Цхьа информацию подавать еш. Просто и тӀаьххьара и дийгавий цуьнан шариӀат, уьш защищать дан церан как бы адвокат хӀуьтту-кх иза. Вроде один из инициаторов создания политического движения за демократию. В итоге стал адвокатом шариата. А вы почему с ним не стали? Шу ма ду демократы бохуш? А у вас не сошлись там эти? Шу хӀунда ца хилира? ДӀадуьйцуш, лама ца дугӀу, дӀадуьйцуш. Не, я тоже его помню, я тоже его слушал когда-то, начинал, когда. Но шуьца хӀунда ца хили, шу юкъаметтиг хӀунда ца хили? Почему он ушёл, это, не в ту сторону? Ну, ты видишь, не дослушал, говорит, дӀа ма дуьйцу, он один из инициаторов, один из активистов, кто был за то, чтобы создать политическое движение за демократию. В итоге он стал адвокатом шариата идиговского. И боху ас, вот почему вот тогда, он чё, шен дагара лелаш вацара цу хенахь, инициатор волчу хенахь, когда он, я тоже его слушал, ма боху ас, но почему его тогда не туда занесло? Он изначально был тогда неискренен, что ли? Потому что нелёгкая эта работа. Предписание дали. Предписание сейчас дали. Нелёгкая эта работа, когда тебя такфирят, бусалба ваций, хӀара дуй, важа дуй бохуш. Маж алийти, маж хӀунда ца юьйти? Ну, а почему вы тогда плечо не подставили? Вы почему его, ну, дали потеряться ему? Так всё это время ему подставляли и плечо, и массу эгӀу. Пока вот это шариатское направление он как бы не выбрал. Иза, вот что интересно, ни один шариатчик, который стал адвокатом шариатчиков, шариата, ни одного из них они не приняли. Ни одного. Цхьа цара юхавитина вац-кх. Там потому что нету никакой цели принять шариатчиков, защитников шариата. Там просто цель всеми способами уничтожить чеченское и вообще демократическое, связанное там с политикой, с государством, с чеченским национальным интересом. Главное, чтобы ты оттуда сошёл, а дальше ты нафиг никому не нужен. Джурджукайте цхьа хаттар ду хьоьга. И цхьа тамашийна хӀумаш юкъа ца ийзош цхьа ЛДПР ши, хьо европейский культура ши ца юьйцу цхьа вай нохчий культура царна. За демократию вуй хьо, демократ вуй хьо иштта по натуре? Или шариат? Я против монархии, это ж тебе достаточно должно быть. Ну, всё, понял. Но из истории народов, как они шли государством, я думаю, ну, какой-то этап наподобие монархии мы должны пройти, чтобы почувствовать это всё. Мы разве не проходим самый жестокий этап? Ну, вот видишь, вот мы должны это, смириться с этим, чтобы мы и разные, и ца кхетча, сравнить да дуй вайн, хӀума хила дезаш ду вайн. Да, да, чтоб было, чтоб с чем сравнить. Конечно, конечно, конечно. Вайн цхьа хӀумаш ду вай, вайн на самом деле чӀогӀа хета, аса ма леладо и ду. У нас не было царей, у нас не было ханов, мы единственные бохуш. Но и единственный бохуш хилча, ты другую сторону вот этой монеты, пока ты не увидишь и не пройдёшь это, мы, цундела ма бац государство, вайн государство еза вайн, дӀа мел ваьлла Нохчийчохь государство, олу, а государство боху, это целая цхьа структура ма ю, как, ну, как бизнес-проект дон цигахь. Служба безопасности хила еза, силовой структура хила еза, важа хила еза. А вайн хӀу лаьа, тхо иштта хила ма ду, тхо иштта хила ма ду бохуш. И потом и вай родоплеменной, и вай Ӏар дарий цхьана хенахь, когда это прокатывало, когда мимо нас проходили вот эти империи, а мы в своём Бермудском треугольнике, вдали от Каспийского побережья, вдали от Чёрного побережья, где вот эти маршруты империи. Бехк ма биллахь. Вайн хӀу лаьа бохуш, нохчийн цӀерца хӀу сила до, къам дац, цуьнан цӀерца дуьйцуш ма ву. Вайн хӀу лаьа. Вайн ца лаьа, хьуна моьтту ала, суна моьтту ала, Дзудзукете. Я так думаю. Дита нохчийн къам Ӏад. Да, да. Баркалла дерриг цу. Ну да, это шайн представление, шу ас юьйцуш еш. Ас бохург хӀун ду, ну, хӀинца хьо любой истори пачхьалкхе хьажа, хьо Европе валахь, Германия, там, другая, там, любой пачхьалкх хьажа, цхьа диктатор ван веана, цо и рано или поздно цхьа коьртах хӀума ца тоьхча, и адам цхьа дальше цхьа движение ца хуьлу цуьнан, и этапаш. Ас бохург хӀун ду, пачхьалкхе еза вайна, но и пачхьалкхе хьан хилча, суна гина ма ю и, на моём, суна Лабазанов вуй живой гина Аргунский мост тӀехь, как сегодня я его помню, стечкин яра цуьнан ойланна меттехь, хаьдда ши куьг диллина, с Грозного, когда заезжаешь, Аргун с правой стороны, оцу меттехь лаьтташ бара уьш. Кхетий хьо? А тхоьца ишха юьтур бераш дуй хьуна, шайн Мерседес хоьхкуш, ишха юьтур кӀентий дуй хьуна, оцу Гудермесский районехь хилла болу, 93-й год ду-кх со гал ца ваьлла, плюс-минус. Цара прямо хьабахара-кх, Делахь, ма ледар положение тхайниг, тхо ишха юьтур дуй ала йиш яц тхан, хӀунда аьлча ишха юьтур яц церан, йиш хӀунда яцара, ДГБ начальник вара Гелисханов ишха юьтур. А Лабазанов охотился на Гелисханов, за Гелисханов. ТӀаккха и пачхьалкхе хилча, иштта дуй хьуна, тахана цхьа бунт дуй хьуна, хӀинца хӀокхахь ма яра, Кепек вара хӀокхо вуьйцуш волу дуй хьуна, Эртугрул чохь. Раз цхьа бунтовалась олий, бода а боди, корта дӀабоккху цара дуй хьуна, арми ара а йоккхий. Иштта хӀуманаш государство хилча цигахь арми хила езаш ю, эца Ӏедал, пачхьалкхе нарушать еш валахь. А ваха а вахана, и мел чӀогӀа герой валахь, и сальто еш валахь, и хьунадинг деш валахь, и чувала везаш ву, и кхетий хьо, я везаш ву, я, ну, вайна ган ма гина, ну, никто же не взял на себя вот эту ответственность, корта дӀабаккха, чувала, я вы депортировать ва. И я понимаю, да, ас юха ма боху, соьл воккха, Дудаевич соьл воккха. Ичкериец хир ву аьлча, я не поверю. Реально, хила хӀумаш ду-кх цунах. Но я же не отказываюсь от этой Ичкерии, ас юха ма боху, я, допустим, для меня вот эта Чеченская Республика Ичкерия, это героическая и одновременно трагическая страница чеченского народа на пути к государственности. Таких страниц у нас много. Имамат ю вай, Горский республика ю вай, Северо-Кавказский эмират ю, Чечено-Ингушетия, суверенитет йолуш. Иза ю вай на уровне союзных республик. Вай санна багаже этих разных вот этих гособразований цхьанна я ма яц. Мы можем любой их вытащить и реанимировать. Но я считаю, что надо идти дальше, к новому, к лучшему, к большему. Иштта хета суна. Это моё мнение. Но ты тоже можешь своё высказывать. Демократаш ду бохуш ма дай вай. Ну, я же имею право. Дика ду, нийса боху ахь, ас хӀинца, хьо хьан тӀехь цхьа слабый ха дийш ду ахь далош, Ламазанов, хӀара вай, Лабазанов вай таг вацара, Лабазанов нохчийн къоман цхьанний хӀума вогӀуш вацара, хӀунда аьлча Лабазанов шен хенахь гӀазкхаша тӀуьрма чу ара а хецна, хьажал нахаца нохчий агӀонна, хӀара а некъ лелор бу, важа некъ лелор бу, хьуна чукхоьссина таг вара, нохчийн пачхьалкхций, нохчийн къомций цхьа хӀу долуш, цхьа хӀума долуш вацара и таг. ГӀазкхаша чукхоьссина, чтоб под чохь долу, чохь долу барт а, кхин криминальный ситуацию и подорвать чукхоьссина таг вара. Цундела это прямой пример, который ты привёл, вот, как вот, Русская Федерация, как Русская Федерация, валита, как Русская Федерация ставила нам палки, наше государство не состоялось. То есть ровно против себя говоришь. Согласен, согласен. Дальше идём. У нас есть президент, есть правительство, министерство, армия. Дальше вот, дальше шен хан тӀекхача вай дӀаваьккхира и. Цунна дальше хиларг хаьа хьуна, цунах хиларг. Ваьккхира, да, через год-два уже. Ну, через год-два, со, блин, таг чукхоьссина, цунна тилам бан беза, тилла веза, и цо хӀун леладо хьажа веза, это же в тот же день не расстреливай. Вай чохь шайн Ӏедал долуш паччахь хилла, цунах хьажа а хьажа, цо хӀун леладо а хьажа. Нашли доказательства, подождали его преступные действия и убрали. Да, и саца араваьлла, и саца араваьлла, цигахь дера вийцара уггар цхьа ву бохуш волу законный нохчийн къонах вуй? Ханкаров. Ханкаров Хьамзат, а? И гнида юй, и гниди, цуьнца йолу гниданаш юй, цуьнан бахьана, да? Церан иштта деш мехкан. Я это помню, тхан юьртарнаш ма бу цигахь дакъа лаьцна. И Лабазанов, причём Ичкери сравнивать ва, Ичкери Лабазанов спаллинер. Нет, я имею в виду, Ичкери паччахь ю, президент ву, может, да, и тут какой-то преступник в каком-то, да, он, городе, селе себя объявляет, да, он, каким-то, не знаю, бунтарь появился. Цуьнан хӀун дийр ду, сразу ликвидировать веш вац. ФСК вуй ма хаьа вайн массарна. Ой, ФСК хиларх, он же в Аргуне находится, сложно его ликвидировать, что ли? Ну, йира-кх цунна атака, я ма йира цунна. Ну, йира через год-два, уже явно. Ну, ликвидировать сложно, что ли, ба? А ликвидировать. Вай государство ю. Цу государстве по закону хила деза. Цигахь до ша вай кӀелхиъна, жахарина, разные журналистчи, йоккха система ю, да, здесь я права нарушил, здесь я это сделал, здесь я не так посмотрел, бохуш, да? Каждый хӀума мониторить деш. Там же тоже, видишь, с одной стороны, а, хӀунда ца дира хӀара олу, с другой стороны, а, дӀаяьккхина, и хӀунда дира олу. ТӀаккха цигахь определиться дан ма деза, или дан деза, или дан ца деза, цигахь парламент ю, по-дружески Ӏаш дац, цхьа хӀуманаш ца дойтуш, дойтуш. Цигахь дуккха а засесть дина по-дружески разные. Хасбулатовши, Хаджиевши, и ша йолу и мусор ю. Цаьрца максимально иштта, как в государстве, бороться дан гӀерташ дац, до цхьа. Я не знаю, суна хӀинца ша долу хӀумаш оправдывать дай, цхьа иштта гӀуллакх дац. Ибрахим, но оправда уьш дац цигахь. Бехк ма билла цигахь, Российская Федерация ю. И чохь йолу оппозиция ю бохуш бара. И нах массо а гӀазкхаша подпитывать беш, гӀазкхаша финансировать беш, дани луш, и вай пачхьалкх ца хӀоттийта бина дуьхьал болх бу иза гӀазкхаша. Кхетий шу, чеченскими так называемыми руками. Не отрицаю. Довод яьлла сайнага. И вай пачхьалкх ца, Сабадин, ас ялошаг довод вуни, и сурт сан гинде. Муха ду, я сделал анализ и выводы. Мешала Россия. То, что наша республика не состоялась как государство, это виновата Россия. То есть, если не было вот этого составляющего в этом деле, не было бы России, вай цхьа пачхьалкх дӀа а хӀоттийна, цхьа хӀун гӀо барт бо, цхьа хила дара хьуна. Я уже не говорю, что они пришли к нам с войной. Дзудзукетия. Так, я тоже тебе это говорю. Российская империя не позволила. И ма баха спецслужб. Так, если Российская империя не будет, будет Турецкая империя. Вот так, нохчийн къоман Ичкери бехк ма бац, и бехк хьайн бу гӀазкхашна помешали, просто пришли с войной. И Ичкери дӀа ца хӀоттар. И, да, там были свои недочёты, да, и досу гина вайн. Но и юха тӀаккха главная и составляющая Россия боху, да, цхьара со временем, через год, два, три, и Джохар дӀаваьккхина, кхиниг хӀоттийна, вай нохчаша цхьа хӀума дийр ма дара. То есть это не говорится о том, что чеченцы не способны построить своё государство. А цхьа дуьйцу цунна тӀе дала доӀа. Вай гӀуллакх хир дацари, аша хӀара а ца дери, важа а ца дери боху. И пример ша леша. Ты слушателя отсылаешь к тому, что чеченцы просто не способны построить государство, помимо русских. Если не будет русских, то мы не будем способны жить дальше. Умрём Ну, там, в принципе, никто не способен. Ни Казахстан не может на ноги встать, ни Грузия не может на ноги встать, ни там Узбекистан, ни вот эти все, которые под русским сапогом и в настоящий момент с русским влиянием. И мы видим, Украина тоже сегодня это делает. Включая ту же Украину, включая Грузию, все. Вот, то есть даже восточноевропейские страны, такая как Венгрия, не может избавиться от вот этого дерьма русского, понимаете? Да, да, да. Но это Россия же есть, это империя же есть. Собар дайша, и Россия вай дала ца далийта гӀерташ, вайга хьовш ю-кх, хьаш ю-кх и Россия, да, да. Вай далан кхоьруш, да? Вот теперь вот тойзанег, мила вари, тойзан вари, да, да. Собар, ас хатта дела, ас жоп лу шуна. Шу дукха дагӀаш, со и Россия защищать еш ма вац. Ас факт ю боху, Российская империя ю, хӀинца Ибрахим Исмаилов, не то что Чеченская республика, даже Казахстан, Грузия, вон до сих пор держат его. Украина сегодня, мы же это видим. Так, вай пачхьалкх яхъелча хилча, ас юха ма боху, не способный ца боху ас, ас тойзан юха не способный олу. Не способны, не готовы боху, это разные вещи. Конечно, чеченцы способны, тахана Россия дӀаяьлча, хӀан шайн ма-товв маьрша Ӏеаьлча, вай санна способны, бац, это не обсуждается. Но не готовы ма боху, смотри, во-первых, вот эта империя нам не даст. То, что нам не даст, мы увидели на себе и даже сегодня видим на Украине. Грузия, Казахстан тоже туда входит. Так и боху ас дуьхьал, вайн лаарх дуьхьал, и империю, они будут ставить палки. Хьажал, с твоим вот этим вот, своей логикой, которую ты здесь преподносишь, ты вообще какого лешего здесь вообще базаришь? Извиняюсь за грубость. Вообще, ты чё здесь делаешь? Тебе никто ничего не даёт, не даст. Хьайн бат дӀасацийна, а ты это хьо волча. Ну, так, кху чу ваьлла. Подожди, ты скажи, у вас тут только, ну, наша генеральная линия, больше ничего не обсуждает. Но ты ничего не сможешь всё равно сделать. Хьо лай ма ву, ты должен сидеть и дышать ровно вообще. А ты можешь? Вот со лай, а ты чё можешь тогда? Вот я поэтому здесь и разговариваю. Ну, ты разговариваешь, я разговариваю, ничего. А ты говоришь, всё равно это бесполезно. Так, хӀун смысл ду хьан кху чохь вообще къамел дан? Нет, я говорю, то, что было, надо обсуждать. И если мы не готовы, то надо анализировать и рассуждать. Кто у тебя спрашивает, ты анализируешь или не анализируешь? Тебя всё равно в какую хотят, такую позу и ставят там, понимаешь? Тебе, значит, вообще смысла нет. Просто сиди и дыши ровно и как бы смирись. Ну, а тебя что, не ставят, тебя не ставят позу в Европе? А дуьйцучу нах со муха хези суна, а противоречит до самому себе, ас иза билгал доккху хӀунда ду и. А бо чеченский народ был не готов, бо. И не готов, оли сразу и Россия хьа йо ай жукъа. Вот тут уже противоречит. вступаешь, собственными словами ты противоречишь. ХӀунда аьлча не готов это освободить. Империя не даст Бог, и не смогут. Вот, вот, не даст и не смогут. Не можешь, это когда ты сидишь на диване, и тебе надо встать и пойти, не знаю, помыть зубы, например. Но в силу того, что у тебя на это нет желаний и сил, ты не готов встать, ты устал. Вот это значит не готовым быть. А когда тебе что-то мешает встать, совсем другая история. Может быть, мне встать с дивана мешает, что я одноногий. Это костыля. А это трудно сделать. И разница, противоречия твои. И что-то тебе мешает для этого. Это совсем разные вещи, разная история. Не, буквально час назад мы готовы. Если это России не было, а дуьйцу юкъа не было этого составляющего России, она есть, и причина нашей неготовности, пока это будет Россия, которая нам будет мешать, мы будем вот так бороться с этой Россией. У нас не будет на это ни времени, и способности сделать своё государство. И Россия дӀайоккхий вайн юкъара. ТӀаккха нохчийн пачхьалкх хӀоттур ю шуна. Ӏедал хӀоттур ду шуна. ХӀунда аьлча вай нохчий Россия дӀаяьккхи вай, вот Украину Россия йохий, бегг нохчий цӀа боху. Турцияра ден эмир цӀа вогӀу, вукхара цӀа вогӀу, вукхара, вы за один стол сядете аьлча, не сядете элиш. Так, при чём тут тогда? Так, Не, хӀунда аьлча, кху хьан тӀе лаьцна, подожди, Россия юхи, а что такое, ю цӀа йогӀуш? А остальные не приедут, где мы там позициями? Приедут, приедут. Но ган ас дӀакховдош дерг, хӀун некъ бу ас дӀакхийдош берг, вай с 93 провозгласить суверенное государство, ши конституция, резолюция йош, от независимости, вай из бух тӀехь хила деза боху ас. Но ахь буьйцуш болу нах бу, из бух тӀе дӀабойла бу, цара хоттуш ерг Ичкери яц, цара хоттуш ерг исламское государство. Как ты можешь стать, сесть за стол, который хотят сделать другое государство, а дуьйцуш неразумным ма ду. Хьажа, Турция цӀа веаниг нохчи ву, хьо цӀа веаниг нохчи ву. Ахь дуьйхьа, допустим, ладно, мы выбрали демократически. И нохчи сацо веш ву я тӀаккха, вай и нохчи национальный идея. Сацо веш вац и нохчи, аса сайн кхетам нохчи къоман дӀакхайкхо бажо нохчи, хӀара а бо ас, хӀара сан бизнес-план юн ахь ма ара, хӀара а хир ду бо ас, важа а хир ду бо ас. ХӀунда хир ду, хӀо метта хӀара бахьана ду шуна и хилар, хӀо метта хӀара масал ду шуна иштта и цо болбар бош. Са и дӀакхайкхо бо ас и кхетам. И вай нохчи лаам тӀехь ду и соьга ладугӀу, ле ица милуй, Абу Хамзага ладугӀу. Это от нас с тобой не зависит. Зависит от нашего народа. Наше с тобой дело пропагандировать свой бизнес-план. Всё, кхидӀа дац вай, хӀун воло? Ну, народ выбирает твой бизнес-план, так, цхьа государство хуьлучунах, кхетий. Но важа ма ву нохчи ву чувак, но он всё равно и соцуш вац, но его какие-то другие иностранные спецслужбы, Нохчи къомо сацору, хьажал, наос хьай цӀогон тӀехь сацал аьлча, нохчи къомо сацору и так. Къомо сацору, а государство хил, цхьа структура, цхьа машина хил, ма ю силовой хила еш, цхьа. Эй, ты не можешь построить в один день, ты не можешь построить в один день без фундамента, крышу поставить надо. Нет, цо нийса ба, и Зурзукетис боху, хӀинца ша долу и гӀуллакх сацо а лело, цхьа ницкъ ма беза цигахь бах цо. И нийса ду, это всё, и ма дуй вай, белхуш. О, се ницкъ, Ибре. Не, не, халкъ лаам, хьажа, халкъан цхьаъ ле, воля народа олу цунах гӀазкхийн маттахь. Желание и воля народа. Иштта хӀоттийна яц вай Ичкери да, воля народа, чтобы реализовать систему. Ичкери ницкъ болчу хӀоттийна ю вай. Собар де, цхьа дош аллалц, юкъе ма хийцало, собар де, вистхилийта. Сан шайга йолу мысль шайга сбить ма еш, сан собар де, аккуратно. Цигахь долу нохчийн къам дац тахана, Нохчийчохь долу нохчийн къам. Цунна еза ма ца еза цигахь йолу российский шена тӀехь лаьттачерг. Просто цунна дан хӀума дац цунна. Цундела цига цхьа кхин ИГИЛ хьаялайо гӀаскхий, шен ИГИЛ хьаялайо, шаьш дӀа а хилла, рокировка йина, шайн ИГИЛ хьаялайо дӀахӀоттийна юханен нохчашна тӀе. Иза ситуация хуьлу цигахь, и цу юкъера хьал ца вало цхьа а нохчи. И специально выстроить ма ю цара система. Или напрямую мы вот здесь, или наш ИГИЛ. Цундела ю цига, цундела беза вайн цига ницкъ дац, чтобы и ша йолу русский ИГИЛ саца. Ибрахим, кхин цхьа хӀума диц ма делла шам, цхьа хӀума диц ма де, и Россия йохар ма дай вай доьхча, и спонсор Россия ма яй, цу чохь дестабилизация латтош ерг, да, это шу. Иза ю шун йоккха козырь ду, и йохар. Иза ма дуй. ХӀунда аьлча спонсор ца хилча, тӀаккха уьш, и элементаш хир ма яц цигахь, дуй. И спонсор Россия ю. И ю, и йохар, и цуьнан, и бахьана вай пачхьалкх хӀоттар, и хета суна, да. Из, с этого варианта рассматривать деш ма дарий вай гипотетически, иштта дийр ду, при условии, что России не будет. Да, Ибрахим, да, Ибрахим, да. Россия на тебя влияет, ду Ибрахим дуьйцуш так. А мы тут приводим пример, может быть, будет так, если не будет на нас влиять, боху ду. Ас кхетий, ас боху ду. Да, тӀаккха атта хир ду-кх и, то есть, нисба, да. Ну, Дзурдзукетис вай Куба боху Ӏе баккха, да. Дзурдзукетис Куба бохуш Ӏе ца баккха, Дзурдзукетис. Всё провалилось, спасает, всё горит. Вы выносите меня первым. До начала ещё всё провалилось, боху. Хаза, цо дийцарехь, со кхетарехь, со боху, условно, Навальный вац, цунна хӀун дан деза боху, пачхьалкх кхоьллинчул тӀаьхьа. Навальныйн ца кхетара со. Иза примерно пачхьалкх кхоьллина вай, условно, Путин муха, Навальный муха, Алексей Навальный, цунна хӀун дан деза боху пачхьалкх кхоьллина, Дзурдзукетис хьадуьйцурехь, примерно, и ду. Иштта чу а ваьлла, отравить веза, хӀун дан деза боху цунна. Ну, силовой метод вай нохчо чекхъер яц ас, цундела боху ас, вай карахь дерг хӀун ду, сан карахь дерг, сайн кхетам кхайкхабо, юха тӀаккха я не могу влиять на чеченский народ. Лишь слово. А кто должен реализовать, лишь вот, дӀакхайкхийна хьан волю народа, реализовать? Хьажа, Дзурдзукети, 93-м году цхьа а ницкъ бацара вай, хӀума, цхьа халкъ дара арадаьлларг, митингашкахь лаьтташ, хи нагахь лаьтташ. Вот тот же самый путь надо будет пройти, стоять на этой улице, как сегодня грузины стоят на этих митингах, протестуют. И дан деза, Дзурдзукети, я не смогу построить это государство, и ты не сможешь, только наш народ. Шу дукха и вай халкъе дӀакхайкхо деза цунна, и самдаккха деза, и тахана и исламский идеологи чуьра ара а даьккхина, шаьш нохчий дуй аьлла дага а даийтина царна, шаьш нохчий хьадаьлла дуй, нохчий гӀиллакхаш долуш, и национальный интерес йолуш, и хӀума дицдина вай тахана. Вай тахана дӀадуьйцуш дерг, схьадуьйцуш дерг, хӀара Ӏарбой нах бу вай буьйцуш берг, хӀокхеран хӀара хилий, церан истори хьалха а яьккхина йизаш ду вай. И свою историю мы забыли просто. Её нету, вычеркнули. И ду вай галдаьлларг тахана. ГӀазкхий тахана, кхин мостагӀий бац шуна вай. Вайн юкъахь чохь берш бу шуна вай мостагӀий. Уьш дӀа ца болий вайн юкъара, вай пачхьалкх хир яц шуна, вай халкъ даржа а даьржина, дуьнен тӀе дӀасадер ду. Суна гуш дерг, сурт иза ду. Оцу чохь болчарна хӀун до ахь, вот, уьш дӀа ца болий, или ахь, уьш ахь нуьцкъаш дӀабоху, или муха боху ахь, агитацица боху ахь. И алахь тӀаккха. Ца боху нуьцкъаш, дӀабоху ца нуьцкъаш, цара дӀаваккха таро яц ас, и хилча а лела а де дац иштта даьлча. Ну, уьш бан ма бу оцу чохь, вот как с ними быть? Миллион чем-то бу. Не знаю. А се гуди. Ну вот, да, ас хьоьга, ахь дуьйцу, ахь до, город солнца юьйцу ахь до, оцеран греческий, иштта лаар. Аьлла цаьрца хӀун хир ду? А, йо-йо, хватит. Ты меня опять провоцируешь на то, чтобы я сказал, будем их истреблять. Да, я говорю, вот там реалии. Украину, Украину, Россию йохий. Цу лелаш политик, Ибрахим, со кхечу ма, он хочет, чтобы я сказал, будем расстреливать. Не будем мы их расстреливать. Мы будем до народа доносить, что эти люди неправы. Мы будем народ просвещать, что эти люди на неправильном пути, что если слушать их людей, мы потеряем свою национальную идентичность, свою культуру, историю своих предков, свой язык и тому подобное. Будем доносить словом, расстреливать, Дзудзукетия. Хочешь ты, не хочешь, я тебе не скажу. Не, цо уьш ца буьйцу, цо до цӀахь болу подростки, цхьа и Ӏедал, иштта и пал уьш а буьйцург. Люстрировать будем. Кто виноват в крови чеченской, будем люстрировать. Ну, дайте тогда мне минуту хотя бы, я ещё раз и подростки, И по-дружески ша йолу система дац, и тысячам и нах, и уьш цигахь шаббаш хазахеташ иштта бохкуш боций прекрасно хаа ма хаьа, хьуна а хаа, массарна а хаа иза. Даже те же самые, которые во главе там стоят, они все там полностью гӀаьскхиш на карандаше латтош ма бу полностью. Цундела цигахь и в нашем народе или в каких-то та же самая какая-то цара создать еш йолу и армиш, и ша и боеспособный, работоспособный часть населения ма ю иза полностью. Шен махкан, шен пачхьалкхан гӀуллакх дан дезаш йолу кхана. Шен пачхьалкх ларъян езаш, шен пачхьалкхан дола дан дезаш, шен пачхьалкхан жертвовать дан дезаш, латта дезаш нах ма бу уьш, а не за путинский унитаз. ТӀаккха и нах хӀинца цхьа мостагӀий бу бохург ма дац уьш. Цхьа просто цигара и кучка и лакха присосаться а дина гӀаьскхаш. Оцу метте массарна дубинкаш буйна а ялта, ваховшин. Вот именно этот состав, он будет отвечать за свои преступления. Опять-таки, всё по закону. Остальные все граждане наши, они полностью те же самые граждане нашего государства. За исключением тех, кто совершал какие-то преступления, преступные приказы выполнял. Иза вай, ахьа, аса мел чӀогӀа, уьш дика кӀентий бу аьлча, наха буьтур ма бац уьш. Поэтому лаахь а, ца лаахь а придётся нести ответственность за все преступные деяния. По закону. Только чтобы это всё запустить, нужен ницкъ беза, иза бакъ ахь цунах кхета вай. И ницкъ а вайн безаш бу, и вай хьан сама а девлла. До, и ницкъ беха безаш бу вай, да, цу дуьненан, и ша йолу и механизм запустить. А и гӀаьскхи оха дуьнено просто уьш смирить бичхьана, и ду цигахь самое важное. И гӀаьскхи хӀокху дуьнено цаьрца разобраться дичхьана, цаьрга леладайта дезаш долу низам шадерг дӀанисдичхьана, тӀаккха уже вай долчохь просто и гӀаьскхи шина вайна юкъахь латта цхьа ницкъ беза, чтобы цара игилаш кхуллуш, вайна юкъахь разные провокацияш еш, и хӀумаш ца леладайта. И вайна хьалха а хиънара вай хила болу руководство, вай хила болу политик, и хьалха а царна хиънара, хьалха а и хьан чу баьлла безаш ма бац, хьан чу баьллина. Ша йолу вайгахь яцара, и ша йолу опыт дац, уьш муха хьалийца езий, церан и ша йолу шина, церан и Ибрахим, ша йолу и болу ницкъ внешний агентура. Хир безаш буй и сийлаш? Бу дера, бу дера. Взлётная полоса юй, протекторат ца хуьлу цунах, протекторат олург ца хуьлу цунах. Хуьлу защита. Протекторат хуьлу, войскаш хуьлу, миротворческий, дукха хӀума ду цигахь. Прецедент йолуш ма ю в мире. Это в разных регионах такое дело уже, опыт есть огромный. Ва тӀаккха Закаев ма вара протекторат бохуш, Закаевс протекторат аьлча, цуьнан дуьхьал ма хилира цацбеш. Закаев, протекторат. О, до Закаев, ца бахара, цхьа протекторат юьйцуш вац. Закаев услышал звон и там где-то его высказал, потом его сразу затакфирили. Будулаки. Кхуза оха дуьйцург мониторить еш Ӏаш ма буй уьш, получается. Оха кху аьлла сразу цигахь дийца волу, цара оцу метте Закаевн шен метта дӀахӀотто. Шайна ца дезарг дуй, цо аьлла ма аьлла, шариат хӀоттош беш буй цара. Со ала гӀертарг хӀун дара? Допустим, всё, хӀинца Россия дона, в 2025 году дӀаели, вот и Россия боху, дӀаели. Ас боху, хӀун дара, тахана нохчий 2025, это ещё, Не, ну, давай представим. Представим, вот представим, дӀаели Ойла дика ю хьан. Да, представлять, дӀаели. Но ас боху, хӀун дара, вай нохчий къам тахана аренца дӀасадаьлла, вай уже нохчий къам дӀасадаьлла ду, разные цхьа политические силанаш ма дай вай. Вот, допустим, хӀинца Турция ву-кх, шен вешех йисана Имарат ю бохуш. Турция яг политический сила яц, иза и сторонники исламского государства, сторонники установления халифата во всём мире бу уьш, цхьа политический сила. Ас боху, и Нохчийчу, со нохчи ву, Нохчийчу цӀа ван йиш хир ю цуьнан, вот, Россия дӀаели, он имеет право вернуться в Чечню? Конечно, он имеет право приехать домой к себе. И как в Турции соблюдать в этом государстве, тем более в своём, кхин чӀогӀа, в два раза чӀогӀа цигара законаш лара а деш, иштта Подожди, Ибрахим, Ибрахим, ибо ца боху. В 25-м году мы не успеем Россию юьхьанаяли сразу государство. Россию юьхи, и бег нохчаш йолуш бу. И Дед Мороз ца веи, Джамбулат Сулейманов ца веи, шен, но, нисо, хӀунарниг аьлла. Закаев ца веи, нохчий бу, цӀа бахка йиш ма яц. Бу дера, ша беш хьан цӀа бахка безаш бу-кх уьш, хӀун ду хӀинца церан? Вот и цӀа баьхкича догӀуна уьш, и цӀа хьан иза бохлийр ма бай цара, оха бохург дан деза къомо, вукху бохург, уьш хьан совцур бу бах ас нах? За один стол мне сказали, они не сядут. Уьш, хӀа, уьш совцабан хӀинца кху дуьнен чохь муха ю? Кхузахь иштта Ӏаш бу-кх уьш. Hello, bonjour, хӀунадинаг, якшимаш, хӀунадин мичахь ю, Турция ю, кхуьйраш церан, гӀурдул, булдул бохуш, да? Цигахь санна, кхузахь массанхьа мерхьаба бохуш, иштта Ӏаш ма буй уьш. Иштта Ӏийча шайн государство нормально ду-кх иза. Ца ахь, цигахь применяться деш йолу структураш юй, цигахь цаьрга хаза къамел дойтуш, уьш ю вай цӀахь а хила езаш. Иза бохург ду иза. Вай цӀахь а ца хуьлу и, и ша йолу русский международный исламский терроризм сразу вай цӀахь через этих людей уьш вовшах чу-чу еттичи, цаьрга хӀуманаш лела а дойтуш. Юхане и ма ду вай делхуш дерг кхузахь. Аша кхузахь хӀун къамел, хӀун противоречиш шу хилла, я не знаю, со дийна иштта, юкъ-юкъа а била ца дийгӀа аса кху чохь къамел деш. И ма дуй вай, наоборот, вай белхаш бу бала, что вай нохчий вменяемый нах бац, цара ша хӀу дина, ша вег цхьа скоординироваться а дина, именно иштта дуьненаца юкъаметтиг лелош, цхьа и болх лело безаш бу вай. То есть, и мостыш выстроить йина, и вай цӀахь йолу на будущее догӀу измененеш, переменаш яц, вот этому уже готовы хила дезаш ду вай, готовиться дан дезаш. А к какому времени, вот год, два, три, пять, вот, готовиться? Без разницы, всю жизнь, всегда. Вай нохчийн къам мел ду. Вот, Ибрахим, вот теперь вот нохчийн къам мел ду, оцу нохчийн къоман арми хила езаш ю, оцу нохчийн къоман спецслужбаш хила езаш ю, къам за свой самобыт бороться дан дезар ду-кх цуьнан. Всю историю, никакой, цхьа а цхьаъ кхузахь хӀинца цхьа и жили они счастливо, и всё, не видели никаких проблем, аьлла, хир дац кхузахь. ХӀара дуьне ду, это не то измерение. Не туда попали, не по адресу. Ибрахим, Ибрахим, здесь дай, все, дай каждый народ и государство должны бороться. Вот я в Австрии живу, Австрия ежедневно, она обязана соблюдать и порядок, и полиция, и здравоохранение, и внешняя разведка, и внутренняя. Постоянно государство должно бороться за свой самобыт. Ибрахим, цхьа диалог ей вай шун, вот, смотри, да, он, с пауза дӀайна сай, Эртугрул сацийна лаьтташ ю са пауза дӀайна. Я просто зритель вуй, цунна иштта объяснить дан, хӀинца цхьа а да хир ду. Да никакого ду иза, вай всегда за наше государство бороться дан дезаш ду. И вот, вот. Ибрахим, ас боху, хӀун ду хӀинца собар дина, дукха. Ахьа дуьйцург, я так понял, арми хила еза, уже хьан государство хилчул тӀаьхьа боху. Со хӀунда ала гӀерта шу хӀинца хьанца болчарна удобно залахь дац а. Вот тахана хӀинца, ноябрь 24-го года. Допустим, да, до Нового года ничего, изменений не будет, Трамп приходит, одним словом, и Россия, юхи 25-й год. Россия нам и спецслужбы пока нам не до, им не до Чечни, вот Чечня свободная территория хили, то есть свободный бохург ду, арахь болу нохчий цӀа бахка йиш ю. Вот тот же самый, я повторяюсь, шуна хьалдалахь, Дед Мороз Турции цӀа вогӀу, шен всё равно цхьа политик, цхьа сийла бу боху цо вайн лахьа ца лахьа, Джамбулат шен нийсо ялош цӀа вогӀу, Закаев цӀа вогӀу, Идигов цӀа вогӀу, Гамбургский Аслан цӀа вогӀу. Ты, хьо, стоп, нет, стоп, подождите, вай цӀа дахка йиш ю ма аьлли, цӀа дахка йиш ю шуна боху, нохчий. Важа, ЧДП цӀа йогӀу, вот смотри, шу цӀа даьхкича, там же нету государства, его же надо делать, да, там ничего нету, да, допустим. И цхьа пачхьалкх ечу хенахь, цхьа за стол ховш ма дезий. Вот я сказал, они все сядут за стол, аьлча, соьга цхьамма-шимма не сядут или не готовы. Ты опять повторяешься. Нет, я видел, если честно, до таджикский вариант яц. В начале 90-х таджик, что бегал, чуть матюри полевой коммунизм. Но в какой-то день под внешним протекторатом, как ты сказал, но тут в случае, на ихнем случае, протекторат со стороны России яра, уьш охьаховшийна, как-то их усадили за стол, шайн тӀера и военный камуфляжный формаш дӀа а яьхна, автоматаш дӀа а яьхна, пиджакаш, галстукаш йохна, и Маршал ду, массаьрга вистхила мегар дарий? Со валита. И полевой командираш охьаховшийна, и Рахмонов выбрать веш, всё равно цхьа шай-шай партиш йина, шай отрядаш, худо-бедно цхьа государство бохуш бу-кх и Таджикистан, да? Иштта цхьа вариант я еш яц вай ала гӀертий со мо цхьа. ХӀан, хӀан, яц, моментально вистхилан цхьа ю. Повторяться ло-кх ю. Маршал ду массаьрга. ХӀинца цу цӀахь хӀун дан дохку шу, цу цӀахь иштта хӀара хьал ду, важа хьал ду, нах цӀа а оьхуш, схьа а оьхуш, Ӏаш бу, бехаш бу, и система юхо дохку шу, юха кернаг муха ян дохку шу бохуш хеттарш ду масситта. ХӀинца оцу вистхуьлуш хилча шу. Юха цхьацца примерш яьлла цу кхечу пачхьалкхе, Таджикистане, цхьа уггар Афганистане лулахой бац, уьш пример бан вайна кхин пример йоцуш санна. ТӀаккха юха, оцу нахам, цу цӀахь кхин хала дийцаре шу ма дац. Ур-аттал цхьаъ хьалаца журналист, международный журналист, цхьаъ известный я газет, я канал, и CNN хуьлу, и МММ хуьлу, Марси тӀера хуьлу, чу ван оцу Нохчийчохь репортаж яккха йиш йолуш вац. Цунна аккредитаци луш яц. Последние за 5 лет, 6 лет Нохчийчуьра я цхьана юьртара чуьра зарубежный канало яьккхина репортаж аша гайтахь, ас бакъалла Дела реза хуьлда, баркалла бохур ду шуна, яьккхина яц. Это закрытая зона. Уггар хьалха, уггар дуьххьара дӀа цу чу журналист чу битийта безаш бу, требовать дан дезаш бу международное сообщество. ТӀаккха кхидӀа комиссеш, кхин комиссеш бан безаш политический болх бу. Кхузахь обязательно автомат айъина, по примеру Таджикистана, по примеру Афганистана бан безаш болх бац хӀара. Баркалла ду ван. Не, ахь боху, тюрьма народов, это 200 лет назад сказали, это тюрьма народов, понятно. Ас аьлла, тюрьма народов дӀаели, нохчий цӀа бахка йиш юй аьлла, цӀа бахка йиш юй аьлла. ХӀаъ, хьалха аьлларг оцунна просто юха а жоп далийта, хӀинца ахь буьйцуш болу нах буй кхузахь, ИГИЛ создавать еш болу. Цаьрца за столы переговоров, и хӀун смысл ю хьан, оцунах кхетаве со? Нет, Ибрем, ас хьоьга вот хӀинца хӀокхо хӀинца аьллачо, ва я вообще не понял, Собар де, хьажа, хьажа, хӀинца Зулзукете, я это не отрицаю. Ты не понял, я понимаю. ХӀинца хьажа, хьо иштта вуй, хьо Зулзукете ву, хьо вуй, например, цхьа Хьасан, Хьусайн цхьа ву хьо. Хьо иштта хьайн къоман кӀант вуй. Хьо хьайн къоман процесс юкъахь участвовать деш, иштта сагатдеш вуй хьо участвовать. Ну, со цхьа политический тоба йина лелаш вац, ну, я просто как политический тоба ву-кх хьо иштта, хьо хьа а веана, ахь участвовать дича цу юкъахь, хьо вай кхузахь вовшах диста а хилла цхьа йист йоккхуш ю хьо кхунах. Зачем ты туда тянешь какой-то ИГИЛ, какой-то Бангладеш, какой-то Таджикистан, Сомали, церан цхьа разборка шу дакъайош ю, а вай Ибрем, я же вам чётко сказал, Россия дӀаели, нохчий цӀа бахка йиш йолуш хир буй оцу территории тӀе вай таханлера, вот нохчий цӀа бахка йиш йолуш. Вы сказали, цӀа бахка йиш ю элира аша дуьхьа. Ас боху, Турцехь волу Дед Мороз цӀа ван йиш йолуш вуй, Джамбулат Сулейманов цӀа ван йиш йолуш вуй, Закаев цӀа ван, ты не слушаешь, а ты ответ не слушаешь. Хьан цӀа бахка йиш ю массеран просто цу цӀахь закон ларде хӀинца муха лардо цара, но мерхьаба. Цу цӀахь закон хӀинца дан ма дац, государства нету. 25-й год Россия юьйхна, все вернулись домой. И цхьа еш ма яй и пачхьалкхе. Вот и дӀадуьйцуш ду хьоьга, ахьа, аса, вай ду еш. Вот за стол охьа хойшина еш яц, именно ЧДП-но йийр ю. Вай шиъ ву за стол хаа веш верг, хьан нохчийн къоман сагатдеш верг бохург ду сан, вай шиъ вала. Не, а вот это Деда Мороза мы не разрешим, да, сесть за стол? Дед Мороз Багдади хьаваьлла ве, тӀа Багдади хьаваьлла ве. Нет, ну и нохчий вац, и цӀа ца вайта йиш ю вай. Боко Харам хьаяле. Ваьлла тӀера, хьаваьлла ве, столько цо нохчий хӀуманаш, Боко Харам хьаваьлла, нохчий Кадыров хьаваьлла ве, тӀа Путин мила. Да нет, подожди, вот я вот не могу понять, я не так, что ли, я говорю. Я вам сказал, цӀа бахка йиш хир ю нохчий, вы сказали, хӀей, цӀа ва, собурне цӀа хьажа, юх-юх цхьа попугай санна, и хӀуманаш ца дуьйцу, цӀа бахка йиш ю. Я понимаю, тебе не нравится, но Собурне цӀа, хьоьга цӀа волу, цӀа воле, ма воле кхузахь бохуш сага а вац. Ахь цхьа хӀума вахьа а хиъна, цхьа переговораш, цхьа барт а хилла, цхьа движение ян еза боху, и ян еза-кх вай. Именно оцу нохчийн къоман сагатдеш болу нах. А чё ты сюда тянешь какие-то Имарат Кавказы, какие-то Боко Харам, IS, Нет, ну потом и Имарат Кавказ бохуш верг нохчи вац и, шен тайпа-тукхум долуш нохчи вац и. Вообще, дӀадуьйцург, хьадуьйцург хеташ. Багдадерна, дӀадуьйцург. Багдади дӀаволу. Со вот не понимаю. Ас боху ду, нохчий Россия дӀаели, нохчий цӀа бахка йиш юй бац. Закаев цӀа ван йиш ю. Ца кхета хьо, дӀадуьйцучу нах кхетал хьо. Собар де, собар де. Альберт, Альберт, собар де. Хьо хӀинца ладугӀуш вуй или просто бла-бла-бла, цхьа аьлла а вале, вообще дуьхьал аьлларг ла а ца дугӀуш ю, дӀавоьду. Не, со-м ладугӀуш, я вам поэтапно это вопросы задавал. Россия дӀаели 2025 Тебе отвечают, тебе отвечают. ЛадогӀа просто, ладогӀа, тебе отвечают. ЦӀа бахка безар бу массо а, хьан цӀа вогӀур ву. Только хьо до Турция мерхьаба бохуш, муха Ӏаш ву хьо цигара турецкий, ататюрковский закон лара а деш Ӏаш ву хьо, как синицу хӀун аьлла, хӀу ю иза? Хорошо, Чечня хӀун закон лара деза ду, Турция, кхузара великобританский, собар де иштта, кхузара великобританскийниг муха лардо а, францерниг муха лардо а, австрерниг муха лардо а, иштта лардан дезар ду хьан цӀера закон. А хӀун закон хир ду цӀахь 25-м году? Нохчийн къоман 25-й, ца боху хьоьга цхьаммо, нохчийн къоман конституци ю, нохчийн къоман. А, Чеченская Республика Ичкерия хир ю боху ахь, деоккупацию восстановить йийр ю боху ахь Чеченская Республика, да? Ичкерия. 92-м году. Хьо хӀун дуьйцуш ву вообще? Хьо хӀун дуьйцуш ву тӀаккха? А, ну и ала тӀаккха дуьхьал, ну ты же мне сказал, что, хьажал, вот всё, подожди, подожди, теперь продолжаем. Так, Россия дуьхьал юьйхи, ЧДП цӀа а еана, церан некъ выбрать би нохчийша Конституция 92-го года. Но я же тебе сказал. Собар де, шуьга ма къийсалуш, вот подожди, подожди, хьажал, вот всё. ЧДП. Собар де, собар де, на Чечено-Ингушетии в 92-м году восстановить йина вай. ТӀаккха Закаев, уьш цӀа бахка йиш юй ма аллара иза. Алло, проброс ма е кхузахь, Ӏовдал нах бацара. ЧДП-но кхузара цхьа хӀума кхоьхьуш дац цхьанна. ЧДП-но нохчийн къомиг беш просто кхайкхам бу. Вай долийна долу низам, вай болийна болу некъ буй, нохчийн къоман с 90-х годов дӀадолийна хӀума дуй, где мы положили 300 тысяч населения, где мы положили всё, короче, да, все судьбы, столько лет вот этих людей, которые там несколько поколений. И шадерг цу тӀехь бен ма, вай по закону цу тӀехь бен, я жоп деха йиш яц, я цхьа паччахьалкхе ян йиш яц, я цхьа аьтту а бац вай, кхин цхьа хӀума дан. Юха и нохчийн къам маьрша а даьлла, юхане оцу шаьш хаьржина долу хӀуманна тӀе юха тӀе а деана, цигахь юха цхьа харжамаш а бина, цхьа хӀума дой цара, тхо хӀинцачул тӀаьхьа вообще дӀайовла хӀума шу, тхо лайш ю олий нохчийн къомо. Иза ала йиш хир ю-кх церан, уже тӀаккха цул тӀаьхьа кхин дан хӀума дац кхузахь цхьанне. До этих пор хьо, ахь юьйцуш йолу, а вы хотите так, а ты кто такой, ты что хочешь? Мы не знаем, что ты хочешь, что кто-то другой хочет. У нас есть только один выбор чеченского народа, о котором мы знаем, это в 90-х годах, когда мы самоопределились. Больше чеченский народ другого выбора не делал. А ахь цхьа сказкаш дийцарахи, Абу Хьамза цхьа сказкаш дийцарахи, хӀара свидетели низамай, хӀара браташ Маковай, кхара дуьйцуш долу сказкаш мы не знаем. Вот когда будет народ снова, у него будет сделать какой-то выбор, что-то, тогда мы поймём, тогда мы определимся, что этот народ хочет, цунна хӀун деза, цунна хӀун оьшу. А пока до этих пор оцу къомо хаьржинарг дуй, иза лардан дезаш ду-кх вай. Следующий ответ. Всё, всё, Ибрахим, Дела реза хила, хӀинца тӀаьхьа кхиий со, Ибрахим, вот Дела реза хила хьуна, хӀинца соьга вот 2 минуты хӀинца тӀаккха. ХӀинца соьга тӀаккха хӀинца жоп далийта. ХӀа, хӀинца кхийти со. Всё, хьожалаш не, всё чётко, я теперь понял, со кхеташ ма вацара. То есть деоккупация, восстановление вот этой, йохийна йолу Россино, Чеченской Республики Ичкерии на Конституции 92-го года восстановить йо-кх цигахь автоматически, да, иштта хуьлу-кх, да, я понял. Россия уходит. Деоккупация только согласно 92-му году, вот, Конституции. Всё, всё. Другой деоккупации нету вообще в природе. Другое — это незаконная попытка выйти из России, всё, незаконное бандформирование, всё, всё, исламское государство. Чётко. Других вариантов там нету, только одно законное. Я понял, хьажал, всё. Чеченская республика Ичкерия восстанавливается на это, скажем, 92 года. Хьажал, всё. Но до этого ма аллара, тӀаккха и нохчий цӀаберзийча хир ю аллара ас. ТӀаккха и цӀаберзаш беш бац, Джамбулат Сулейманов, Закаев, важа Умаров, уьш цӀа баьхкина, если они будут мутить, вот, и церан 92 год, цуьнца ма ца йогӀу церан предложение шен ду-кх, важа Имарат дегӀеш ву. Уьш, короче, тӀаккха, уьш чубохка безаш бу, или выдворить бан безаш бу-кх, уьш хуьлий тӀаккха, уьш Ӏад Ӏаш бацахь, если не слушаются закон. Конечно. Зукете, юха конфликт юкъа чу. Конечно. Ага, Ӏад Ӏаш бацахь, конечно, каждый гражданин Чеченской Республики Ичкерия, если не будет проводить там какие-то террористические, вот эту, создавать какие-то Ну, свои ячейки, идеологии будет туда вносить противоречащие. Конечно, полностью это подвергает под угрозу, становится, короче, ставит под угрозу национальный интерес. Лабазанов сан араваьллиг, Урус-Мартанахь болуш, их тоже, Конечно. Да, полностью. Государственные силы вот это должны, да? Секунду, Зурзукете. Тогда Да, для этого нужны силы. Всё, всё чётко, да, это было. Вот и вопрос, Ибрахим, и ма ду ас Зурзукете, и хила дац, ас лично хьоьга парабеллум лур ю-кх. Вот, Ибрахим, хьажал, и пачхьалкхе хоьттуш дуй, и Лабазанов сан ара волуш верг, и идеология, это пачхьалкхе дуьхьал верг, и вен везаш ву, или ара ваккха везаш ву, чу вала везаш ву. И дан де цхьа силовой структура хила езаш. И ду-кх ас дуьйцуш дерг. Вот. Я тебе дам парабеллум, да, за нами охотятся 2 недели, 2 месяца, да. Отца русской демократии не спасут. Отца русской демократии не спасут. Да, да, 200 рублей. 12 стульев чу вуй а вуьйцург. И дуьйцуш ма, и дуьйцуш ма вай со. Турция, хӀинца оцу Турция а вуьйцуш волу Абу Хьамза вуй, Дела дукха вагӀойла, сан цуьнца вообще интерес йолуш вац со, вообще знать не знаю его. И доккхам вайзар суна иштта нормально, гӀонах сан, пока его на это дерьмо не подсадили, как и других. ТӀаккха и накъост хьан цӀа веача, вай цӀахь просто туркойн махкахь санна лерам бо, туркойн махкахь лерам бо-кх цо, цигара хаза конституция кхега, которая основана на национализме, Ататюрка и так далее. Иштта шен махкахь шен нохчашца юкъаметтиг лелош, гӀиллакх-гӀуллакх лелош. Но хӀара шу пачхьалкх хила еш яц, кхузахь цхьа хӀун а динарг хир ю бохуш. Иза а ца дуьйцуш, я нормально, бен пачхьалкх ю. Со декъа ду хӀокху къоман. Аса хӀокху къоман сайца цхьа пайда бийр бу, сайга далуг дийр ду, эша политическом плане волуш ву со, эша в экономическом, эша там физическом, массо а агӀор со хӀокхузахь волуш ву аьлла, хьахӀуьттича, просто боккха Делан къинхетам бу-кх иза. Нагахь санна иштта хьа а веана, кхузахь хӀара дӀаяьккхий, хӀара государство хила ца езий, хӀун а динарг тхан Ӏеламчу наха цхьа хӀун а дина баха, кхузахь Къуръан, сунна хила дезий, хӀун а дина. ТӀаккха хьажал, ваши, бехк ма билла, вот тебе виза в Афганистан или в Судан, там есть уже Коран и Сунна, всё готово там. Или в той же Турции можешь провозглашать Афганистан, хуй, Эмираты всякие. Пожалуйста, бисмилля. Нохчийчохь нохчий Ӏадбита тоже баха лууш бу. То есть иштта посыл ю цига, хила езаш ю цигахь. Хьо Нохчийчохь вехаш вуй оцу туркой, кхиберш, цаьрца муха бу ахь лерам? Иштта нохчашца бе лерам хьо дукха вахарг. Ца бахьа, хьоьга бойта безар бу. Хьоьга туркош муха бойтуш бу? Французаш муха бойтуш бу хьоьга? Великобритания, англичанаш муха бойтуш бу? Иштта нохчаша а бойтар бу хьоьца. Хьоьга лела бойтар бу шайца лерам. Ибрахим, цхьа аналоги ялаяй аса, Украина болчаьрца хабар дуьйцуш нах, церан ма бари и нах, Восточный Украина яц цигахь берш дукха берг, гӀазкхаш ма бари чубалийна шайн хенашкахь. Уьш бара: «Мы хотим жить в России», бохуш. «Мы хотим жить в России», бохуш. «Мы с Россией будем жить хорошо». Цаьрга украинцаша хӀун олура хаьий хьуна? «Хотите жить с Россией, чемоданы, Россия большая, живите в этой России. А кхана хӀун лаьара, чтобы эта Россия туда к ним пришла. Ду а бохург, и ду Ибренс бохург. Лаьий хьуна шариӀатехь ваха, кхин хьан да, хьайн тӀаьхье хьалакхиа дезаш вуй хьо, я ма ю хьо дуьнен тӀехь пачхьалкх, шариӀат ду, бусалба дин ду, собираешь свои чемоданы, едешь туда, куда ты хочешь жить. Тахана дуьне дӀаса лела йиш йолуш, аттонаш болуш нах ма бу дуьнен тӀехь Ӏаш. И бо Ибремс ма дай. Но нохчи чохь, нохчи Ӏедал хила деза, нохчи гӀиллакхаш хила деза, нохчи культура хила деза, нохчи латта тӀехь. Кхетий шу? И хила дезаш ду и. Нагахь санна дац бохуш верг валахь, хьан алуьйш, нохчи латта тӀехь нохчо хӀума хила деза, ца деза бохуш. Хьан ала? Эх, посмотрим, как вам народ ответит на это. Вай халифат еш ма дац цигахь. Вилаят Дагестан ши отдельно хила еза дац, ши отдельно вилаят еза цара шайн лаахь дуй, нохчи къам хила деза дуй, нохчи пачхьалкх хила еза. И дукха ша реза воцург шо. Ибрема дуьйцуш дерг хӀун ду хаьий шуна, шен прозорливость йолу де политический, цо бохург хӀун ду, вай я шен хенан дӀахӀоттийна пачхьалкх ю, шен бух болуш, шен конституци йолуш, шен резолюция независимости йолуш. Если мы хотим деоккупировать эту территорию, мы должны стоять на этом государстве. И бо Ибренс, хӀунда боху цо и? Кхана Ӏуьйранна иза гӀазкхаша вай дина долу зий хилар и, чубоьхкина болу нах хилар и, цаьргара хьабеха по международным законам, цаьргара хьабеха, цаьргара и репарацеш хьаяха таронаш ю вай, кхетий шу, шу дукха дахарш. Вай таронаш хир яц шуна, заказ бохуш, Горский республика хӀоттийна, мила ву, Турция волчу бохуш, шариӀат да, исламское государство дӀахӀоттий, мы не сможем восстановить ущерб, мы не сможем привлечь ответственности русских преступников. Репарацеш дуьйцур дац шуна. Ибрем шен прозорливость йолу де, и ду дуьйцуш дерг. Цунах кхета деза вай. Кхеташ ма ду шу. Тойзан, оцу наха шаьш эца Багдадинин байӀат чу кхочушйина, и шайгара цигара хьаяьккхина пачхьалкх юханехьа шай дӀахӀоттош, эца шай Сирехь, Иракехь Ӏийча волам дара царна дац, и шай пачхьалкх цигахь юхакхолла. Цига дӀабахана бара уьш, царна байӀат дина бара уьш. Дера ду, а хӀорш буй вайн исламское государство хила еза, важа хила еза бохуш берш. Уьш вайн нохчийн къоман бала болуш нах бац шуна. Вайн нохчийн къомо Ӏанадина долу цӀий дуй, и чӀир екъа, и хӀума вообще леташ дац шуна. Суна тахана сан цӀахь беана бан сан нохчашна чӀир екъа лаьа, и репарацеш тӀехь хуьлура и, вукхунна тӀехь хуьлура и, башло яц, я хочу наказать, чтоб хӀунда деш ду и, со дӀа чӀогӀа кровожадный хилар ма дац и, чтоб в следующий раз, через 10 лет, 15, это русские не посмели к нам прийти, шу дукха дахарш уже 200 лет хьаоьхуш, вай дойуш, и безнаказанность хӀокху дан лелаш бу и нах. И это надо прекратить. И цхьа доккхий хьекъал оьшуш хӀумаш ма дац, хӀокху дуьнен тӀехь масалш дан ма ду, прецеденты олу и цунах. И масала, кхетий шу, есть такие уже примеры в мире, и это работает. По-другому мы забрать своё у русских не сможем. И Закаев компани хӀунда ца кхета, ца хаьа суна и цу хӀуманах. Я не могу понять, баккхий нах бу уьш. Масийтта уже хӀокху дуьнен тӀехь бехаш, шайн опыт йолуш, и цу хӀуманах хӀунда ца кхета? Цхьа хӀума ду. Или кхеташ шайн цхьа некъ лелош бу и нах, или на самом деле тупые, как сибирские валенки, олуш хаза дац. Третьего тут нету. А, Ибрем, юкъара ваьлла. Не допускаешь? Ты не допускаешь, что они на российские спецслужбы работают? Ибрем. Это с первого варианта туда, в эту, в копилку. Ибрем, и хӀинца кхета ма кхетий со дуьхьал, со ма ву за государство. Вот и аьлларг, и бохуш ма ву со дуьхьал, и пачхьалкх ялахь дуьхьал, и национальная идеология, эцу пачхьалкхе, эцу государственный интерес дуьхьало еш, кхин цхьа идеологиш чу ялош, кхин дуьхьал империш интерес чу ялош, цхьа сийлаш ялахь дуьхьал, строго дуьхьал, Ӏедале сийла, хьадолу Ӏедале, уьш, хӀун, тоже спецслужбаш хила ма еза на защите интересов национального государства. Чу вала везарг чу вуллуш, вуьйш верг вуьйш. уьш лол и бохуш, хьо со шу. Бай беш бац, бай беш бац, а ма дийцаре. Ну, я разные варианты сказал, или чего, наоборот, ма бай депортировать. Зурзукетов, Эртугрул лехьош эдде, коьртеш бохуш, им чӀогӀа хьалаьцна. Приговором. Пагубное влияние, да, турецкой пропаганды. Демократический. Турецкий пропаганда, Свободен приговор яц, но. Суна хьан дика хӀу ца хийтар, ха, вон хӀу хийтар, ха, Зурзукетов. Хьо хӀинца оцу Эртугрулиг хьажа, хьайша кху чу, хьан чу вена элар ха, точно вай юкъахь дерг санна дукха цигахь э. И хӀу ду вообще ца кхийти со ца, господин бохуш ца, иштта вай хӀума ду иза. Ну, там не только это, а буквально ца хиларх, хьо хета ма хета, разные силаш бу, бохкабала кийчий бу, юкъерчу разные внешние уьш бу, ду, он. Свободен, свободен. Не, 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 де, да, цигахь де вешиг, де вашу, вешиг кӀант вуьш, вешиг кӀант де вашу вуьш, или Не, почему? Там монголы, монголы, крестоносцы, Ну, это внешняя интервенция, дукха. Ну, а сица боху, вай нохчийчохь российский, турецкий хир яц. Ну, иштта, в этом плане, да, в этом плане, так, несли. Но внутренний разборок у нас таких не было. У нас не было ни баев, ни этих, вот этих. Вот этих. Не, ну, причём баи, там разные фамилии, тайпанаш церий ма ду цигахь, ду, чё, племенаш, ну, сельджуки там, араб. Зурзукетов, хӀу лички чу цхьа хӀума яздинера соьга, цхьа накъост те. Иван, если он не захочет так жить и пойдёт по пути Эмирата и так далее, что тогда? И за ним станет сила, можешь в чате ответить. 10 раз ответ. Ещё тебя, я не пойму. Ой, йо-йо, дӀадуьйцу. Ца уьш, Ибрахим, йо-йо дуьйцу, уже корта лаза. Как во всём мире борются с международным исламским, русским международным, я его буду называть своим именем, потому что кхузахь цхьа детский сад яц, прекрасно хууш ду вайна, мичара хьайогӀуш ю и русский международный исламский терроризм, русский ю, гуш ду кхузахь уже. Цхьа жимма коьрта, корта болчун ган дезаш ду иза. Ибрахим. Цигахь, как вот все поступают с этим русским международным исламским терроризмом в своём государстве, вот так и мы должны поступать. Ей будет он там как бы терроризировать людей, террористические вот эти всякие создавать ячейки там и так далее, сразу на корню. Вот как сейчас в Бельгии террориста поймали за то, что на НАТО хотел нападение сделать там, потом на всякие ЛДПР. Даже не с последствиями вот так вот надо бороться, а ещё надо дальше именно с вербовщиками, вербовщикаш буй, церан цӀогнаш, церан хьаяхьаш йолу идеологи шайга проверять еш, цхьа иштта бан безар бу-кх, потому что наш народ, он больше, чем другие народы, они не подвержены вот этому обработке, и именно нас русские пытаются использовать как вот это вот пушечное мясо, да, которым они хотят достигать свои геополитические интересы. То есть через нас прогонять еш ю цара русский международный исламский терроризм. Да, мы как потенциальные жертвы в 10 раз больше других заинтересованы это не допустить на себе делать. Ну, Ибрахим, Россия хир йолуш ма яц, почему ты видишь угрозу русский исламский? Бо мы же вариант как бы России нету. Почему у тебя угроза русского исламского? ХӀунда ду хьан тӀаккха? Вай юьйцучу случаях Россия йоха а йоха хуьлуш дац? Россия полностью, ягӀан цигахь резко, короче, иштта мох а бел или раз эл ца, я не знаю, со вспышка эл, Россия цӀе хила ца хилча санна, иштта яс ел дӀахӀоьттича, тогда это понятно, а дуьйцург. Ну, пока там есть вот эти Яськины, пока там есть Яськины, Невзоровы, всякие Пашкины, Чебурашкины, это мы будем подвержены их вот этим вот манипуляциям, их играм. Именно из-за этого они хотят, как и раньше, повторить вот эту систему, как хорошего Ельцина. Точно так же якобы мы стали теперь хорошими демократами, аьлла цхьа трюк йина, и продолжать через нас свои вот эти прогонять геополитические интересы и показать миру, вон там ИГИЛ, поэтому мы будем их контролировать, аьлла. А мы не должны это допустить, и наоборот, весь ихний ИГИЛ, чтобы они нам его не навешивали, должны наоборот им вернуть его и мировой общественности показать, кто автор этого ИГИЛа. Ибрахим, вот так, Ибрахим, вот так, допустим, Россия яц, арабские вот эти угрозы дӀаяьлла, а другой угрозы не может быть там от Великобритании, она же тоже империя там. Конечно, Китай, может, конечно, Китай, может. Турция, Турция, конечно, может. Конечно, может быть, и будет. От демократических стран она меньше, конечно. Там в основном вообще по-другому сейчас играют. Там прогоняют свои там политические интересы, с тобой хотят Ибрахим, получше договориться и так далее. Ладно, вистхилийтиш, вистхила, вистхила. И Зурзук-Квац, шуьга ладоьгӀуш Ӏаш дуккха а ю со, цунна алийтиш со конкретно Нохчийчоь пачхьалкх муха представить, цуьнан план хӀун ю, дуьйцуш Ӏаш ду шу, тӀаьхьа кхуьуш ду, цхьа а да вац. Зурзук, ахьа муха представить Нохчийчоь, дийца коротко. Ну, категорически в своих исторических границах от реки Сулак до границы с Кабардой, ну, парламентская, скорее всего, форма правления или полупрезидентская, парламентская. Так, я считаю, что вай къоман Россия отделиться деш дуй, Зурзук? Россия, хӀун хир ду суна, загӀа отдельное государство хилча, отделиться деш ца хуьлу вай? Отдельно чеченское государство ма боху ас. Только вайн юкъахь. Ца муха де до? Ну, один из вариантов Украину, Россия эшош ю бохуш, и дуьйцуш дац вай? А эш ца Не, вайга-м Россия одиночка эшалур яц шуна, вай эшалац ахьа, вай через 100 лет надо будет нам возвращаться к нашему разговору. Украина, допустим, тоьлча, да, вай освободиться муха деш ду, иза ца хета со, вай хӀу, вай цхьаъ дичи, мел хӀума хир дуй? Ну, ас не, хаттар ду, допустим, Россия. Аса бесплатно, цхьа ма ваьлла, бесплатно вай независимость лур ю, дика ду тӀаккха. Вот, цуьнца дарх ца Ибрахимега ас делла долу хаттар, Россия яц, арабский мир нам не угроза, а вот эти Великобритания, Турция, там, марсиане. Америка, они марсиане. Добродушные нах бу, нах баьхкан, бесплатно дёна, сыр мышеловки олуш ма дай, шайн цхьа интерес йоцуш, вот чеченцы, вы достойны уже, пора вам дать вот эти все ваши свободы, аьлла, иштта вайн цхьамма дийр ду те аьлла, цуьнах ма дай ас делла долу Ибрахим. НАТО, НАТО юххе. Зурзук, самашка, нохчий хьийзочу хенахь, нохчий арабевлла ца хилча, вай хӀума бийр буй те, хабарш дийчам, Ӏа вай ша деш. ХӀума а дийр дац, иштта дӀатӀийр ду вай кхидӀа хабарш дийча. Самашка нохчий хьийзочу хенахь ма ца девлира вай ара, тойза. ХӀай, самашка нохчий хьийзочу, муха ца доьлла, тӀом беш бацара вай къам, и вай къам делла. ТӀом беш дара вай къам. ХӀума ца деш, Ӏийна цига, цхьа а да ара ца вай. Иштта, хьажал, и, хӀара вай нохчий цхьа ву Ӏедал ду хӀара. ХӀара ша ца динарг, цила да нохчий къоман тӀе, тӀекхусса вай дӀа а до. Аравала веш хилира тӀаккха нохчий Ӏада битар. Не, не, там невозможно было. Со хоттуш ву шуьга, аш сразу цхьа негативная реакция. Не, не, я вас спрашиваю. Ас жоп ло, ас жоп ло. Ахь юьйцу самашки, тӀом буьйцу хан тӀехь, там не одни самашки. Вон, Дади-Юрт, когда уничтожали, такая же ситуация была, да, никто не смог помочь, да. Ахь юьйцу тӀом за мою, это, ну, неправильно. Свободин, оцу хенахь, самашки айдочу хенахь, гӀазкхий тӀаьхьа бетташ мира а бош, Нохчийчуьра ара ца кхиссира. Кхиссина кхо юьйцург шен фантазия шо пассажиров вистхилларг вацара, мила вара, Сурхо варе, мила варе. Я, ну, иштта йисина, чохь ролик шу шуна уьш дӀайоьхуш дац? Шайн ца гинчунна, дуй? Не, не, цо боху, цо шен, его тоже можно понимать. Ас цуьнга юха ма боху. Россия, цхьа внешний хӀума хилла, цхьа хийцамаш ца хилахь. Понимать, муха ду, Зурзук, кхетий, цу хенахь тӀемаш беш ду къам цигахь, ша долу къам хьала. Цундела ма боху ас, и тӀом болчу хенахь, цхьа юрт йохаяр, это уже, ну, это обычное хуьлуш хӀума ду, и тӀам тӀехь, не только у нас, ну, хийла. кхечу пачхьалкхашкахь тӀемаш беш, къомаш хилла хӀума дуй. И у нас не только самашки, вай тӀом дӀаболучу хенахь, тӀом хӀун ю ца хууш бина вай доза, дукха хьалаяьлла настроение йолчу хенахь, а цул тӀаьхьа жӀо дӀаяьккхинчул тӀаьхьа уже всё. Да, да, я же так. Хьажа, дукха Семашка цара динчу хенахь боьдуш тӀом бу по всей республике, а гӀуьйцу цийца, саг ара ца велар болу. ТӀаккха ара хьакхийсана уьш тӀаккха. Лега, делахь, наеш ца еш, дӀара къамел марзделла хьуна и наеш. Валлахь, болтать ца деш, а тӀе. Болтать, а, йо, саг ара ца велар, саг ара ца велар боху. Не, хӀума дац, кӀантий, вай ответ ма далийтина, хӀума дац. Чуьч ма етта, чуьч ма етта, эй, эй. Суна шичой ца оьшу, суна вежарий ца оьшу боху, ас вала хьо, болтун. Чуьч ма етта. Мет дузакес жоп делар цун. Не, это кӀанта нормально дел хатта ду. Я ему ответил, боьдуш тӀом болуш, ну, неуместно, ши хьекъале хьаьжжина ду цо. Он молодой парень, дел. Ну, ас цуьнга ответ ма ло, ас цуьнга ма боху. Вай один на один Россия, однозначно я могу с любым поспорить, мы не сможем её уничтожить. Цхьа внешний фактор хила хӀума дай вай дуьйцург, ну. ТӀом бинехь кхешу те, а мосхен а свобода кхеча ар яккхалла яц те аз ду. Ну вот, ну, Украине ладугӀуш Ӏаш дац вай, вот пауза таӀийна, хӀерта гулле хьош, Ӏаш ву Трамп валац. Хийци вай тема, сан корта лазабаьккхина, иза кӀантега къинтӀера вала аьлла, Одесса, со сихвелли цуьнга, хьо. Да, да, цуьнан оьгӀаз ма волуш, тӀаьхьа гӀерташ, вай кӀант ву шуна, вай цхьа къам ду шуна, варий. Нийса ду, къинтӀера валахь сан ваша. Дог даьтта элира хьуна аса. Тойзан, ас цхьа вайна выгодно доцу, цхьа хӀума хьагӀ ма диллина, сразу наезд йо дац, ас массо а агӀор, я тоже думаю. Сих нах ду вай, хӀун дийр ду, нохчий ду, сих нах бу нах. Иштта хьал нах бу. Иштта чугӀур ду аьлла, ба ас. Цхьа вас вай чӀогӀа ду бохуш, и хӀумаш дийца деза те ас постоянно. Не, не, хӀокху, хьо волу канал юй, цхьа определённый, цхьа партия ду-кх, церан канал ду аьлла, цундела со ца го хьуна хӀокху, нийса ца кхеташ, соьх. И ма кхийсна, Зузукети, но сейчас я Ибрагима понял, ду, Ибрагимин реза ма хилийла со. А, я определённый канал, хӀокху, определённый кхетам бу кхайкхош берг, любойниг чу а веана, маьрша ву кху чохь висхила. Кху чохь санна, любойниг ши мнение кхайкха маьрша йолуш цхьа канал шац вайн нохчийн ю ала ахь тӀаккха. Бакъдерг ала деза, меня везде заблокировали. Эти имаратчики меня заблокировали. Эти Вайн юкъахь маршо мел хӀокху чохь блокировать вийр вац, цунах харцо, ца явный харцо, ца лелича. Корта лазабаьккхича вийр ву. Перепутать тему кху чу йийцича, видать, цига йийцича хир ю, цундела ву хьо цара цига заблокировать. Цига йийца еза, тӀаккха кхуза чу хьайийца. Шун. Маршо. Де, маршо хила. Де маршо, де маршо. Чуч ма яц базан дукха даш, чуч ма яц. Нормально, тема, ну, а. Маршо, маршо, маршо. ХӀун микрофон? Армат, второй смен, второй смен, дӀайола ши чу меца, опять. Али, лай ма кӀордина суна, ша йолу хӀума. Цхьа, ша ег, ша ма яр лаьцна ю кхуза. Цхьа хӀума хийцан яц кхуза. Просто хьалатина тӀе таьӀина. ХӀинца голос хийцаделла дац, сан сайн дерг дукха дуй? Хийцаделла, дац, хийцаделла. Шу дешичи голос ду, Пхьармат. Цхьа а хӀума хийцан дац хьуна. Просто хьаъ яц хӀинцалц, как обычно, сайн компьютер хьалатина голос изменить деш программа тӀе таьӀина. Микрофон хӀинца голос хийцаделла, ма дара голос ду дуй? Йо, хьо цуьнан дешич ма вуй, цундела. Юкъо. Кефирская техника подводит тебя, давай. Нет, он специально аьлла, чтобы запутать вали. Шен голос ду мотт ду. Цхьа зим тӀом юхабаккха. ХӀун хилла вай? ХӀун хилла? ХӀун хилла хӀинца? Шайн дешича хьо ваьлла, хьо дӀаваьлла. И чё-то цхьа, Фронт тӀера ван вас. И Пхьармат цхьа подставной цхьа юкъ кхоьссина вайн, да, стенга вахана, и ма вац и. Пхьармати трон дӀаво. Оцу метта шен шича дӀавижийна моьтту суна цо. А, хӀинца хьан веаний? Ма эхье, ма эхье, хьавале шайн беш. Хезий шуна, цо шен метте шен шича дӀавижийна. Оццул хьовдал дац тхо хьоьга, такие шайн. И шайн шича оцу чуьра ара а ваккхий, хьайн пхьармат хьаволо дац. Тховса всё равно нападение хир яц хьуна. Эй, шуна Ӏарбой рок-металл хезий шуна? По сунне. Хеза. ЧӀогӀа юй. По сунне. Кор стиль ю моьтту суна.